Góðan og margblessaðan daginn, góð fólk. Við erum komin að stað hérna á pínu tækni vandræði hérna í byrjun, en N1 veislan er hafin. Þetta er leikur Víking 1, Þór 1 í AB forkeppni á velli 8 á KA-svæðinu. Það er ekkert gerst þessa mínútu. Sem við vorum úr lofti, en það eru Víkingar sem eiga markspyrnu hérna. Við erum að taka hann langan hérna upp kantinn. Það gengur ekki alveg eftir, góð hugmynd. Þessarar innspark, það er ekkert innkast. Koma hérna, Þórsarar komast upp hérna miðjan völlinn, gengur ekki alveg. Byrja Þórsarar bara aftur hérna. Flott spil. Setja hann upp í hornið hana. Og aftur yfir, vel gert hjá Þórsurum. Reyna að setja hann inn í, gengur ekki. Kemur skotið og rétt yfir markið. Flott sókn hjá Þórsurum hana. Sem endar með skotið rétt yfir markið. Boltinn fór hann yfir á næsta svæði. Markspyrna frá marki Víkinga. Mikið klafs þarna á miðjunni. Boltinn aftur í hendurnar á markverði Víkinga. Tekur hann langa núna. Þarna með Þórsara missir hann á honum, en það kemur ekki að sök. Víkingar eru ennþá með boltann. Frábært spil. Aðeins og fastur þarna. Þetta er fram og tilbaka hérna strax á upphafsmínútunum. Flott vörn hann að Þórsurum. Víkingar innsparkið. Senda hann hérna á miðuna. Missir hann svo út af. Ætla að reyna að koma sér upp kantinn hann, það gekk ekki. Þórsar á sókn. Koma hann upp hægri kantinn. Á, halda honum inni. Vel gert hjá Þórsurum. Víkingar stöða þetta. Reyna hérna stungusettinguna, en markverð Þórsara vel vakandi í markinu. Þórsarar spila hérna út frá marki. Aukaspyrna dæmd, rétt fyrir utan teig. Það er vel gert hjá Víkingum hana. Náði að pota boltanum rétt á hann Þórsarum komst í hann. Það er aukaspyrna inn á stórhættinu á stað þegar 5 mínútur eru búnar. Hvað gerist hérna? Spyrna hann beint í vegginn en ná frákastinu. En Þórsarar stöða þetta.
Koma þessi frá í bili. Hálfdán vinna inn á, en gengur ekki alveg. Smá reykjastefna hérna. Kemur sendinginu upp. Kantinn hérna. Kemur hann fyrir. Hann hefur verið farin út á markspyrna dæmd. Þórsar að byrja þetta strax. Þar koma Þórsararnir hérna. Nei, gengur ekki. Þórsar boltan hérna fram, reyna að senda ykkur upp miðuna, gekk ekki alveg. Víkingar á honum, en Þórsar að komast inn í sendinguna. Reyna nú að byggja upp sókn. Boltinn út af Þórsarar eiga. Svona reynir skoti bara, ekkert að þessu, boltið á bobbandi. En boltinn út af. Sjö mínútur búnar að þessu. Spilum 2-12 hérna í forkeppninni í dag. Innsparkinn Þórsar eiga. Mikil barátta hérna upphafleiks, aukaspinna sem Víkingar eiga. Setja hann bara hérna langan inn fyrir. Hann er stór og stæðilegur hérna í framlínunni af Víking. En Þórsar að stöða þetta. Og róa þetta aðeins. Snýr hérna, setur hann tilbaka á markvörðin. Skynsamlega gert. Svo kemur eitt langur inn í miðuna. Víking að stöða þetta. En Þórsar að ná honum aftur. Víking að stöða þetta hérna strax í miðunni. Og hann reynar að tróða sér þetta í gegn og það gengur. Kemur honum inn fyrir. Hann er komin einn inn. Setur hann í stöngina. Vel gert hjá Víkingum hann á óefnir. Það reyna Þórsarar síðan að koma sér í gegn. En Víkingar koma þessu frá í bili en Þórsarar ná honum aftur með skotið en það er framhjá. Níu mínútur búnar að þessu. Staða 0-0. Koma Víkingar hérna að reyna að taka hann á sprettinum. Varnarmaður Þórsara gerir vel, númer 14. Varnarmaður Þórsara setur hann inn á miðuna, fær hann aftur. Setur hann út á kantinn. Reynir svo hérna langan en það gengur ekki alveg eftir. Víkingar eiga innspark. Gera Þórsararnir hérna komið vinstra megin. Hann reynir bara skotið ekkert að þessu en markverður Víkinga verið þetta. Reynir hérna síðan útspark. Missetnaðist aðeins. Þórsarar ná hann aftur. Kemur hann aftur hérna. Setur hann inn í. Hættulegu bolti en enginn til að taka við honum hérna.
Koma Þórsarar hérna. Spila hann hérna inn á miðjunni, reyna að tróða sér gegn, gengur ekki. Hugsa að fá hann aftur inn í vörninni. Og þetta var ágætis tilraun hann að Þórsarum, gekk ekki eftir. Víkingarnir aðeins að flýta sér hérna virðist vera stundum. Þetta kemur hann. Tekur á rás, hamrar þessu á markið en þetta er beint á hann í markinu. Það eru ekki nema 20 sekundur eftir af fyrri hálfleiknum. Staðan er 0-0. Mikil barátta hérna og Víkingar reyna að koma sér aftur hérna. Frábært rýtningaspil og hann er sloppinn í gegn. Nei, hann er stöðvaður. Hotspinna, sennilega bara hotspinna og búið hérna í fyrri. Kemur hún hérna. Boltinn enda nú á hausnum á Víkingunum hérna en beita markmaðurinn. Staðan 0-0 í hálfleik. Komum aftur eftir smá. Verður þetta að fara að stað aftur bara. Og dómari leiksins Atli Fannar Írisason er búinn að flauta þetta á. Það eru Þórsarar meðan hérna. Koma hérna upp vinstri kantinn. Kemur hann fyrir eða hvað? Nei, fer út fyrir. Fínasta tilraun. Koma Víkingar upp vinstarmegin. Koma hann fyrir. En markvörður Þórsara vel með að nota honum hana. Þórsara að koma hérna. Þetta gengur upp. Og hann er sloppinn í gegn eða eitthvað. Nei. Og markvörður Víkinga vel með að nota honum. Hvað gerir Víkingar hérna? Nei, Þórsararnir stöðu þetta. Þetta búið að vera mikið svona fram og tilbaka. Aukaspyrna dæmd rétt. Kemur hérna að setja hann háan gegnum miðjuna, gekk ekki eftir. Það er innspark sem Þórsarar eiga.
hann bara byrja strax. Reyna að koma fyrir. Varnarmaður Víkinga komst þarna fyrir, mittis eitthvað í lendingunni sýndist mér. Það er hornspyrnan sem Þórsarar eiga. Fer hann eins út að jafna sig, kemur hornspyrnan. Víkinga gerir vel hérna. Skot hérna í samskeytin. Þórsurum, skemmtileg tilraun. Þórsarar ennþá með boltan. Með skoti bara, en markvörður Víkinga verið þetta vel. Fljótur að koma honum í leik. Gerir vel hérna. En hleypur síðan í smá ógöngur. Fær innsparkið. Reynir að koma hann inn í, gekk ekki, en Víkingar halda boltanum og reynir skotið, en nær ekki að hitta nógu vel. Auðvelt fyrir markvörð Þórsara. Svo kastar hún hérna langt. Þórsara ennþá með boltan, en missa hann að koma Víkingar aftur. Hann er sterkur. Ekki dæmt. Misti bara jafnvægið þarna. Víkingar eiga einsparkið. Þórsara hérna. Rosa sprettur hérna. Markvörður Víkinga kemur á móti. Gerir vel. Það eru Víkingar enn og aftur komnir hérna. Hvað gerir? Ríkala vel gert því að markvörður Þórsara hann kom vel út á móti. Óhrættur. Setur hann svo stutt. Víkingar ná honum aftur. Frábær vörn hjá Þórsurum. Það var frábærlega gert í vörninni. Þeir halda áfram að spila stutt út á marki. Þeir að gera þetta yfir við að en vinna Víkingaboltan. Það koma vinna inn í, en áttur vel gert í vörninni á Þórsurum. Það verjast vel hérna. Hornspyrna sem Víkingar eiga. 17 mínútur eru komnar á klukkuna. Kemur hornspyrnan hérna. Skalla þetta frá hana. Þórsarar innspark sem Víkingar eiga. Víkingar með boltan hérna upp í horni. Veit ég hvort þið sjáu það fyrir áhorfendum. Víkingar reyna að koma hérna fyrir, gengur ekki. Þórsarar koma sér burtu og fá innsparkið hinum megin á vellinum. Fastan bolta þarna fyrir, ekki galin hugmynd, gekk ekki alveg eftir. Hann hefur farið út fyrir endamörk. Bara langan bolta, Þórsarar skalla þetta í burtu. Til Þórsara, en Víkingarnir gerir þetta vel. Koma þessi burtu. Byrja Þórsara hérna með boltan. Setja hann bara aðalið tilbaka.
langan að skalla Víkingum. Kemur á meina skemmtilega inn fyrir en boltinn framhjá. Víkingar vilja hornspyrnu en það er bara markspyrna. Boltinn fór hérna aðeins flaugur og næsta sæði bara. Já, hann kemur hérna. Reyna að koma með að langan hérna. En Víkingar vinna boltann. En Þórsarar sneggir að vinna hann aftur eða eitthvað. Nei. Víkingar með boltan hérna upp í horninu. Hann kemur sér hérna upp. Kemur hann fyrir en Þórsararnir vel vakandi hérna. Hann er erfið við að eiga hérna númer 48. Og svo fá Víkingar aukaspyrnuna fljótur að taka. Hann treður sér bara hérna í gegn en flott skot þarna hjá Víkingum. Markverður Þórsara í pínu vandræðum með það en bjarga þessu. Það er lítið eftir af þessu. Þórsararnir gera þetta vel, boltinn er ennþá inn á vellinum. Víkingarnir stöðva þetta hornspyrna. Hornspyrnan hérna, hann er yfir allan pakkan og í innkast hinum megin. Eða innspark er það vist. Losa þetta í burtu bara. Það gengur. Nærstungur hérna. Hann er sloppinn einn í gegn. Og klárar þetta. Flott skyndisókn hérna hjá Víkingum. Og Víkingar komnir í 1-0 þegar 2 mínútur eru eftir af þessu. Komið strax að staðina, Þórsararnir staðránir í að jafna þetta. Komandi með langa bolta, gengur ekki. Koma Þórsararnir hérna. Fellur, markspyrna. Víkingar byrja þetta strax. Þórsararnir stöðu þetta. Víkingar er einsparkið hérna. Setja hann upp, reyna að setja hann á miðjuna en Þórsarar ná honum. Það er aukaspyrna. Aukaspyrna dæmd hérna, það er mínútur eftir. Þetta er hættulegt færi. Hvað gera Þórsararnir hérna? Frábær spyrna og þeir jafna þetta. 1-1 staðan, frábær aukaspyrna þarna. Það lítið eftir.
Fossarnir aftur hérna á náður að... Nei. Og það er að búið. Allir Fannar flautar þetta af. Loka tölur 1-1. Flottur seinni hálfleikur hérna. Höldum við bara áfram. Næsti leikur fyrir að hefjast. Það leikur K1, KR1 í AB forkeppninni. Leikmenn farnir að stilla sér upp. Það eru KA-menn sem byrja með boltan. Og þetta er komið að stað. Það eru KA-menn hérna. Spila þetta. Spila hann yfir, það gengur. Dettur hann inn boltan, K-menn halda boltanum, kemur hann inn fyrir, en markvörður K-eringa Tómas Dagsson velvakandi. Það eru K-eringarnir með boltan hérna, Logi Finnsson í vörninni. Fara bara hérna aðeins upp með boltan, spila honum í róleitum, koma honum hérna upp miðuna, snýr vel hérna og hann er búinn að skora. Þetta var Sigurður Breki Kárásson, sýndist mér, nr. 10, sem er búinn að skora fyrir K-eringa. Staðan orðin 1-0 eftir rétt rúma 1 mínútu. Strax aftur á stað. K-menn með boltan hérna. Hérna komur hann hérna upp. K-eringar ná að stöða þetta, hann lyftir honum aftur hérna, Viktor. K-menn ennþá með boltan, ná honum. Reyna að prjóna sér hérna í gegn en stöðaðir. Koma K-eringar aftur hérna, nei. Koma hérna boltan upp vinstra megin.
Þessi var ætlaður Auðun Gunnarssoni en gekk ekki. KM ekki ná að halda boltanum nógu vel hérna í upphafi. Reynir hérna bara skotið. Ekkert að þessu, Logi Finnsson. Byrja KM hérna, Snorri stöðvan, en Snorri heldur boltan, gerir þetta vel. En KR-ingarnir stöða þetta. Boltinn allar tilbaka á Loga, nei, Tómas í markinu. Koma KR-ingar hérna, Arnór með boltan. Reyna að koma honum hérna fyrir. Ekki vitlaust í Arnóri hérna. KM leysa vel út til þessu. Reyna stunguna hana, Viktor gekk ekki alveg. Snorri stöður þetta hana. Koma með finstar megin Ívar. Allt í boltan aðeins og fastur. Byrja KR-ingarnir. Skiptar hérna yfir til Arnór. Leikur með boltan. En Snorri gerir vel hérna í vörninni. KR-ingarnir hérna spila bara rólega í vörninni. Logi Finnsson reynir að stýra þessu þarna í öftustu línu. Arnór með skiptinguna yfir. KM stöðva það eða hvað. Reynir að prjóna sig þarna í gegn markaskorarinn Sigurður Breki. KM stöðva þetta í bili. Hotspinna sem KR-ingarnir eiga. Kemur hérna. Koma hann inn í miðjan tegin en KR-ingar náðu ekki að gera sem mat af þessu. Boltinn allalega á markvörðinn Tómas. KM komið með hann aftur. Snorri setur hann hérna á Viktor. Viktor reynir að koma hann upp á Ívan. Og það gengur á endanum. Skemmtilega gert hjá Ívan hérna. Missi bara jafnvægið Ívan hana. Innspark. Það fór eitthvað hana. Spurstuð en hann komið tilbaka. Það er Ívan að gera hérna. Kemur snertingur og sendinguna fyrir. Og skallinn inn. Frábærlega gert hjá KM-unum hana. Sá ekki alveg hvað skoraði. En staðan er orðin 1-1 eftir 6 mínútna leik rétt rúman. Skemmtileg útfærsla þarna úr innsparkinu. Byrja KR-ingarnir þetta bara strax. Og pressaði Ívani nær boltan og vinnur aukaspyrnu. Reyna að setja hann strax inn fyrir á Viktor Mána. Gekk ekki alveg upp. Kom með hann hérna. Ekki dæmt þarna. KR-ingar með boltan. KM stöða þetta.
Káringar sem fyrr spila þetta bara rólega hérna. Reyna að finna plássið. Auðun kemur honum upp hérna á Dagfinn. Hann er stöðvaður en fær innsparkið. Skemmtilega gert hérna hjá Auðun. En boltinn endar í fanginu og markar í káamanna. Kemur hérna með hann langan bara. Káringar skalla þetta beint í bílunni á okkur. Ívan reyndi þarna prjóna sig í gegn, stöðvaður, fær aukaspyrnuna. Síst Ívan ætlaði að taka þetta bara inn í. Setur hann fastan. Tómas veir þetta hérna upp í horninu. Hörku skot hérna hjá Ívani. Ekkert að þessu að setja hann bara markið. Vonaði besta. Hotspyrna sem Kámen eiga. Hann er á nærstöngina en Káringar koma þessu frá. Innspark sem Kámen eiga. Sýta hann upp í hornið, reyna að prjóna sig hérna eitthvað. Kom hann hérna inn í teginn. Gekk ekki alveg. Káringar koma þessu í burtu. Nei, Snorri stöðar þetta. Ára Ívan. Prjóna sig hérna í gegn. Það er vítaspyrna. Peysutóg. Og allur pakkinn. Vítaspyrna dæmd. Kámen eiga 9. mínútu. Það er Ívan sjálfur sem er alltaf að taka þetta. Skorar af öryggi. Flott spyrna hérna á Ívani. Staðan orðin 2-1. Tvínuna við þetta, byrja strax bara Auðun með boltan. Setur hann á Arnór. Logi reyna að setja hann upp kantinn, gekk ekki. Snorri reyna að setja hann upp á Ívan, aðeins og fastur. Tómas með nokkað spilnið og Kámen vinna hann bara strax. Setja hann inn á Snorra, Snorri rólegur. En Káringar stöðu þetta. Dagfinnur hérna með innsparkið, finnur Auðun. Það er brotið á honum, auka spilna, réttilega dæmd. Það er Auðun sem ætlar að taka hana. Hvað gerir hérna? Situr hann hérna. Það vera lúmskur. Ekki villi svöngmynd hérna en fær hotspyrnuna. Markur Káman ekki. Nú sáttu við sjálfa sig hérna. Ná ekki halda honum. Hotspyrna hérna mínútur eftir að fyrir hálfleik. Takk hann að stutt hérna. Ágætti svöngmynd hérna gekk ekki alveg. Sýndist þetta að vera Davíð Freyr sem neyndi sendinguna. Gekk ekki alveg eftir. Settur Kámen hérna stuttan. Leika sér pínu á eldinum hana. Þannig að þetta gengur upp. Kemur Snorri, setur hann upp á Ívan. Ívan setur hann inn á miðuna. En gekk ekki alveg eftir hérna hjá Kámenum. En þeir eru ennþá með boltan. Flautar allir fannar til hálfleiks. Staðan 2-1 fyrir Kámen í hálfleik.
komum aftur eftir smá. Það er liðin að gera sér klár hérna fyrir seinni hálfleikinn. Og þetta er komið að stað. KR-ingar sem fyrr rólegir hérna með boltann í vörninni, koma svo með langan. Það gengur á endanum eða hvað. Nei, en hornspyrna sem KR-ingar eiga. Eða hvað? Já. Einhver misskilningur hérna á leikmönnum. Dagfinnur tekur hann stuttan, fær hann aftur, komin inn í teginn. Skemmtilega gert hjá KR-ingum, en Arnór og Alex hittir boltan ekki alveg nógu vel. Boltinn framhjá. Góð pressa hérna á KR-ingum. Vinna aðra hornspyrnu bara. Hornspyrna á niðurstaðan. Setja stuttan á Davíð aftur á Auðun. Reyna að prjóna sér í gegn. En það gengur ekki alveg. Auðun nær boltanum aftur. Reynir skotiðinn. Þannig að Káa stöða þetta í bíli eða hvað. Auðun er út allt núna. Fær aukaspyrnuna hárrétt. Aukaspyrnan hérna. Setur hann bara inn í teginn. Sniðulega gert hjá KR-ingum. Gekk ekki alveg eftir og KR-menn ná að losa þetta eða hvað. Já, það var að reyna að losa þetta bara í stuttaspilinu. KR-ingar komast inn á milli, en markspyrna sem KR-menn eiga. Kom eitt langan hérna, gengur ekki alveg eftir. Aðeins og fastið fyrir Brekka. Spila Tómas hérna við Ara. Það er ekki með hann langan. En KR-menn ná boltanum, Breki Snær. Setur hann upp á Ívan. Það gerir Ívan hérna. Setur hann aftur á Brekka. Breki með skotið, en það er framhjá. Fín sókn hjá KA. Tómas setur hún stuttan og Ara, syns mér þetta að vera. Kemur hann hérna inn á miðuna.
Þá er það Sigurður. Hann er ennþá með boltan, Sigurður. En mista hann út af. Sigurður Breki. Komin hérna. Breki ætlar að reyna að ná honum með sér þarna, gekk ekki. Reyna að sitja hérna yfir. Káin eitthvað stöða þetta. Snorri kemst aftur inn í þetta. Ætlar að sitja hann upp á Ívan. Gekk ekki alveg eftir en Ívan kemur í pressuna og Breki. Ætlar að koma sér hérna í skoti, gekk ekki alveg upp. Skemmtilega gert þarna hjá Dagfinni. En Kámen stöða þetta. Káin eitthvað hérna að prjóna sig inn. Ná skotinu, hann endar inni. Sýndist hann hafa farið inn frá Dagfinni. Staðan orðin 2-2, hörkuleikur hérna. Kámen sem byrjar með boltan. Ívan skiptir yfir hérna. Komið að langan á Breka. Breki tekur vel á mótunum. Koma hérna finnst það megin. Reyna að koma fyrir, gekk ekki. Hotspinna. Kámen eiga. Skemmtilega hotspinna, hann ná ekki að koma alveg hérna frá. En nú geta Káin eitthvað komið. En Snorri stöðar þetta í bili. Aðeins svo fastur hérna bolti fyrir Káin eitthvað. Snorri fljótur að koma hann í leik. Hljóðum hann upp hérna á Ívan. Svo reyna að koma hann fyrir, gekk ekki. Út fyrir. Markspyrna Tómasi. Kemur sannlega með hann bara stuttan hérna. Eins og það hafi verið að gera. Ari. Boltar inn í vörninni. Reyna að sitja hann langan. Snorri stöðar þetta. Sittur út í innspark. Langur bolti. En góð vörn þarna hjá Loga. Ívan ætlar að setja hann inn á miðjuna, gengur ekki alveg eftir. Góð barátta. En flott vörn þarna Davíð Frey. Máni skiptir yfir. Og Ívan flott spil hérna hjá Kámenum. Skotið nær ekki að hitta hann. Hann hitt hann alveg nógu vel. Mikil barátta hérna. Vítaspyrna dæmd. Þetta var mikið klafs þarna. Boltinn laus. Og Atli Fannar dæmi vítaspyrnu á Tómas Dagsson í markinu. Það er Ívan sem ætlar að taka þetta aftur eins og áðan. En hann skýtur fram hjá
Það skýtur hann fram hjá Ívan. Káringar. Boltan fram hérna, Sigurbryggi. Setur hann upp hérna. Boltin lekur hann í gegn. Boltin endar út af. Kemur fljóttur hérna takin af Káringar. Boltin skallaði frá. Reyna að koma Matti fyrir en boltin út fyrir endamörk. 2,5 mínútur eftir á þessu. Staðan 2-2. Spila hérna stutt út frá marki. Snorri reyna að setja hann upp. Káringar stöða þetta. Snýr hérna í smá vandræði. Það kemur hann á Davíð. Davíð á loga. Ég hitt hann ekki alveg nógu vel en boltinn aftur á Davíð. Setur hann aftur á Tómas. KM pressa vel hérna. Ná honum. Þriðja vítaspyrnan. Þriðja vítaspyrnan sem KM fá. Hún skora einnig klikka úr annari. Hvað gera þær hérna? Nú var það Máni sýnst mér sem ætlar að taka þetta. Og hann skorar. Staðan orðin 3-2 fyrir KA. Káringar eitthvað pirraðir og sparka boltanum hérna burtu. Það er ekkert að hjálpa þeim. Það er lítið eftir. Kámen reynsa þetta bara hérna út af. Innspark sem Davíð tekur. Setur hann yfir á Ara. Sigurbryggi. En Kámen er með hann hérna, Máni. Davíð stöðar þetta. Káringar reyna að koma sér í spil, gengur ekki. Kámen reynsa þetta bara. Það er lítið eftir af þessu. Vinna sér einn tíma hérna. Káringar reyna að langa hérna sem Snorri stöðar. Máni og Breki koma þessu síðan í sammenningu upp völlinn. Bind í hendurnar á Tómasi í markinu. Reynir langa sendingu hérna. Þetta Auðun sem er ekki alveg að taka við honum. Hálofta bolti hérna í lokin. Og þá er þetta flautað af. Logi eitthvað pirraður hérna við Ívan. Ívan fór frekar illa með á hana. Loka tölur 3-2 fyrir KA. Komum aftur eitt smá.
Jæja, þá höldum við áfram. Nú það Breiðablik 16, Víkingur 7 í íslensku deildinni. Leikurinn kominn á stað. Breiðablik byrja með boltan. Reyna að spila hann upp. Víkingarnir stöðu þetta í bilið eða hvað. Blikarnir með skot en það vel varið. Víkingarnir hérna koma sér upp. Já, halda boltanum en Blikarnir stöðu þetta. Blikarnir reyna að spila hérna inn miðuna, gengur ekki alveg eftir. Einsmarkið. Það svo langur hérna og markverður Víkinga vel vakandi. Einsmark sem Víkingar eiga. Blikarnir þetta með skotið, það vel varið. Mikil barátta hérna upp á leiks. Koma Víkingarnir hérna, reyna að koma sér fram. En Blikarnir stöðu þetta sem fyrr. En svo fórstu bolti hérna, einspark, niðurstaðan. Koma Blikarnir stór hérna og stæðilegur í sókninni. Blikarnir stöðu hérna uppspil Víkinga. Víkingar eru með hann. Cool. Koma Blikarnir hérna og gera þær með boltan hérna fyrir utan teginn. Spila. Reynir síðan skotið en það fram hjá markinu. Blikarnir stöðu þetta en Víkingarnir koma aftur. Blikarnir stöðu þetta. Koma hérna upp kantinn. Koma inn í teginn með skoti bara. Þannig að verið þetta vel. Blikarnir stöðu þetta, eru mjög ákveðnir í pressunni. Það að halda boltanum
boltanum. Reyna skotið en Víkingarnir stöða þetta. Mikil barátta hérna svona á miðjum vellinum núna. Misskilningur hérna í Víkingum, Blikarnir ná honum bara. Komin inn í teiginn, komin hérna fyrir með skotið og skorar. Staðan orðin 1-0. Koma Víkingar. Eru stöðaðir. Hvað gera Víkingar hérna? Það gengur ekki upp. Gengur ekki alveg upp hjá Víkingum hérna að koma sem fram. Koma Blikarnir hérna, Víkingarnir stöða þetta. Hérna Blikarnir komin hann í gegn, gekk ekki alveg. En þeir halda bara fram. Boltinn út fyrir markspyrnu. Bitna held ég að hluta að vera. Já. Víkinga sendir hann stutt hérna. Koma Víkingar hérna að reyna að tróða sér í gegn. Þeir að sleppa en Blikarnir stöða þetta. Það er halda boltan minna á eitthvað. Þannig að það vinna bara. Koma Blikarnir hérna að sleppa í gegn bara með skotið rétt fram hjá.
Innspark hérna sem blikarnir eiga. Smá pass þarna að vörninni á blikum, en komum svo frá. Koma Víkingar hérna að reyna að koma sér í gegn. Kemur boltanum ekki fyrir, en fær hotspinnuna, sýnist mér. Kemur hérna inn í teginn, koma þessu frá. Koma blikarnir með þetta fram hérna, hann er að sleppa í gegn. Kemur á móti, bolti rétt fram hjá. Víkingar koma hann ekki fram, en eiga innsparkið. Reyna að koma hann inn á miðuna. Það gengur, en blikarnir ná hann aftur. Blikarnir hérna ná ekki að koma honum inn í teginn. Rólegt yfir sig hérna, það er alveg að koma hálfleikur bara. Koma blikarnir hérna og skjóta rétt yfir. Blikarnir gætu hæglega verið komnir í 3-0. Það er óheppnir hérna tvisvar á stuttum tíma. Reyna Víkingar að byrja að spila hérna, en blikarnir alltaf fljótir pressuna. Löngspyrna fram inn á miðuna, beint á Víkingarna bara. Reyna að koma þessu fram. Það er 2 móti 1 hérna, en blikarnir ná að stöða þetta.
Flottur bolti á Blikunum hann og þeir eru komin 3. Reynir að skjóta bara sjálfur. Og vel varið. Blikarnir áfram með boltan. Hanna skýtur hann og skorar. Staðan orðin 2-0. Tíminn er eitthvað vitlaust innan hjá okkur. Staðan orðin 2-0 fyrir Blika. Blikarnir komnir hérna aftur bara. En markverður Víkinga stöðvar þetta. Blikarnir tróða sig bara hérna í gegn. En hann ver aftur í markinu hann að Víkingum. Vel gert. Kemur hótspinnan ná að slá þetta frá og komur svo síðan lengri í burtu. Tekur hann á rás. Kemur sér í gegn. Já, hann er ennþá með boltan inn á. En fær síðan innsparkið. Og er búið að flauta til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir Blikana. Kom aftur eftir smá. Og þetta fara að staða hérna aftur hjá okkur. Víkingar ná hérna upp smáspili. Þetta er nú það Blikarnir. Og Blikarnir slopnir í gegn. En ver hann í markinu. En Blikarnir koma það bara aftur, reyna skotið. Og þarna fer hann inn. Staðan orðin 3-0 fyrir Blikana.
Víkingar leika aftur. Koma hérna. Komin inn í teginn, en markvörður Víkinga vel með á nótunum. Víkingar reyna að spila þetta hérna. En gengur ekki alveg upp. Hotspilna sem Blikarnir eiga, syns mér. Kemur hérna fín spilna, beint á kollinn á samherjaðinn. Skallinn framhjá. Víkingar að koma sér hérna ofar völlin, en Blikarnir sem fyrr sterkir í vörninni. Reyna að fara hérna sjálfur, gengur ekki, en Samherjinn fær boltan. Frábærlega varið í markinu. Ekkert við markvörð Víkinga að sakast í þessu. Sér nú ekki alveg hvað er að gerast þarna í horninu. Koma Blikarnir inn að reyna sendingunni inn í og aftur annarri tilraun, en markvörður Víkinga tekur þetta. Fljótur að koma hann fram. Koma þessu tilbaka bara að reyna að spila eitthvað. Hættulega sendingarnir hjá Víkingunum. Blikarnir komast í færi, en enn ver hann í markinu. Og þarna kemur síðan skotið yfir. Hann fór yfir alla ginninguna, syns mér. Hann er búinn að finna boltan, þannig að getur þetta að byrja að reyna að senda ykkur hættulega sendingarna. Blikarnir ná honum og hann lekur inn. Staðan honum 4-0. 4-0 fyrir Breiðablik. Blikarnir komast hérna. Blikarnir reyna að koma sér inn í gegn, eru stöðar, en hann ver í markinu. Síðan Blikarnir eru í urmul á færum. Það var komið úr minn 4 sinnum.
koma Víkingar að reyna að koma sér aðeins ofar á völlinn, en Blikarnir stöðva þetta. Kemur hann hérna með skot, en vel varið. Koma hann hérna upp kantinn. Setja hann inn á miðuna. Já, þetta gengur upp. Koma smá spil hérna hjá Víkingunum. Blikarnir Blikarnir með skoti hérna beint í hendurnar á markverði Víkingana. Setja hann inn á miðuna, gengur ekki. Blikarnir komast inn í þetta allt saman. Þarna koma Víkingar með smá plás. Það er enga til að senda á. Það gengur samt hérna. Það er Víkingarnir komnir. Setja hann yfir aftur, en það gengur ekki upp. Kastar hann minna langt fram. Koma Víkingar að reyna að koma hann hérna inn fyrir. Svo setja hann yfir, skemmtilega gert þarna. Komnir inn í teginn. Breiðablik eru þéttir í vörninni. Og vinna boltan bara aftur. Víkingar stöða þetta. Þess að skyndisókn Blikana. Boltinn út af hérna Víkingar eiga hann. Það var þetta bara búið. Loka tölur 4-0 fyrir Breiðablik. Það var bara næsti leikur að hefjast. Það er Þór 1, Valur 2 í AB forkeppninni. Þetta er komið að stað bara. Þórsararnir með boltann hérna, Valsararnir pressa strax. Komum inn í hérna Valsararnir, gengur ekki. Þórsarar komið sér í innspark.
koma sér inn í teig, þannig að gengur ekki markspyrna niðurstaðan. Þórsararnir hérna. Þórsararnir stöða þetta. Þórsararnir með innsparki hérna. Þórsararnir, Valsararnir eru þéttir fyrir hérna. Aukaspyrna sem Valsararnir eiga. Kemur þetta með bara inn í teginn en aðeins og fastur. Og Bragi sem reyndi þarna sendingunni inn í, gekk ekki. Þórsararnir eru stöðaðir. Þórsararnir komnir inn í teginn. Frábærlega varið Alexander í markinu. Þórsararnir halda boltanum samt. Negla honum í slána og niður. Hann ekki farið inn á mati dómarans. Boltinn inn í teig Valsarana. Komið í burtu. Koma Þórsararnir en Þórsararnir komið sér burtu þarna. Boltinn í hendunum á Alexander í markinu með Val. Kemur hann minna stutt. Þórsarar pressa vel. Góð pressa í Völsunum þarna en boltinn út fyrir. Markspyrna. Sittur hann inn á miðuna. Frábær sending þarna. Þórsararnir sterkir þarna. Fín hugmyndi á Matthías. Stungur sendingin. Þórsarar fljótur að koma honum í leik. Hann einn óvaldaður hérna frammi. En þau vinna vel tilbaka þarna Bragi í vörninni. Þórsararnir ná að tróða sér inn í gegn en Valsararnir stöða þetta. Það var Jón Jökull en Þórsararnir eru með hann ennþá. Innspark sem Þórsararnir eiga. Flott vörn þarna. Þórsararnir náðu að stöða. Óskar ætlaði að reyna að koma sér þarna upp kantinn. Gekk ekki. Valsararnir reyna að koma sér hérna fram og Þórsararnir komast inn milli, ætla að reyna að stinga honum en aðeins og fastur.
Spyrna frá marki Valsarana. Settur hann inn á miðjuna. Brotið á Þórsarum hana. Valsarnir aðeins ágengir Jón Jökull. Spyrna á álitlum stað. Þar kemur aukaspyrnan föst niðri á markið en Alexander vel vakandi í markinu. Fer þetta vel. Valsar þessi í burtu en Þórsarnir stöðu þetta. Aukaspyrna Starki aðeins og ágengur hérna í vörninni. Þórsarnir koma sér inn í teginn hérna. Lúmst skot hérna hjá Þórsurum en boltinn fram hjá markinu. Spyrnan sitja hann bara niðri, leikur í gegnum allt hérna. Þórsarnir flottur sprettur hérna, vinnur hornspyrnuna. Staðan ennþá 0-0, Þór 1, Valur 2, jafn í forkeppni, 8 mínútur búnar á þessu. Frábær útfærsla af hornspyrnu hjá Þórsurum. Staðan orðin 1-0. Frábærlega gert hjá Þórsurum hana. Skemmtileg útfærsla. Fá markið upp úr því. Valsar byrja þetta hérna aftur. Þórsarnir bara aftur hérna. Mikil barátta þarna í horninu. Þórsarar enda á að fá innsparkið. Koma Þórsarnir. En Valsarnir stöðu þetta. Fær hérna stungusettingin Viktor. Ábæðilega unnið tilbaka hérna. Og Þórsurum ná truflan. Þórsarnir fljóti bara að koma þessu hérna í svæði vinstarmegin. Þar sitja hann upp inn í teginn en Alexander vel vakandi í markinu. Smá misskilningur hérna á Völsurunum. Þórsarnir haldið honum inn á hana syns mér. Valsarnir stöðu þetta. Þórsarnir sitja þetta bara allavega tilbaka.
Bílaði sig þarna út úr pressunni á Völsurum. Innspar sem Þórsararnir eiga. Koma Þórsararnir skemmtilega gert. Reyna stunguna. Valsarar koma þessu burtu. Viktor sýndist mér út af að hafa verið. Komaði minna. Þórsararnir komu boltanum hann inni yfir allt saman. Stjörnum Valsara farna að heyra hans í sér. Frábærlega gert þarna hjá Þórsurum. Staðan orðin 2-0. Þegar nokkra sekundur eftir að fyrri hálfleiknum. Þarna flautar hann til hálfleiks. Staðan 2-0 fyrir Þórsara. Kom aftur eftir smástund. Fyrir seinni hálfleikurinn að byrja hérna hjá okkur. Og þetta er komið að stað. Þórsarar með boltann hérna. Boltinn á milli. Reyna skotið, það er framhjá. Valsari sem lá þarna eftir mitt sig eitthvað. Þórsararnir setja hann tilbaka. Valsararnir stöðu þetta hérna. Bíli enda með boltan. Mattías. Bara enda með boltan hérna að reyna að setja hann upp kantinn. Gengur ekki alveg upp hérna aðeins og fastur.
Hornspyrnan aðeins og löng þarna. Innspark og Hálsurum. Þórsarar sem fara beint í pressuna. Gera þetta vel Þórsararnir en Valsarar koma þessu burtu í bili. Sterkir hérna Þórsararnir. Þetta vítaspyrna sýnist það. Það var þetta rétt fyrir utan. Það hefur verið rétt fyrir utan. Frábær spyrna, vel varið. Alexander hérna í tvígang. Lúmskur bolti. Valsarar hérna að reyna að koma upp með boltan, gengur ekki upp samt. Þórsarar með hann. Þórsararnir eftir hérna. Hann er að koma fyrir, Alexander nær að slá hann í horn. Spyrna sem Þórsararnir vega. Stutt. Það er hann aftur og inn í. Þannig situr hann á fjær en boltinn aðeins og hár. Fram hjá markinu. Koma Valsararnir hérna. Flott stungusending. Það er að sleppa í gegn eða eitthvað. Nei, frábælega unnið tilbaka Þórsurum. Það er Valsararnir sem eiga þetta. Innspark. Komur á minni. Skotið Mattias sýndist mér þetta að vera sem fekk boltararnir í tegnum. En það var vel varið. Þá komur Þórsararnir bara snöggir upp. En vel unnið tilbaka á Völsurum. Mattias bara kominn hérna strax aftur í vörnina. Það var vel gert. Það er hérna aukaspyrnu hlýtur að vera. Eða hvað? Nei. Reyna hérna skot. Og aftur. Það gengur ekki alveg. Það var Óskar. Númer 7. Það reyndi hérna 2 skot. Gengur ekki alveg. Þórsararnir gerir þetta skemmtilega hérna. Reyna að koma hann fyrir en Starkaður með flottan varnarleik þarna. Það er að stöðva þetta. 18 mínútur komnar á klukkuna, staðan 2-0 við Þórsara. Þeir eru á hornspyrnu. Reyna þarna skotinn, Alexander verið þetta frábælega. Það er vandræðum að koma þessu í burtu hérna, Valsararnir.
Þórsara með boltan þarna í horninu. Reyna að koma hann fyrir. Reyna að koma hann fram hann að boltinn í bakið Óskari en Alexander ver frábærlega í markinu. Og þetta hefur farið af Þórsara síðan út af. Þórsarar eru aðeins grimmari, það bara að segjast. Fýtt varnarleikur hérna hjá Viktori. Kom Þórsar boltanum fyrir. Fór í Valsaran, hotspyrna. Þórsara hérna er búin að vera með skemmtilegar útfærslur úr hornunum. Reynir hérna bara skotið á nær, gengur ekki. Markspyrna frá marki Valsara. Missetna þarna, en þeir bjarga á línu. Missetni útspark hérna hjá Valsurunum. Sluppu einir í gegn hann á Þórsararnir en fá hornið. Alexander slærið í burtu. Innspark. Þórsararnir prjóna sig hérna í gegn. En Valsarar koma þessi burtu. Reyna að ná einhverju upp spilið hérna upp en Þórsararnir stöðu þetta hæl. Darri reyna að koma sér frá hana. Beint í fæturnar á Þórsarum. Þórsarar reyna að koma sér síðan hérna fyrir. Boltinn út fyrir. Snúningur hérna í Óskari en Þórsararnir grimmir. Koma Þórsararnir hérna inn í teginn en beint í hendurnar á Alexander. Þórsararnir eru að ná öllum frákostum hérna miklu grimmari. Nú koma Valsararnir. Óskar með sendingu á Viktor síns mér þetta vera. En frábærlega unnið tilbaka hjá Þórsurum. Valsarar fá hérna aukaspinnu. Það er bara Eigi sem ætlar að spinna hérna. Reynir sannlega að setja hann fram. Já, gerir það. Kollin Óskar sem reynir að skalla hann á Viktor, gengur ekki alveg upp. Það kemur bara Eigi. Þórsararnir stöðu þetta bara. Spilna.
Þórsara með boltan hérna upp hornið. Þá er þetta bara búið. Loka tölur 2-0 fyrir Þórsara. Jæja, þá erum við komin hérna í leik KR og Fjarðabyggð 1. KR 1, Fjarðabyggð 1 í AB-forkeppninni. Góðan daginn, kæru góðmenn. Harðubolti Heimisson hérna og með mér í dag að lýsa Svavar Ingi Sigmundsson. Tveir frábæri lýsarar hérna ennitmótinu, það var að gefa okkur það. Algjörlega, algjörlega. KR 1, Fjarðabyggð 1 eru að spila núna hérna á velli 8 í AB-forkeppni.
Það má reikna með álveru leik, Haraldur, ekki? Það bara hárrétt. Alltaf það KR mætir og alveg leikur. Það gott spilna og Fjarðabyggð og innkast. Sittar kantinn og það eru Fjarðabyggð og hotspinnu. Fjarðabyggð reyndi að senda inn fyrir en það gekk ekki. Inn í þetta, við erum bara með skýrslu á KR-liðina, við þekkjum ekki allir menni á Fjarðabyggð. Nei. Það er fyrsta markið. Glæsilegt mark. Það var, aðeins já, þetta er leikmaður númer, Hvað var það leikmaður um 20 eða hvað? Mér syns það. 20-10, segjum það bara, Já. eitthvað svoleiðis. Gríðarlega vel gert, beintur hotspinnu. Frábær hotspinna. KR spila tilbaka, eru rólegir á boltan. Þetta er vel gert, losa pressu hana. Mjög gott. Góð vörn hana. Sýta hann upp á kantinn. Frábær vörn til KR-ingum. Nú geta KR sótt hratt. Þetta er gríðarlega vel gert hjá þeim. Góð vörn. Góð vörn. Boltanum vel, gríðarlega vel gert hjá Fjarðabyggð. Þetta var skotfæri. Góð vörn hana. KR sækja hratt. Leikmaður númer 7. Auðun. Góð vörn hana. KR ná boltan eins og aftur. Reyna skotið hana. Sigurður breykir með hann. Hendir í léttan kloppa. Þetta er snyrtilega gert. Sýtt hann inn fyrir. Endaði góðum höndum hjá markmanni Fjarðabyggðar. Gríðarlega verið hjá honum. Ára Kári Jónsson með boltan. Boltinn í einn. Fjarðabyggð verst vel. Gera þetta gríðarlega vel. Leikmaður Kári Jónsson gera þetta hrikalega vel. Frábær vörn hjá Fjarðabyggð. Gríðarlega góð vörn. Fjarðabyggð og innkast. Hörkuleikur hérna á velli 8. Sammála því svar. Algjörlega. Gætum ekki beðið betra veður heldur. Nei, Geðveikt veður hérna. Alltaf Sunshine og Akureyri. Sunny-ak. Frábær vörn hjá Fjarðabyggð. Það var leikmaður númer 11 Arnór. Boltinn límdur við hann. Það gerir hann. Missir boltinn. Þetta var fínt hlaup. Gríðarlega vel gert. Góð pressa á KR-ingum. Ná boltanum. Þetta er gríðarlega góð pressa. Kári Jónsson situr hann. Opinn. Ekki nóg gott skot. Opinn. Mjög opinn hann. Þetta var góð hugsun hann. Sammála. Alltaf situr hann í vinkilinn. Þetta var gríðarlega vel gert. Fjarðabyggð með boltan núna. Góð pressa á KR. Fjarðabyggð leysir þetta vel. Mjög vel. Losa pressuna hana. Hvað er að gerast? Konur aftur. Það eru KR-ingarnir að halda pressunni líka. Ára Auðun. Getur hent honum fyrir. Virkilega góð vörn þarna hjá Frábær Fjarðabyggð. vörn. Þá geta hest verið í sókn. KR hefur verið svolítið að halda boltan núna. Þeir eru að vinna tilbaka. Þetta er mjög vel gert. Fjarðabyggð í raun og veru bara í einhverju nauðvörn núna. Logi situr hann inn fyrir. Gríðarlega góð sending og frábærlega varið. Stóð bara og beið eftir boltanum, þetta var ekkert smá vel gert. Vel spilað en ennþá betur markværsla. Algjörlega. Fjarðabyggð með boltan. Sitt hann upp kantinn. Góð vörn hjá KR-ingum. Haldunum, Hann hélt hann vinna. gerir það vel. Það var Arnór. Arnór með boltan. Situr hann á Davíð. Davíð áfram á
Ara. Boltinn inn fyrir... Það Það verður að reyna að skoti þetta sem sko. heiðalegt skot hann Já, að algjörlega. varnarmanni KR. Það Fjarðabyggð með boltan. Fjarðabyggð, KR sækja en ekki nógu sending. það er opinn hérna. Fjarðabyggð með boltan. Þeir eru að reyna að losa pressuna, það gengur illa. Frábær pressa á KR-ingar KR. pressa bara vel og vinna síðan boltan. Jæja, nú geta KR-ingar sótt. Góð vörn þarna. Nauðvörn hjá Fjarðabyggð. Þeir vinna bolta samt. Nei. KR-ingarnir. Leikmaður nummer 16 Davíð, hann skýtur en Þetta er vel varið. hann er öruggur í markinu á Fjarðabyggð. Það er ekkert vesen á honum. Þetta er virkilega vel gert. Fjarðabyggð reyna að spila út af pressunni, gengur ekki nógu vel. En þeir geta sótt rætt núna. Þarna, sérðu, glæsilegur Frábær sprettur. En Tómas Dagsson með þetta allt á hreinu. Algjörlega. KR-ingar ekki alltaf boltanum. Fjarðabyggð engast. Einn spark er þetta núna. Já. Það er búið að breyta þessu. Hárrétt. Frábær vörn hérna. Leikmaður nummer 7 Auðun. Auðun tilbaka. Það er virkilega vel spila. Vel spila. Arnór fram. Fá hann yfir. Ægur hann yfir, vel gert. Auðun með bolta núna. Hvað gerir hann? Góð hugsun samt. Fínasta hugsun. Aðeins og fastu bolti. Aðeins fastur. Virkilega vel hugsun. En Fjarðabyggð leiði leikinn þó. 1-0. Já, við erum að gefa þeim það. Og þeir eru kannski bara, þetta er þeirra gameplan kannski. Bara að skora mark og bakka svo bara. Bakka svo í vörð, þetta er bara park the bus, sem við kallum það. Í svolítið Mourinho-stæl bara. Jú, ekki segja það bara. Þetta gera þeir samt vel, það geta gert núna þessu. Það er skotið, góð vörð. KR-ingar vinna boltan, nú geta þeir kera hratt. Spila vel út úr þessu, en góð vörð. Góð vörð þannig. KR á innspark. Hvað séu hérna, Fjarðabyggð með boltan, þeir keyra. Nú geta það farið 2-1. Þeir eru að fara að sjá annað markið þeirra í dag. Leikmaður nummer 1 á Fjarðabyggð, hann skorar! Þetta er glæsilegt mark. Frábær skyndisókn hjá Fjarðabyggð. Glæsilegt mark. Búin að vera í nauðvörn eða allan leikinn en sækja svo hratt á og setja hann. Þetta er bara svona. Þetta er beint í grímun á KR-ingunum. Þeir halda áfram að sækja KR-ingunir. Bara að rífa sig í gangi, þetta er ekkert mál. Þeir ætla bara að setja mark strax. Sækja hratt. Hvað gera þeir? Leikmaður nummer 9 Dagfinnur. Davíð. Nú getur bolting bara komið, missa boltan, það vinna aftur. Nú kemur eitthvað. Auðun. Og Auðun situr hann. Glæsilegt mark. Þetta er nokkað það sem KR þurfti. Já, þurfti að setja mark strax. Yfirleitt talaði að þriðja markið sé langt mikilvægasta markið í leikjum. Jú, það er réttið að svar. Það var KR að fara að lenda 3-0 undir eða koma sér aftur í leikin. Þetta er réttið að svar. Þetta var leikmaður nummer 7 Auðun Gunnarsson. Svo sett hann hana. Frábærlega gert. Glæsilega gert. Smell hitt hann í honni. KR-ingarnir búin að vinna hann aftur. Það er innspark. Innspark sem Fjarðabyggð á. Jói misti flautun hana. Jói dómari. Glæsilegu dómari. Greinilega þung fyrir hann. KR-ingar aftur með boltan. Fjarðabyggð grimmari hana. Vinna boltan, hann eldur honum. Eldur honum ennþá, þetta er virkilega vel gert en nú getur það keyrt hratt. Sterkur hann að leikmaður Fjarðabyggðs. Góð vörn á KR. Eru grimmi Fjarðabyggð. Hvað er leikmaður, Vel unnið tilbaka þarna. Þetta var hann Logi Finnsson, spilaði frábæra vörn hana. Nú gefum hann það.
Frábær vörn. Já. Leikmaður nr. 7. Já. Það Auðun. Auðun með boltan. Þeir sækja hratt. Það svo löng sending þarna og uppum bara. Já. Var dæmdur aukaspyrna þarna? Nei, ég heyrði í stúkunni aukaspyrna en fengi hann ekki ekki. Nei. Það aftur innspark. Aftur innspark. Og að sjá. Ellefu mínútur búnar. Já. Það þýðir hvað, 4 eftir? Já, eftir á fyrri hálfleik. Já. 2012. 2012 segir Sindri. Við hlýðum Sindra. Já. Stórt sjátt á okkar mann hérna í tækninni, Sindra. Algjör kongur, hann gefur hann það. Sækja Fjarðabyggð. Yfir flauta til hálfleiks. Stór skemmtilegur fyrir hálfleikur að baki. Virkilega skemmtilegt. Ekki frá því við fáum skemmtilegri seinni hálfleik eftir, svo sammála því? Ég algjörlega sammála því. Það var virkilega skemmtilegt. Það er Fjarðabyggð leiði þó. Já, 2-1. Já, byrjum við seinni hálfleikinn. Káinningar byrja þennan leik, nei seinni hálfleik. Ég ætla að byrja grimmt, ég sjáum það. Já. Hverjir? KR eiga innspark sýnist mér. Eða hvað? Nei, Fjarðabyggð átti innspark. Á leikmaður nr. 19, Logi Finnsson hjá KR. Já, snirtilega gert í okkar manni. Nú er það sótt. Það var Auðun, frábær vörn í Fjarðabyggð. Ekki vörn þarna. Já. Það er grimmt í káiningum og Fjarðabyggð hérna. Já. Jói dæmir réttilega aukaspyrnu fannst mér. Hann var brotið á markmanni Fjarðabyggðar. Þetta var vel dæmt. Káringin er óhefinni samt að... Já, markmaðurinn er víst heilaður í teiknum sínum. Já, það eru bara reglunar, þeir verður ekki breytt. Nei, það er rétt. Við erum allavega ekki að fara að breyta þeim. Alls ekki. Já, Fjarðabyggð aukaspyrnu, ætlan fleng... Markmaður er bara í góðu lagi. Já, það er lagi með. Hann flengir honum fram núna en það Fjarðabyggð. Varnarmaður fyrir Fjarðabyggð. Góð sending hann inn í miðsvæði bara. Já. Þægilegt. Já, er það Auðun á... Vel spilað, glæsir að spila. Já, leikmaður nr. 99, Kári Jónsson, situr hann á marki. Hver varið. Frábær varsla. Hann er traustöðn í markinu. Já, hann er flottur, hann er flottur. Það setur Fjarðabyggð upp á miðuna. Nú keyrir Fjarðabyggð á. Fram. Má ég segja á. Frábær vörn.
Logi Finnsson, hann save í vörninni. Já. Fljótur hann tilbaka. Já. En hvað ekki, skotið á markið þarna, en Tómas Dagsson save bara. Það var ekkert galin hugmynd þá. Nei. Ég var að gefa hann það. Já. Ekki nógu góð sending frá markmanninu, en hann redda sig þarna mjög vel gert. Sen skotið, já. Flottur maður. Það var glæsilegt hann á markmanninu. Hann reddaði sér þarna. Já, algjörlega. Það er innspark, Fjarðabyggð innspark. Fljótir að koma í leik. Vel gert þarna. Frábær vörnin þegar KR. Hvað gera það núna? Fín vörn, það er innspark. Bara skallar hann út af það. Bara hátu verið út. KR enga sækja. Spila stutt þarna. Vel spila. Þetta er bara glæsilega gert. Smá Liverpool feelingur yfir þessu. Svona tiki-taka. Já, nákvæmlega. Sjátt þetta Liverpool eru Englandsmeistarar. Fyrsta skipti í 30 ár síðan eða eitthvað. Það er svo það er. Það er einsparkið þarna. Já, kannski. Þeir fá hot þarna. Já, KR-ingar fá hotbinnu. Spila vel út úr þessu hotni. Sitta hann inn fyrir. Þeir eru enda með hann inni. Sigurður Breki hitt hann ekki alveg hana. Skemmtilegt útfærsla þarna á hotni. Já. Fengar hann inn í tegin. Já, þetta var ágætlega gert. Ágætlega gert, já. KR-ingar á. Já, nú geta Fjarðabyggð sótt. Nei, missir hann. KR-ingar ná boltanum aftur. Geta KR-ingar sótt hratt. Og vörð þarna. Dagfinnur með hann núna. Já. En frábær vörð til Fjarðabyggð. Þeir bara þjappa þarna. Já. Leikmann nr. 7. Auðun Gunnarsson. Auðun Gunnarsinni. Já. Þeir eru innspark KR-ingar. Já. Og inn í teiknum. hvað gerist? Það er glæsilega gert. Leikmaður nr. 4, Ari Fredrik. Frábært mark þarna. Mjög vel gert. Vel spila. Þetta lá eiginlega í loftinu. Það er sammála. 2-2 og hörku leikur henni í gangi. Við fáum fleiri mörk inn að leik. Það er alveg hreina línur. Já, vel gert þarna hjá leikmanni nr. 11 hjá. Ok, það er alltaf minna á. Boltinn inn í tegin og glæsilegt mark. Og leikmann nr. 20 á Fjarðabyggð. Leikmann nr. 20 á Fjarðabyggð að skora. KR-ingar vildu einsparkið þarna. Mér fannst boltinn vera að fara út af en ég... Menn eru ekki sáttir í stúkunni. Nei. Nú þyrfti bara að vera var til þess að sjá þetta betur. Ég er sammála. Sindri kíkir kannski á skjáin eftir leik og tekkar á þessu. Fá hjálp tæknimannsins okkar. Stúkan er ekki sátti úr Vesturbænum hérna. Alls ekki. Það er ekki sáttir. Nú þurfa KR-ingar bara aftur að upp með hausinn og keyra á þetta. Þeir eru búin að standa sig vel núna. Gríðarlega vel gert hjá Sigurði. Hann keyrir upp. Ennþá betri tækling. Já, þeir fá svona hotnið. Já, þeir fá hotnið. Þeir komið skemmtilega útfærslu á hann hotnið. Þeir hætti ekki bara sama og fá markið núna. KR-ingar þekktu verið góð först leikadri. Í stöngina. Það er bara skotfæri. Það er áfram þeir halda áram. Inn í teik. Víti. Er þetta víti? Jói, dæmi víti. Þvílík spenna. Það er rosalega spenna. Það er víti. Víti að spilna. Sumir vilja meina að það eru umdeildur dómur en flautan lígur ekki, hann er víti. Nákvæmlega. Það var leikmaður nr. 99, Kári Jónsson sem tekur þessu spilnu. Hvað gerir hann? Fer að boltanum og hann setur það. Það er 3-3. Þetta er rosalegu leikur. Þetta er rosalegu leikur, maður. Ekkert smá örugur. Þetta er hrikalega örugt. Þetta er svona eins og Milner myndi gera þetta. Já, skulum. Það var varlega. Hvað segir tæknimaður dagsins? Hvað er mikið eftir? Tæknimaður dagsins segir 6. Hlýðum honum. En við hljótum að fá eitt sigurmark hérna. Þetta verður dramatík, ég er að segja þetta. Þetta verður algjör dramatík. Er það markspyrna sýnist mér eða hvað? Já, mér sýnist það, markspyrna. Já, markspyrna. KR-in er farin að færa sig helviti ofel á völlinn. Komið læti í stúkuna líka og svona, það er bara stemning í þessu. Geggja.
Geggja veður á Akureyri. Þetta er bara magnað. Þetta er geggja, þetta er magnað. Káringar halda pressunni, gera Fjarðabyggð, reynsa þetta frá, Það er bara þvílík pressa frá Káringar. 3-3. Er þetta greinilega að ná hérna í 3 stig. Algjörlega. Fjarðabyggð þetta einspark. Einsparkið. Herru. Markmaður Káringar spyrnir sér bara út, þetta er vel gert. Leikmaður 20 á Fjarðabyggð vildi fá aukaspyrnu en fekk ekki. Nei. En Fjarðabyggð getur sótt núna hratt. Það er verið góð. Frábær vörn. Frábær tækling og... Það er vinnan tilbaka. Og Fjarðabyggð getur sótt núna. Já, þeir hafa verið góður í þessum stöðum. Káringar búin að pressa. Þeir ná boltanum og sækja svona skyndisókn. Fá yfir eitt markuppuði. En Káringar vinnan tilbaka. Nú eru þeir í skyndisókn og missar hann út af og öppin hana. Boltin út af Káir á hinsbæki núna. Erum við að 4 mínútur eftir. 4 mínútur eftir. 4 mínútur af hörku eftir núna. Á leikmann nummer 10, Sigurður. Þetta er bara skotfæri, syns mér. Hann er ekkert að skotið þarna. Ákveður að senda, hann er óeigingjart samt. Gjamildur drengurinn. Velur balinn. Sýnast það bara. En á leikur eftir hann að... Káringur, sé ekki alveg númer hvað hann er. Sýnist þetta er leikmann nummer 99, Kári Jónsson. Svo sett hann víti á þann, mjög örugt. En... Það er grein... Það er slasaður. Þannig að drefast í hnénu síðan. Hann er borinn af velli. Hver kemur inn í stað hans? Nei, þetta var ekki leikmann nummer 99, þetta var... Einhver annar. Við sjáum það ekki almennilega. Nei. Bata hver og hann. Algjörlega, vonum hann verið fljótur í efna sig. Káringar halda á hann að sækja þó. En nú koma Fjarðabyggð, náum ekki, einsparki fyrir Káringar. Þetta er hörku leikur. Þetta er alveg harki í þessu. Leikmann nummer 7, Auðun, fær hann aftur. Sittar hann inn fyrir, fótspinnu. Vel gert. Gríðarlega góð sókn hjá Káringunum. Það er fara hótt. Þeir halda pressunni. Fái mark hérna í lokin. Nei, þeir halda áfram að verjast vel. Káringarnir eru ekki komast fyrir. Fjarðabyggð bara í nauðvörn. Má segja það. Bolti kemur Lár inn fyrir. Markspinna. Nú þurfa Fjarðabyggð bara að sækja þeir að sækja marki. Nema þessi bara að verja jafntefli, það er spurning. Það er spurning. Frábær vörn Káringum. Einsparki fyrir Fjarðabyggð. Það er 1,5 cirka eftir. Ágætis hugmynd þarna hjá Fjarðabyggð. En þeir vinna hann aftur. Geta sótt hratt núna. Það verður góður í þessum stöðum. Það gerir Fjarðabyggð. Stórir. Frábær hugsun. Aðeins fyrst sending en áfram gakk. Bara áfram með leikinn, Káringarnir verða núna að sækja. Nei. Að missa boltan. Þetta er tækifæri fyrir Fjarðabyggð. Ágætis staður að fá innsparki þarna. Hvað gera þær? Það er 1 mínúta eftir cirka. Rúmlega 1 mínúta. Hljótum að fá mann. Og þeir geta hlaupið. Sigurður breykir pressar. En losa bara út fyrir. Innspark. Þeir verða fljótir að taka þetta. 50 sekundur. 50 sekundur eftir. Þeir sækja. Davíð. Fær hann aftur. Hann er inn í teignum. Vel varist. Vel varist þarna. En Fjarðabyggð nær boltanum. Nú þurfum við að keyra. 30 sekundur. Alveg harki í þessu. Erum við að fara að sjá dramatík hérna Haraldabóti? Ég ætla að vona það. 20 sekundur eftir. Það gerir Fjarðabyggð. Káringar halda honum að verjast vel. Nú er tækifæri fyrir Káringa. Hann... Aðeins fyrir sending. Mér sýnist þetta að vera fjár út bara. Sýnist þetta bara að vera heiðalegt 3-3 jafntefli. Bara heiðalegt 3-3 jafntefli. Við erum frábærum liðið, við erum frábærir í dag. Glæsilega. Og Jói flautar leikinn af.
Góðu dómari leiksins og frábæri lýsarar. Frábæri lýsarar. Herði, ég og Svavar Sigmundsson þökkum fyrir okkur í bili. Takk hérlega. Verið sæl. Komið sæl aftur Haraldur Bolli Heimisson og Svavar Ingi Sigmundsson. Heilsa ykkur á skjánum. Hér að fara fram leikur Selfoss 7, Þróttur 9 í íslensku deildinni. Þetta verður hörkuleikur. Ég er gamall þróttari, var þróttari í mörg ár uppalinn í Laugardalnum. En ég ætla að reyna að lýsa þetta bara í dag. Þú ert hlutlaus í dag? Ég er hlutlaus í dag. KM í dag samt en var þróttari þegar ég var yngri. Ég byrjar þetta. Við erum ekki með neina skýrslu því miður í dag. Ekkert svoleiðis. Það er bara svo það er. Ég hef ekki breytt því. Nei. Þróttur að byrja hérna, bara pressa strax og komið strax inn í vítateig. Missa boltan, Selfyssingar með boltan núna, geta keyrt hratt. Leikmaður númer 12 er komin hérna upp kantinn. Fínar hreyfingar hérna, glæsilegt. Þróttur að vinna boltan, maður sjá. Selfyssingar, ok, Þróttur með hann núna. Rólegir á boltan, huggulegt. Menn svellkaldir hann í vörðinni. Með svellkaldir í vörðinni. Þá geta Þróttar að keyrt. Keyrir upp kantinn, missir hann aðeins, það var skemmtileg hugsun. Ég býst við hörkuleik í dag. Þetta eru tvö hörkuleik sem er að mætast í dag og við bara búist mörgum í dag og það er ekki svar. Jú, algjörlega. Þetta verður hörkuleikur og hörkuskemmtun líka. Það geggja við þetta Akureyri. Frábært yfir.
Sjátt á kamerumannin okkar, þetta Einar Birgir. Einar Birgir Stefánsson, kallaði danski, algjör snillingur. Þetta snillingur, maður sem kann allt. Algjör fagmaður í sínu verki. Selfyssingar keyra og Þróttar að verjast vel. Skemmtilega gert þarna. Hann Þróttar að keyra, Selfyssingarnir sterkir. Hann Þróttar að vinna hann áfram, aftur. Hann heldur áfram, ekkert smá þrjóskur hérna. Hann heldur áfram, keyrir fram úrnum. Hvað gerir leikmann nr. 77? Sjáum ekki alveg þetta. Hann komur inn í teginn, þetta var skotfæri. Í slána. Frábært skot. Geggju sókn á frontunum. Komur inn í teginn og sér frábært skotfæri. Bara smá tæpar að setja hann. Ætlaði að setja hann upp í Samúel. Selfyssingarnir spila stutt út úr tegnum. Þetta er vel gert, losa pressu. Kom hérna upp vinstri kantinn. Keyrir hratt upp. Þetta er bara frábær tækifæri fyrir innisendingu. Hann hvað gerir, fá miðuna. Þetta er vel gert. Bara sitja núna. Þeir eru alltaf fram. Alltaf boltanum. Þróttar að vinna hann aftur. Góð pressa á Þrótturum. Nú geta það keyrt upp. Keyrt hratt. Sendingin þarna, leikmann 40 og fær hann í hælinn óöppin. Aðeins er aftan. Leikmannum 41 eftir, Sverrir Logi. Og boltinn yfir. Selfyssingarnir. Vel varið. Frábær varsla hjá markmanni Þróttar. Glæsileg varsla. Ríkala örugur þarna. Mætti þarna bara út og... Átan bara. Þeir keyra upp kantinn núna. Selfyssingar vinna hann aftur. Selfyssingar verjast vel. En nú tekið verið fyrir Selfyssingarna. Þróttar að verjast vel. Selfyssingar er innspark. Það er einsparkið. Selfyssingar er einspark. Setja hann á miðjuna, leikmann nr. 10 á Selfossi. Finnur hann í lappir, hann er nr. 12. Leikmann nr. 1, komin inn í teginn. Hvað gera þær? Þróttarnir pressa. Verjast við hann. Þeir ætla ekki að gefa tækifæri á sinni í tegnum, sýnist mér. Nei. Vel varið. Vel varist við Þróttarunum. Hvað gera þær? Þeir halda pressun áfram. Leikmann nr. 12. Glæsileg varsla. Frábær markur að meiti sig aðeins þarna. Hann er í stuði hann í markinu. Frábær markvarsla. Þróttar að sækja núna. Leikmaður. Hann er ekki með númer. Nei, En Þróttar að halda áfram að sækja. Missa boltan. Selfyssingar er einspark. Mér sýnist markmanninn vera smá meðslagallinum. Hann harkar þetta af sér, þetta er alveg Þróttari. Algjörlega, hann bara flottur í markinu. Lætur vörnir algjörlega að heyra þetta. Þetta er ánægður með þetta. Ekki góð vörn. Þróttari er einspark. Selfyssingar hafa svolítið verið að liggja á Þróttunum núna. Þróttar hafa lítið komist upp í sókn. Ég er að verjast ágætlega og markmann er búinn að bara verjast gríðarlega vel. 2 dauða færi. Nú geta þeir sótt að ratta á. Leikmann nr. 43 með boltan. Selfyssingar verjast vel. Hótspinnan. Hótspinnan. Hvað gera þeir? Sjáum ekki alveg. Selfyssingar verjast vel. Ágætt spilna hana. Bara ofinn. Hittir ekki lappirnar á... Komun fram. Þróttar að vinna hann að bolta. Sverrir Logi, 41. Hvað gera þeir núna Þróttarnir? Vissa boltan hann. Vinna hann aftur. Hvað gera Þróttar? Með boltan. Selfyssingar vinna hann aftur. Hvað gera þeir? Heldur hann uppi. Þróttar að vinna hann aftur. Það er alveg harki í þessu. Góð vörð þarna. Frábær varnarleikur sem bæði lið er að spila í dag. Það er mikið varist. Við erum búin að sjá sem 2 dauðafæri hjá Selfyssingu sem markmaður Þróttar hefur bara verið gríðarlega vel. Þeir segja sókn vinnur leiki, vörn vinnur titla. Nákvæmlega. Þetta er það sem mennið segja. Þetta er svona Hvað gera Þróttarar er sækja upp í horni en það er innspark. Hvað gera þeir?
Þróttarar sækja. Já, að halda pressunni áfram Þróttarar. Geta Selfyssingar keyrt hratt. Þeir sitja hann upp hana. Leikmaður númer 12 með leikmaður númer 4 með sér. Já, getur sett hann. Getur komið hann yfir. Ágætis hugsun og markmaðurinn er bara í banastuði. Hann er banastuði. Frábærlega gert. Já, Selfyssingar halda á. Æ, missa hann. Boltinn komin út. Já. Það er fín sókn hana. Já. Það er kannski hægt að senda hann aðeins fyrir yfir á leikmann 4. Hann mögulega geta sett hann bara. Komið yfir 1-0 en það er bara, það er áfram gagg bara, áfram með leikinn. Þróttarar haldi áfram hérna. Já, ok, spila. Þeir eru svona farin aðeins að koma sér yfir helmingin allavega. Já. Þeir eru farin að sækja þess meira marki en Selfyssingar eru líklegri. Það sjá hvað gerir leikmann nummer 7 á Selfossi. Og setja leikmann. Var aftur. Nei! Leikmann nummer 12 á Selfossi fyrir þarna fyrir. Æ. Ágætist tilur sem þetta var alveg skotfæri. Bara alveg skoti, allt í lagi. Já. Hvort er það nummer 1 eða 7 leikmann hann að? Það er leikmann nummer 7 og 1 inn á vellinum. Nú, það er svoleiðis? Já. Selfyssingarnir keyra upp. Nú er færi. Þetta er rétt fram í markinu. Sleikti við stöngina, vill stúkan meina. Treystu því. Hvað var stúkan að segja það? Já, ég heyrði allan einhver starfandi í stúkunni. Sleikti stöngina. Já. En já, maður Þróttar með hann. Þeir eru alltaf greinilega að spila. Já. Já, fín pressa á Selfossi. Maður Þróttar kemur honum bara fram. Nú þurfa Þróttarnir bara að losa pressuna. Já. Gera það ágætlega. Maður sé af leikmannum 43. Þetta komur minn fyrir. Hann er ekkert að senda hann yfir á leikmannum með 29 eða ekki. Já. Það er spurning. Hvað gerir leikmannum með 12 á Selfossi? Arnar. Hann er ennþá með hann. Boltinn límdur við hann. Nei. Sittur hann á vitlausa leikmann. Nú geta Þróttarar keyrt. Kloppi eða? Já, bara. Það er spurning. Þróttarar halda pressunni. Vinna hann, Selfoss vinna hann aftur. Og Þróttarar náður honum. Nei, það er innspark. Það er smá svo bortennis, boltinn fyrir bara fram og tilbaka en endalaust. Þetta er svolítið leiku varnarinnar bara. Já. Ágætis hugsun að það komur við fyrir og við bara. Þróttarar með hann. Jæja, nú ætla að spila líklega. Það spila stutt. Já, þetta er vel gert. Komið sér í göttin hérna. Já. Ok, hvað geta nú? Leikmann nummer 43. Nú getur, Þetta er í öruggum höndum markmanns Selfossar. Já. Það spila stutt bara, hvað gerir leikmann? Já, er áfram. Þróttar að vinna hann. Já, vel gert. Já. Þróttar með hann. Nei, Selfyssingar að vinna hann. Nú getur skapast þetta. Leikmann nummer 1 á Selfossi. Boltan, nei. Númer 10, jú, í neðrunum. Það tekst, missa hann aftur. Já, nú er tækifæri fyrir Þróttarana, algjörlega. Risa plás. 3-3. Þetta er vel gert. Gerir þetta vel. Já, nú er hann komin. Góð vörð í Selfossi. Sást að leikmaður nummer 89 var komin í gott hlaup þarna bak við vörnina. Já. Þróttar einspark. Hvert allan að sitja, allan að sitja stutt. Já, sitja hann þannig að miðsvæði en sendingin klikkar. Geta Selfyssingar sótt hratt. Góð vörð þannig að Þróttur. Já, frábær vörðin Þrótti. Hættulegt. Nei, bjargaði sér. Þeir eru bara ískaldir hann í vörðinni. Bara, góð vörð góð Selfossi. Eins og leikurinn hefur að þróast alveg meginn þá getur maður eiginlega bara ekkert spáð fyrir hvort liðir að skora fyrsta marki. Nei, samanlega, þetta er bara mjög jafnt hérna í dag. Bara hörku leikur. Já. Það er að spila þetta gríðarlega vel, bara varnarlega sé allavega. Það er 1 mínúta eftir að fyrri hálfleik. Já. Fáum við kannski 1 mark hérna í fyrri hálfleik. Það er gríðarlega stætt fyrir annarkvort liðið að fá mark. Já. Af því að vörnin hjá báðum liðum hefur verið virkilega sterk. Já.
Frábær markmaður og Þrótti líka búinn að verja núna vel 3 svar. 3 dauðafæri, var það þetta? Nei, sýtast það bara fyrir stöngina. Hann var samt með þetta, hann var bara gjörsamlega lokað. Hann lokaði þetta. En nú geta Þróttar að sótt, spila bara stutt, öryggir. Það gera Þróttarar, eru svellkaldir. Nei, óöpinn hérna í vörðinu. Það er fyrsta mark á leikmann númer 4 á Selfossi. Mikilvægt mark líka hjá Selfossi. Þróttarar einum á kaldir hana í vörðinu og missa boltan. Og 15 sekundur í að Valur dómari leiksins flauti leikinn, eða flauti til hálfleiks. Þetta var góð pressa á Selfyssingum og Valur höfum flauti til hálfleiks. Ég var að segja svo að þetta hafi verið verðskuldað. Já, þeir voru búin að eiga fleiri dauðafæri í Selfoss. Við erum bara að gefa þeim það. Já, ég held að þetta bara hefur verðskuldað 1-0 og bara hörku leikur en á velli 8. Já, við komum að vörðum spóri aftur. Já. Jæja, fyrir hálfleikur búinn og seinni hálfleikur að byrja. Já. Þróttarar byrjum með boltan. Þróttarar hefja seinni hálfleikinn hérna á velli 8. Hvernig finnst þér þetta að vera að þróast, Halli? Bara, þú veist, þetta er bara 2 hörkulið, búin að spila hörku varnarleik og mér fannst Selfyssingarnir eiga þetta bara verðskuldað, þetta mark. Já, ég er sammála. Já. En ef ég þekki Þróttarna rétt þá eiga þeir yfirleitt alltaf seinni hálfleikinn, þannig að já, það ekki. Það geti verið að sitja kannski 1-3 mörk í seinni hálfleikinn í dag. Aldrei að vita. Ég get lofa þér þetta mun vera spenna. Já. Til síðustu mínútur. Já. Þá geta Selfyssingarnir keyrt hratt. Með boltan það, nummer 7 kominn inn í teginn. Hvað gerir hann? Það fer út um aftur samt. Já. Frábær vörð með Þrótti. Hvað gerir Þróttur? Missir aðeins og kaldir hann í vörninni, það með ekki verið ofkaldir. Nei, nákvæmlega. Það verða að koma hann frá. Hvað gera Selfyssingarnir? Leikmaður nummer 4. Þetta er vel gert. Og kiksar hann. Kiksar hann en þetta hefði getað endað með góðri stóðsendingu. Já, það er rétt. En markmaður Þróttar öruggur í markinu að venju. Já. Hann er bara glæsilegur. Já, það er búin flottur í markinu í dag. Hópinn verði ekki bara markið sem að... Já, það er bara áfram gakk. Algjörlega. En nú er Selfyssingarnir geta komið honum inn fyrir leikmann nummer 7. Vel gert að koma hann bara út fyrir. Nú Þróttar svolítið að hætta að spila þetta svona stutt og koma hann bara út úr teiknum. Þetta er svolítið... Þeir eru að fara að sækja meira á markið. Já. Þróttur vinnan. Vel gert þarna. Leikmann nummer 77. Já, gerir þetta vel. Nær hann boltanum. Já, hann heldur hann inn á. Haukur Andri, nummer 77, hann keyrir kantinn! Og hvað er að gerast? Frábær sprettur hjá Hauki Andra.
Dettur hann í teiknu. Markmaður er ekki komin í markið, þetta er skotfæri! Nei! Tekka hann í hendina. Já, stúka vill víti, heyrði ég. En fengu ekki. Jæja, nú er komin svona smá meðbyr með Þróttur. Já. Þarna var eitthvað. Við erum að sækja. Já. Gríðarlega mikilvægt fyrir Þróttarana. En nú eru fámennir í vörninni. Leikmann nr. 4 og Selfossi keyrir upp kantinn. Nær hann nú, nei. Nær boltanum ekki, aðeins og först endi. Já, það er einspark. Frábær hérna, sprettur hérna og Hauki Andran, leikmann 77 á Þrótti. Já, það var glæsilega gert. Já, þetta var mjög gert, en Selfossingar vinna hann aftur. Góð vörð þarna, fleygir sér fyrir boltan. Og hvað gerist? Kemur hann aftur út. Nú þurfum við að losa hann bara. Jæja, komum þessu út fyrir teginn, það er mikilvægt. Það var bara... Já, þetta var bara... Ágætis og hugmynd og komum bara inn í teginn, það er alltaf hættur þegar bolti finnir teginn. Það er rétt, það myndast alltaf ákveðin hætt alltaf. Já, nákvæmlega, leikmaður 77 með boltanum, það ætlum við að koma með annan svipaðan sprett. Já, við fáum nú 1-2 viðbótar frá honum. Já, það er gæði í löpunum á þessum gæði. Já, bolti limtur við hann, nei, hann missa hann það. Frábær vörn, en Þróttar að vinna hann aftur, flengjunum fram. Selfossingar sem er einsparki. Já. Komur hann á miðsvæðið, en leikmann nr. 12 missir hann. Hann kemur hann fram, það er einspark. Jæja, nú geta Þróttararnir sótt á þetta. Þeir þurfa mark núna, það er bara þannig hæli. Kloppi. Kloppi, hugulegt. Vel gert þannig, leikmann nr. 77. Já. Boltin er bara límtu við hann. Það er gæði í þessum. Algjörlega, nærum aftur. Heldur honum. Þetta er glæsilega gert. Vel gert, kemur hann fram og hvað gerist þarna? Þróttar sækja. Markmanni gerir þetta vel. Glæsilega. Það er hotnið. Hotspinna. Komur minn fyrir, hvað gerir þeir? Þróttarnir. Það er önnur hotspinna. Verjast vel Selfossingarnir. Já, tók engan séns þarna. Það komum hann út fyrir teginn. Já, bara örugt. Já. Það gerir sitja hann inn. Það skorar hotni. Þetta var ekkert smá fall. Sæll. Þetta var alvöru hotspinna. Sýndist markmaður Selfoss að bara mist boltan inn í markið. Smjör á höndunum í dag, greinilega. Þetta er allt í lagi. Já, það er bara áfram gakk. Já. En staðan var 1-1 svo. Og við erum að tala um að þessu 8 mínútur eftir. 8 mínútur eftir, já. Við fáum fleiri mörk í þetta, ég finn það á mér. Já, ég trúi það. Já, annar liði mun vinna í dag. Já. Ég er alveg sannfærður það. Fengum jafntefli á það, en ég trúi ekki að við fáum annað jafntefli. Nei, annar liði næri 3 stigin. Þetta er vel gert. Þróttararnir farnir að færa sig ofar á völlin. Já. Það getur skapað hættu síðan til það. Nú keyra þér. Herðu, það er leikmaður númer 43 á Þrótti. Markmaður Selfoss mætir. Frábær vasslægur leikmanni Selfossar. Þetta endaði nú með skoti á markið. Já, óefnir. Glæsilegi sóknarnir á Þróttum. Já, og það er komið læti í stúkuna og allt. Það er farin að færast mikið spenna í leikinn. Það er bara hitt í leikinn. Drallafuru. Þróttar halda áfram að sækja. Og hvað gerir leikmannum 43? 43. Næstu búin að koma fram hérna. Leikmann nr. 7 hjá Selfossi, en svona er þetta bara, þeir mistu boltan. Þróttarar eru líklegri núna. Já, þeir vildu fá hendi þarna en fá ekki hendina. Það slapp. Þróttarar mun líklegri núna. Já, nákvæmlega. Þeir eru farnir að færa sig ofar á völlin. Já. Það sjá þeir Selfoss er bara í raun og verið í nöðvörð núna, bara sparka honum út. Já. Þróttar að vinna hann aftur. Þeir geta lítið spila, þetta er fyrir pressa þarna, þeir eru 4 á 3 núna, hvað gerist? Þróttar að halda boltanum. Þannig að spila boltanum. Gæði mér á naukaspinnu, nei. Menn voru nú að búast við því hann, menn stoppuðu hann. Það verður að lega smá hörku í þessu líka. Nákvæmlega. En Selfossingar að Þróttar að vinna hann bara aftur, þeir eru bara miklu líklegri núna. Leikmann nr. 1, Hrafnkell síðan sem er. Hrafnkell, já. Þetta er vel gert þannig á Selfossi. Það er Þróttar að vinna boltan aftur. Það er leikmann nr. 43. Hann er búin að vera hættilegur hérna á hægri kantinum. Já, búin að vera flottur. Já, með boltan aftur. Hvað gerist? Á leftanum. Þróttar að vinna hann aftur. Aftur boltan. Já.
bara miklu grimmari hérna. Selfossingar að vinna hann. Þróttar að vinna hann aftur. Þvílík pressa sem Þróttar beint í andlitið á dómaranum. Valur ekki sáttur þarna. Nei, dómarinn veist hluta leiknum. Þetta tekur enga séns að þetta. Þetta vel gert í markinu Þróttar. Bara kemur hann út úr teiknum. Já. Já. Það innsparkið. Selfoss sem að tekur þetta. Leikmann nr. 1. Reynir að koma í teginn. Nú geta Þróttararnir sótt. Voru að taka fast leikættri hérna. Komur með minna aftur. Glæsilega gert. Leikmann með 35 hjá Þrótti. Markmann. Það kemur aftur. Glæsilegt mark. Það 2-1 fyrir Þrótti. Hvað sagði ég? Þróttarar eiga alltaf seinni hálfleikinn. Það 2-1 fyrir Þrótti. Þetta er bara, þetta er verðskuldað. 4 mínútur eftir að þessu leik. Það var verðskulda markið Þrótti búin að helmingi grimmar enn í þessu seinni hálfleik og átti þetta mark skili bara. Algjörlega. Það var flottir. Glæsilega gert saman. Það kemur fram í markmannunum og pótur hann svo veginn. Þetta er gríðarlega vel gert. Frábært mark. Alveg framherja mark. Já, nefnilega. En þeir keyra Þróttar aftur. Þeir ætla bara að sækja í annan mark en... Góð vörð hann hjá Baldri. Þróttar er eins mark. Hvað gera þeir? Þeir spila bara solid tilbaka, missa hann að vinna hann aftur. Allt í lagi. Þetta er búið að vera svolítið svona í seinna hálfleik, Þróttar að tapa hann og vinna hann alltaf aftur. En hvað gera þeir? Það halda boltan núna. Selfossingar vinna, en Þróttar að vinna hann aftur. Og eru með hann núna. Nú er leikmann nr. 77, Haukur Andri. Hann átti góðan sprett á hann. Já, er hann að taka á hann? Aftur! Nei! Óöppin. Það er markspyrna. Þvílíkur spretti sem hann er að eiga hérna. Það er framtíð þessum leikmanni sé ég. Algjörlega. Boltinn límdu við lappirnar á honum. Já, hún var flottur í þessum leik, hann Haukur Andri. Ef að Selfoss ætlar að gera eitthvað, þá þurfa að fara að gera það bara sem fyrst, sko. Það verða að fara að sækja mark. Já, þeir þurfa að fara að færa sig bara over á völlin og taka smá sjensa. Já. Þeir vil ekki bara bakka í vörð. Nei. Hvað er mikið eftir á leiknum? 3 mínútur eftir á leiknum. 3 mínútur eftir á leiknum. Æsi spennandi, þetta er bara 2-1, þetta er gal opið þó svo að Þróttar séu líkalegir núna. Já. Selfossingar geta alltaf sett, hvað gerist núna? Leikmann nr. 7. Markmann Þróttar örugur að venju. Hann tekur bara enga sjensa, það er bara það. Mjög vel gert. Leikmann nr. 1. Þróttarar, herru. 2 boltar hérna komin í leik. Er það einhver ný regla en annað múlið? 2 boltar í leik eða? Nei. Það er bara hérna smá tæknilega öruleikar hérna á kantinum. 2 boltar í leik. Tæknilegur öruleikar. Það er bara staðan. Þróttarar. Varna með Þróttarar ennþá ískaldir í vörðinni. En þeir eru bara að gera þetta ágætlega. Já, algjörlega. Við getum ekki tekið neitt að það. Þeir eru 2-1 yfir. Við erum ástæðið fyrir því. Leikmann nr. 10 kemur hann á leikmann nr. 1. Þetta er frábært spil. Leikmann nr. 10. Það nær honum ekki. Það var svona tiki-taka bolti. Þetta er það sem við erum að gera til þess að losa pressu frá Þrótturunum. Það er rétt. Hvað er mikið? Það er 2 mínútur eftir. 2 mínútur eftir. Hörkuleikur inn í gangi. Þeir eru bara að sjá dramatík og jöfnumark frá Selfossingum. Það gæti verið að rífa upp Varsjána eftir líklega til þess að skoða eitthvað jöfnumark. Líklega. En við sjáum til. Þetta endur í öruggum höndum markmanns Þróttara. Þróttararnir geta sótt. Selfossingarnir vinna þetta aftur. Þeir eru að fara að pressa þess núna. Þetta er það sem þurfa að gera. Komum fram, en markmann Þróttar líklega leggst niður. Nei. Hann bara tekur boltan. Það hefur verið algjört reynslu múið að hann hefði gert það. Tefja smá. Hvað gerir Þróttar núna? Fín vörðin Selfossi. Markaskorari Þróttara. Það eru 50 sekúndur eftir að leiknum. Skora Selfoss í öfnuna mark. Taka sigurinn. Það er spurning. Það er alveg staðfest að þetta mun enda 2-1 eða 2-2. Það er ekki verið að koma fleiri mörk en það. Hvað gera Selfossingarnir núna? 30 sek. Þeir þurfa að sækja. Þeir hafa örugglega ekki hugmynd hvað er mikið eftir á þessum leik. Þeir þurfa bara að sækja Selfossingarnir ef við ætla að fá markið en Þróttararnir bara eru grimmari bara eins og staðan er.
Þarna fór líka síðasti sjans selfisinga eða hvað? Já, það er 10 sekúndur eftir. Já. Síðasti sjans selfisinga því miður farin. Já, Þrótt bæta þær í kannski. Glæsilegt mark frá komið 2 mörk. Geggjað mark frá framherja Þróttara nr. 35. Sérðu hvað hann heitir, Haraldur? Það er spurning. Er þetta ekki okkar maður bara Arnlaugur, sýnist mér? Já, mér sýnist það. En það var glæsilegt mark. Það er reynslu skipting, það er aðeins verið að tefja. Er einhver uppbóðatími á þessu svar? Nei, mér sýnist það ekki. Ég held að hann flauti þetta bara strax og hann flauti miðun á. Það kannski bætir einhverjum sekundum við? Já, mögulega. Einhverjum nokkur Nei, hann flautar þetta bara af. Þróttar að fara með sigur, 3-1. Já. Þetta var mikilvægt fyrir þá. Já, þeir byrjuðu illa, lendu 1-0 undir en settu svo 3 í grímuna þeim og unnuðu bara leikinn samfærið til 3-1. Kom ekki þessi öll 3 mörk í seinni hálfleik? Jú, það er bara svoleiðis. Þróttar að eiga alltaf seinni hálfleikin. Virkilega vel gert. Já, en herru, þá bara... Við komum aftur að vörmuspori. Já, takk fyrir okkur, Billy. Takk. Komið sæl aftur, Haraldur Boll Heimisson með ykkur aftur. Og Svavar Ingi Sigmundsson. Hér er að fara fram risaleikur, Breiðablik 3, Þór 1 í AB forkeppni. Þetta verður hörkuleikur. Ég ætla að spáði að við fáum helviti mörg í dag. Já, ég held að þetta verður líklega markaleikur. Já. Það er bara staðan. Það er staðan. Hverju Breiðablik byrjar. Já. Og Valur, dómarleiksins, flautar það í gang. Já. Þósarar byrja bara að pressa, þetta er vel gert. Vinna hann strax hérna. Góð vörð þannig á Blikum. Vel spil, góð hugsun hana. Já, en Þósarar með boltan, komur minn fyrir. Báði maður strax. Þvílík varsla hjá leikmanni, markmanni Breiðabliks nr. 1. Við erum ekki með skýrslu því miður. Við verðum bara að tala í tölum hérna. Það er bara svo það er. Þór á innspark. Já, það er innsparkið, Þór að taka það. Leikumann nr. 32, Kári. Kári Jónsson sýnist mér. Sýnist þetta að vera... Boltan hann það yfir. Komur nú að leikumann 14, Þór að spila þetta mjög vel. Það er hraðið þessum gaur hérna. Keir upp kemur gattinn minn fyrir. Þetta var dauðafæri. Frábær skyndisókn KR. Glæsilega Þósarar, Haraldur Bolli. Hvað sagði ég? Sagði KR. KR? Það var Þósarar. Annar líf.
Smá dænilega örfileikar hjá Hallaballa Lísara. Já, tekur þetta þig. Já, ég tekur þetta bara á mig, tekur þetta á kassan. En þetta var skemmtilega að spila hjá Þórsurum. Já, mjög skemmtilega að spila. Blikar með boltan hérna, markmaðurinn þeirra tekur út spark. Já, kemur hann bara fram. Flengir hann fram með frábær vörn hjá Þórsurum, mættir, hvað gerist núna? Þannig að síndum við boltin fari í hendin og Blika, endar í öruggum höndum. Þórsara líka er í hérna fyrstu mínúturnar. Já, þeir bara sækja hratt á þetta. Og halda pressu, það er mikilvægt. Já, gerir þetta mjög vel. Aftur, sérðu, Kári vinnur skallaboltan. Já, búin að... Blikan ná í rauninu bara ekki að spila almennilega, það er að pressa. Já, Þórsara... Leikmaður nummer 6. Já, búin að vera hættulegur þarna á kantinum. Hvað gerist? Markspyrna. Já, nei, eða hvað, dæmdur á hornspyrnu? Nei, markspyrna. Já. Þórsara úr... Þeir eru bara grimmir. Já, mjög grimmir. Ískaldur hann í vörðinni. Kemur hann það. Áfram, og það er hot. Birna. Já, þetta var hot. Já. Boltinn hann fastur undir varamannabekk. Eitthvað smá vesen hann á boltanum. Já. Þetta er komið. Það er hotspyrna Blika. Þetta var innspark. Það var innspark, já, ok. Blikar hreins þetta bara. Nei, Þórsara hreins þetta. En Blikar eiga annað innspark. Já. Hvað gera núna? 3 mínútur búnar og þetta er búið að vera mikið hraðari. Já, bara hörkuleikur. Já. Tvö góð lið. Maður sjá hvað gera Blikarnir núna. Þetta er komin í tegin, þetta er stór hættur. Þetta er vel varið. Vel varið. Kemur hann hratt inn í leik. Langt kasta það. Það var ekki búist þessu. Nei. Leikmann nummer 11, feikar hana, leikmann nummer 17 fær boltan. Kemur hann að heldur honum. Já, nei. Nei, það er einspark. Þórsara eiga einspark. Nú geta það kert hratt. Þetta er vel varist þannig hjá Blikum. Já. Það sjá hvað gera Blikum þeir skjóta. Rétt framhjá. Fínasta skotana. Já. Þetta er hörkuleikur. Þetta er hörkuleikur. Við fáum 100% einhver mörk enn í dag. Já, það er klárt. Það er greinilegt. Algjörlega. Bæði lið ætla að sækja 3 stig. Já. Það er ljóst. Já. Góð vörn þannig hjá Blikum. Já. Nú sækja Þórsandi Kári. Kemur upp kantinn, situr hann. Hann skýt, rétt framhjá. Þetta var góð sókn hjá Þórsurum. Góð sprettur á Kára. Já. Komið sem þetta í gott færi og bara setur hann rétt framhjá. Þetta er bara gríðarlega vel gert. Þórsarar eru líklegir eins og staðin er. Já. Þórsarar er með bolta núna. Hann heldur honum gríðarlega vel gert. Kári með hann. Kemur nú leikmann nummer 54. Já. Leikmaður, þetta er góð hugsun. En við sjáum ekki alveg hvað er að gerast hérna. Jú, Þórsara með hann. Breiðablik. Þetta er bara skotfæri. Kári situr hann. Þvílíka markið. Sæll. Þetta var slakkarætt. Sleggja frá Kára. Fyrir utan teig. Smellur hann það. Því miður bara markmaður Blika átti bara ekki sér sig. Nei. Þetta var ófast. Bakvörður Þórsara með smurningu. Þetta var hrikalega vel gert. Kári er bara búinn að vera líklegastur í þessu Þórsliði. Hann er bakvörðurinn, hann er búinn að vera að sækja mest á. Þannig að Þórsarar... Þetta er góð vörn hjá honum. Já, Þórsarar eiga þetta bara verðskulda. Já, algjörlega. 1-0 fyrir Þór. Nú þurfa Blikarnir bara að pressa og komast inn í leikinn. Já. Það er okkar að gera Þórsararnir, þeir sækja hratt. 1-0 eftir 5 mínútur. Já. Það geraði Blikarur með hann. En Haldunum, Þórsarar, vinnan. Já, vinna á Haldunum hann að. Mjög vel gert, já. Það gera Þórsararnir, við geta sótt rætt. Góð vörn hann, það er bara tvöfald á hann að. Já. Leikmaður með 11 Blikum, getur keyrt á þetta. Það er halda, Óöfinn er að missa boltan hann að. Já, vinna hann aftur. Snirtilega gert hann að. Þetta er bara... Já, vel gert. Og hvað gera þær? Komur inn teginn. Hvað gera þær? Frábær vörn. Já. Mætir hann bara aðeins. Kastar hann langt. Já, kastar gríðarlega langt. Já, en nú geta Þórsarar sótt.
Alveg hraði á þessum. Hvað gera hann? Sitt hann inn fyrir að skýta. Góð vörn, frábær vörn. Bjargaði líklega markið hana bara. Já, mjög vel gert. Já. Þetta var bara 2-1 og... Já, flotti varnarleikur. Já. Þórsar eiga hotspinnu. Það gera þær. Sitja hann líklega bara inn í. Sjá. Sitja hann inn í bara. Já. Þau eru beint af æfingasvæðinu. Já, það var skemmt útfesta. Já. Var þetta Kári sem tók spinnuna? Já, það síndist það, ég sá það ekki alveg. Já, þetta var Kári. Já, Kári kemur bara tilbaka. Já. Já, Þórsar að spila. Þetta frábærlega hérna. Gera þetta mjög vel. Komur hún svo fram. Nú skapast þetta. Kári með hann. Stórhættulegt. Inn í teginn og dauða færi. Þetta var dettari. Kári er búinn að vera frábær í leiknum í dag. Mjög mikið gæði þessum leikmanni. Hann er eitrað vinstri brot. Mjög flott að vinstri brot. Það hefði ekkert að komist þarna 2-0 yfir en hann fór yfir markið. Óopinn hann bara. Mjög óopinn. Blikar hafa ekki átt eitthvað svona dauðafæri ennþá. Nei, í rauninni ekki. Ég býð ennþá eftir því. Já. Þeir eru segir. Já, þeir eru segir. Þórsarar eru miklu grimmari. Já. Þórsarar eru sterkir. Já. En Blikar, nú geta það sótt hratt á. Já. Nei, missa. Blikarnir eru virkilega hraðir, þeir geta sótt hratt. Já. Það sjá hvað gera Þórsarar núna. Já, vel þjálfaðir. Sammála því. Það er innsparkið. Það er innspark. Það gerir Daniel Darri, leikmann 7. Spilast ut. Hún geta Blika sótt á. En, frábær vörð á Þórsurum. Hún geta Þórsar sótt. Þórsar sótt. Það gerir Þórsara, spilast baka bara, þetta er vel gert. Komur yfir. Skemmtilega gert hann og þetta er skot. Og aftur. Þórsarar komnir 2-0. Skora úr frákasti. Ekkert smá vel gert. Þetta er bara verðskuldar. Já. Þórsarar búin að miklu betri í dag. Því miður þá er þetta bara, þá hafa Blikarnir ekki komist inn í leikinn. Nei. Bara þetta er verðskuldar á Þórsarar. Já. En það er nóg eftir þessu leik. Það er bara, Blikar eru langt frá að vera hættir. Það er alveg fullt af mínútum eftir. Þetta er bara fyrri hálfleikur. Nákvæmlega, það eru Kári gerir þetta vel. 3 mínútur eftir að fyrri hálfleik og síðan 12 mínútur. Já, það er nóg eftir. Þú veist það, smá uppáttími mögulega. Já, smá uppáttími ef dómarinn leyfir. Já, dómarinn leyfir, það er spurning hvað Valur leyfir. Valur hendi smá uppáttíma á hann. Hlýtur að vera. Aukaspinna, réttilegt. Blikarnir kannski óðið smá pirraðir, ég veit það ekki. Já, geti verið. Hittin eitthvað að fara aðeins í það kannski. En það er kannski aðeins verið að kólna hérna á Sönjak. Já, það er sól en það er smá góla. Já, smá góla. En Þórsarar sækja á núna. Blikar boltan, Þórsarar vinna hann aftur. Góð vörð samt. Nú er það bara að koma honum í spil. Við náðum þið ekki. Hvað gera þarna? Þeir eru komin inn teginn. Þetta er bara dauðafær. Hvað gerist? Það er að gerast hérna. Og Kári með slána. Með hægri. Og hann er leftari. Hann er leftari. Er hann jafnfættur eða? Þetta er svakalega lappir sem hann er með. Það er spurning. Búinn að vera að æfa hana vel í COVID-tímabilinu. Það er ljóst. Maður sé það að menn kom í toppformi, menn er döglegir í COVID. Já. Menn er í toppstandi hérna. Það er búinn að æfa vel sé. Svellkaldur. Komur fram. Kemur hann í leikinn samt. Hvað gerir? Spila þetta vel. Spila tilbaka. Þetta er virkilega vel spilað. Já, flott pressa á Blikum en þeir eru bara. Gríðarlega vel gert. Já, þeir eru á markspyrnu. Já, hvað er einspark? Það er einspark hjá Þórsurum. Það er 1 mínúta eftir. Já. Nei. Jú, 1 mínúta eftir. 1 mínúta eftir. Og það væri fínt fyrir Blikan að sitja 1 fyrir seinni hálfleik. Eins og ég sagt, þá er 3. markið alltaf mikilvægasta markið. Sá skreiðlega á þann. Í leiknum á hann vendaði 3-3. Já, þeir komið bara tilbaka. Já, komið tilbaka. En nú geta Blika svo trætt.
En Þórsararnir eru að spila bara frábæra vörð líka. Já. Þeir eru ekki bara að spila góð sókn, þeir eru að spila góð vörð líka. Það er bara að sleggja, Robin hann komið fyrir. Nú er ég að hafa smá tíma, nei, Þórsarar vinna bara aftur. Og komin inn fyrir, oi, hann getur komið mitt teginn samt, þeir eru nokkri að þið tegnum. Frábær sókn hjá Þórsurum. Það segir tíminn, það eru 13 sekúndur eftir. Þetta var kloppi. Já. Nú þurfum við að sækja bara, ef við ætlum að fá eitt mark, herðu. Það er sókn, skyndisókn. Skyndisókn hjá Blikum, þeir verða bara komin inn í teginn. Já, Kári gerir þetta gríðarlega vel. Og það er flautað til frábær varnarleikur. Þetta var skemmtilegu fyrirháleikur, Ali. Stórskemmtilegu fyrirháleikur. Við erum bara búast við meiri skemmtur í seinni. Já, já. Við að vera flóri. Já. Velkomnir aftur, seinni hálfleikur hafinn. Þórsarar búin að vera bara sterkari í fyrra hálfleik. Miklu sterkari. En við erum að sjá hvað Blika gera. Þeir koma kannski með eitthvað leynivopn út úr seinni hálfleiknum. Nei, út úr fyrri hálfleiknum. Já. Þeir verða að fara að sitja bara strax. Já, algjörlega. Til þess að einhvern möguleika. En Þórsarar eru líklegir eins og staðinu núna. Já, leiða 2-0. Já. Kloppi. Við fáum fullt af kloppum í dag. Kloppar 1 og kloppar 2. Já, það er rétt. Settum sér 1. Þórsarar, hvað gera þér? Nei. Þetta er ágætis vörn á því á Blikum, við redda þessu. Já, við redda þessu. Og nær markmanninu boltanum, já. Bjargaði þarna. Fyrir hana. Já. Kemur hún út, kemur hún fram. Það er einn spark. Blikarnir eiga einn spark. Já. Jæja. Þetta er vel gert. Blikar halda boltanum vel hérna, spila tilbaka. Hvað gera þær? Komum upp kantinn. Haldunum hana, þetta er vel gert. Já, en Þórsararnir vinna hann. Kári með hann. Setur hann fram, nú er það 2-1. 2 á markmanninu leðilega bara. Markmann gerir þetta glæsilega. Já, gerir þetta vel. Nú er hann að kera hrætt á. Nákvæmlega. Skilja á eftir. Skilja þessar 2 Þórsarar eftir núna. Já. Kloppi. Þórsararnir vinna aftur. Þetta er skotfæri. Það er mátt gefa hann hana 3 á 1. Smá óingjarn hana en. Eigingjarn meður. Eigingjarn. Það eru enn og aftur tæknilega örfleikar hérna hjá Halla. En tekur það bara aftur á kassan. Já. Tekur þetta bara á því. Þórsararnir er búin að vera gríðarlega góðir í dag. Já, komur hann tilbaka. Það er ekki búin mikið að gera hjá markmanni Þórsara. Nei. Eina sem hann þurfti að gera er að sparka aðeins í boltan. Það er ekkert þurft að taka þitt á því, sko. Hún er að slaka bara. Já. Jæja, Blikarnir geta sótt núna á missa boltan. Það er Þórsarar með hann. Það ker hratt. Heldur hann vinna á, þetta er glæsilega gert. Gerir þetta vel. Kemur hann í teginn eða hvað? Nei. Breiðabliksmarkmaðurinn vel staðsettur. Já, hann las þetta vel og gerir þetta glæsilega. Já, nú geta Blikar svo trætt. Já. Það er bara frábær vörn. Leikmannum 11. Jæja,
Rúnar Logi, númer 9, með boltan. Setur hann yfir. Þetta er góð hugmynd. Aðeins á föst. Aðeins á föstu bara. Þóri einspark. Flengjur honum yfir á kantinn. Hvað gera Blika, komur hún bara tilbaka. Blikarnir þurfa að fara að gera eitthvað eða ætla að eiga sjans að jafna Þórsarana. Þeir þurfa að fara á mark núna. Já. Góð pressa á Blikum. Já, mjög góð, en Þórsarnir leysa þetta mjög vel. Þetta er bara döðfæri. Komin við. Kári. Á vinstri. Komið með 2 mörk. Glæsilega gert hjá Kára. Frábæra gert. Hann er með 2 mörk og 1 stóðsendingu. Já, þetta er bara fullkomin leikur hjá honum. Kári búinn að eiga stórleik. Já, búinn að vera flottur. Þórsarnir líklega að landa þessi bara. Já, 3-0 og 8 mínútur eftir leiknum. Já, en það er nóg. Það er samt nóg eftir. Já, já. Það er aldrei eftir að útiloka Blika frá neinu. Nei, það er rétt. Það gefast aldrei. Nei, það gefast ekki, það er rétt. Blikar einspark. Haldur honum vel hana. Hvað gerir hann, skýtur á marki og væntanlega? Nei, heldur honum. Þórsarnir bara með virkilega góða pressu og að vinna vel í vörninni þarna. Já, búin að flotti sóknarlega og varnarlega. Nú er komin einn á móti markmanni. Leikmannum 42. Þetta er vel varið. Frábæra varið á markmanni Blika. Hvað gera þeir? Markmaður Blika, líklega búin að vera besti leikmaður Blika. Já, búin að bjarga þeim frá nokkrum öðrum aukamörkum. Já, algjörlega. Þetta sé frábælega. Já, rótspinna Þórsara. Hvað gera þær flengjónum bara væntanlega inn í. Já. Á skallamark, nei. Það beint af einhversvæðinu. Nákvæmlega, beint af einhversvæðinu og inn í. Nú þurfa Blikarnir að gera hratt eða að fá mark. Hvað gera þær núna? Leikmann nummer 17 Hún geta skilið Þórsarn eftir. Þetta er vel gert. Yfir á leikmann 11. Aðeins langt frá sér það. Og Þórsarar Hverjir eiga? Nei, Blikar eiga. Blikar eiga þetta einspark. Þórsarar. Nei, Blikar boltan núna. Frábær tækling á Kára. Kári er búinn að spila frábæran sóknar og varnarleik í dag. Já, það var algjörlega besti maður vallarins. Staðfest. Ekki spurning. Nú geta Þórsarar sótt hratt. Setja hann kantinn einu. Góð Blika. Heldur hún hann inn á vellinu. Já. Nú geta þær sótt. Og Þórsarar ná boltanum aftur. Nei, það er út af. Blika komunum yfir og niður aftur. Spila þetta bara vel. Komunum á miðsvæðið. Komunum aftur yfir, bara spila þetta mjög vel. Leysa vel úr þessu. Leysa mjög vel úr þessu. Missa hann aðeins og langt frá sér hérna. Kári nær honum ekki. Það er Blika að fá boltan hérna. Já. Góði varnarleikur í Þór. Þeir eru grimmir. Já, mjög grimmir. Nú geta það svo trætt. Góð vörð hann hjá Blikum. Já. Leikmann nummer 37 Kato. Aðeins og fastur. Það var svona góð hugsun hann. Já. En það eru 5 mínútur eftir þessu leik. Já. 5 mínútur. Þórsar að leiða þetta 3-0. Já. Ég held að Blikarnir komi aðeins tilbaka. Reyna allavega að rétta þessu kútnum. Já. Setja eitt sárabóta markjafel. Þó svo þetta sé að fjara út í sandinn. Já. Þeir sækja kannski 1 mark. Já, það er alltaf tími fyrir 1 mark sko. Já. Þórsararnir
verðast í rauninu ekkert samt gefa eftir neitt. Nei, þeir eru í góðu formi. Já, keyrir upp. Komur hún væntanlega fyrir. Kemur honum fyrir. Markmaður Blika tekur þetta. Enn og aftur bara öruggur markmaður Blika. Það kemur honum fram, nú geta Blika sótt. Komur honum yfir. Aftur á miðsvæði. Hvað gera núna? Þetta er tækifæri. Já. Og missa hann aðeins halda honum. Inn í teiknum. Frábær vörn. Já, þetta var virkilega vel varist. Já. Blikarnir svona, já, þeir eru að spila þetta ágætlega núna. Já, þeir eru að sækja aðeins á marki. Já. Gera Blikas. Vel gert. Gott hann að koma minni í vinn. Nú getur það hættulegt. Rétt fram í hann af Blikum. Æft þarna. Þeir eru rauninni fyrsta alvöru færi Blika í þessum leik. Fyrst skipt sem markmaður Þórsar hafði þurft að skutla sér. Já, en hvað gera Þórsar núna? Nú kemur Kári, situr á þrennuna. Er hann að fara þrennu? Hann situr þrennuna! Glæsilegur Kári. Komið með þrennu. Þetta er mjög stórt. 3 mörk og 1 stóðsending. Þetta er fullkomin leikur. 10/10 hjá Kára í dag. Já. Í einhvern. Búin að koma öllu mörkum Þórsara. Gríðarlega vel gert. Það er gæði í löpunum á hann. Já, mjög. Þannig að hendi annað, nei. Það er svakilegt að myndi setja 4 mörk. Já. Frábær vörðan á Kato, en þetta er að fjara út núna. Þórsarnir eru líklega bara að landa þessu 4-0. Já. 2,5 mínútur eftir. Já. En hvað gerist núna? Risablásur Blika. Frábær vörð. Hleypur vel tilbaka. Það gera Blika núna skemmtilegt. Kári vinnur vel tilbaka. En nú geta það svo trætt. Það er vel gert. Hvað gera þér? Nei, vel varið. Þið eru komin burtu. Þetta er bara skotfæri, ég er að segja það. Já. Hammer! Ég er bara alltaf staðfest, þetta var mark leiksins. Þvílíkt mark. Hammer! Þetta var langt fyrir út. Já, hvað, 30 metra færi? Já, ég er ekki frá því. Jæja, 1,5 mínútur eftir. Þósarar 5-0 yfir. Já. Ég sagði þetta verið marka leikur, en ég bjóðst nú ekki við að þetta myndi enda með rúst í Þósara. Já. Blikar hljóta sitt eitt sárabóta mark. Já. Er ekki búin að vera líklegir. Þeir gefa ekkert eftir, þeir eru smá grimmir. Já, þeir er búin að vera flottir. Frábær tæling. Setja hann fram. Boltinn fram. Fáu annað mark. Leikmaður nr. 6. Kemur hún líklega inn í. Þetta var stór hættulegt. Kári stýrir hún bara út af. Já. Það eru 40 sekundur eftir þessum leik. Er 7. mark Þórsara að koma núna? Það er spurning. Hvað gera þið núna? Komum fram. Vel varist þarna. Komum fram. Það er einn spark. Það er 20 sekundur eftir að leiknum. Já. Það gera Þórsarnir. Góðum við inn í teginn. Alveg líklega bara að flauta þennan leik. Flautar þetta af þegar markmaðurinn skýtur honum. Já, búinn að flauta þetta. Maður leiksins Kári. Já. Bara 100%. 100%. Það Þór 5, Breiðablik 0. Já. Við þökkum fyrir okkur í bili.
Já, góðan daginn. Aftur, Haraldur Páll Heimisson og Svavar Ingi Sigmundsson. Heilsum ykkur aftur. Já. Það er að fara fram risaleikur hérna. FH2 KR1 í AB forkeppni. Þetta er risaleikur. Já, við erum bara að fara að búast við hörkuleik og mikil spennu. Já, þetta verður alvöru leikur. Halli, erum við að fara að sjá mörk í dag? Já, ég held að fáum að sjá nokkur mörk allavega í dag. Ég er ekki frá því. En þetta er, já, FH2 KR1. FH byrja með boltan. Við kannski bara förum í liðin. Leikmann nr. 1 Birnir hjá FH, leikmann nr. 6 Daniel, 7 Aron Matus, 22 Úlfar, 9 Aron Daði, 66 Benjamin, 90 Almar, 19 Krummi, 62 Hannes. Já, og hjá KR erum við með Tómas nr. 1, Ari Fredrik nr. 4, Kári Jónsson nr. 99, Arnór Alex nr. 11, Auðun Gunnarsson nr. 7, Dagfinnur nr. 9, Davíð Freyr Magnússon nr. 16, Logi Finnsson nr. 19 og Sigurður Breki nr. 10. Já, þetta er sama KR og var að spila á hann og endaði 3-3 á móti Fjarðabyggð. Já, þetta var hörkuleikur á hann. Já, við fáum mjögulega ennþá, við fáum líklega bara jafn sterkan og, eða svona, hvað segir við, jafn mikið hörkuleik eins og á hann. Já, algjörlega. Þetta verður gríðarlega spenna. Já. Fyrstu mínútu til Þeirra síðustu. Þeirra síðustu, já. Já. Hárið rétt, það er alltaf bóti. Jæja, Káringar geta sótt. Já. Jæja, hann er með boltan hérna. Ennþá, vel varið. Vel varið á Birni. Hann boltan er svona áfram. Kemur hann inn í teginn. Leikmann nr. 99. Komur hann ekki inn í teginn, en þeir eiga er ekki... Birnu. Já, er þetta hotspinna? Já, mér sýnist það. Já. Það er leikmann nr. 10 á KR sem tekur hotspinnana. Inn í teginn. Leikmann nr. 4. Með skallan Ari Fredrik. Já. Óöppinn hann það, en Birnir með markspinnur núna hjá FH. Setur hann bara stutt. Spila stutt. Þetta er svolítið nútíma fótboltinn, spila stutt frá markinni. Jújú, það er rétt. Það gera FH núna. Númer 7, þetta er Aron Matus. Kemur hann fram. Aðeins svo fast. Nei, hann heldur hann um. Aftur inn í teginn. Káir ekki að koma þessu í burtu. Gera FH-ingarnir núna. Krummi með boltan. Það sjá, Aron Matus. Hvað gera hann? Með skemmtilega hreyfingar. Þetta var virkilega kemur sér í gegn. Góð vörð hann hjá leikmanni nr. 19. Þetta er Logi Finnsson. Logi Finnsson. Kemur hann frá. Þá er Aron Matus með hann. Heldur hún að missa hann aðeins frá sér. Leikmann nr. 10 keyrir upp Sigurður Breki með boltan. Hann er gríðarlega snöggur. Já, fljótur getur komið hann fyrir núna. Já. Hvað, setur hann bara? Setur hann. Þetta er mark! Sjálfsmark sýndist mér. Já. Mér sýndist þetta að þau komið í FH Ing. Já, en hann á að hann heiður skila þessi marki samt. Já, hann átti þetta mark. Við skráum þetta á Sigurður Breka. Já, við skráum þetta á hann. Algjörlega. Virkilega vel gert. Mjög frábær brettur í honum. Já, gríðarlega snöggur. Já. Jæja. 1-0 fyrir KR. FH-ingar eru hvergi hættir. Leikmaður nr. 9. Aron Daði. Setur hann upp. Á Krumma. Krummi með hann. Frábær vörn KR. FH vinnur hann aftur. Það gera þær. Aron Matus nær hann honum. Já, nær honum. Sjáum ekki alveg. Nú. Þetta var svona ágætist tilhörun. Já. Kom hún aftur yfir á Aron Matus. Já. Þannig komur Aron. Setur hann fram á Benjamin. Missir hann að geta káin eitthvað í sótaúkloppi. Þetta var vel gert. Aron með hann. Aron gerir þetta frábælega. Já. Keyrir upp. Krummi með bolta. Krummi.
Skotið, hann tekur feikið. Ói, vel gert hjá Krumma, frábærlega gert. Frábær sprettur þarna, þetta er hotspinna. Það er hotspinna. Og geta sett mark. Já. Það verður hotspinna. Fáið eitthvað. Það er mikilvægt fyrir FH, koma sér inn í leiki núna. Frábæra hotspinna. Já, góð hotspinna. Það gera káingarnir núna, þeir halda boltanum, sitja hann fram. Já, þeir eru 2-1 núna. Mikilvægt góð spinna. Trönus! Með 2 mörk, komið með 2 mörk, frábærlega gert hjá káingarnum. Það var glæsilegt mark. Frábærlega gert. Spilið þarna undan, það var bara frábært. Frá Attilu, geðveikt. Frábært spil á káingum sem verðskulda 2-0 fórustu. Búin að vera frábæri sóknarlega í þessum leik. Nú verða F-fangarnir verða að sitja mark sem fyrst. Komum hana upp völlin. Já, Káir. Já, hvað? Fáum við annað mark? Nei. Jæja. Skallan tilbaka. Mark var F á nærunum hana. Já. Almar, nummer 90 F á nærunum. Sittur Natti Aromantus færan. Það gera hann heldur boltanum vel. Þetta er vel gert. Kemur hann fram. Benjamin. Er að spila á FH. Komur hann tilbaka á Birni. Almar. Það er spyrnan hann að fram. Káringarnir komið út. Það er einsparki fyrir F-fæðingarna. Komur hérna út í teginn. Það dæmi Valur, hann dæmi bara markspyrnu. Já, hann farið hann út fyrir. Já. Annars þetta verið mjög vel gert hjá F-fæðingarna. Já, þeir hefði getað búið til gott skotfæri hérna. Já, nákvæmlega. En nú er Káringar með boltan. Já. F-fæðingarna pressa. Aromantus gerir þetta vel. Þetta er aukaspinna, Káir frá aukaspinnu. Herru, það er alltaf sjóð upp úr maður. Já, smá slagsmál hana. Já, það er alltaf sjóð upp úr hérna. Það eru læti. Það eru læti, það er hitti í þessu. Já, alvöru hitti. Það er nóg að vera. Menn eru missáttir hérna á pöllunum. Já. Það eru læti. Það er nú alltaf læti þegar þessi tullið mætast. F.A.K.R. Þetta er alltaf hörkuleikir. Yfir eitt skemmturustu leikirnir. Já, það er rétt. Fyrir utan Káa Þór. Það gera F-fæðingarnir núna. Jæja. Þór er einn spark. Það eru... Hvað er það, 4 mínútur eftir? 4 mínútur. Sindri tæknimaður með allt á hreinu. Að venju. Að venju. Hann klikkar ekki. Hann klikkar ekki. Jæja. Hvað gera Káingarnir? Eitt mann var með. Frábær vörð. Hjá F.A. Almar gerir þetta glæsilega. Bjargaði þarna marki bara. Gerði þetta gríðarlega vel. En nú Káingarnir halda áfram. Hvað gera þær? Skotfæri. Káingarnir bara halda pressu. Anna vildi einhver fara á hendi. En jæja, leikurinn heldur áfram. Valur heldur bara flæði í leiknum. Það er bara þannig. Er frábært spil hann að glæsilegt mark. F.A. 0, KR 3. Ég sá ekki hver skora. Þetta er leikmið nr. 7. Þetta er Auður Gunnarsson sem skorar. Gunnarsson sett hann hana. Staðan orðin 3-0. Já. KR-egnir líklega ganga frá þessu bara strax í fyrra áleik. Já, 3 mínútur eftir. Já. Nú þurfum við bara að gefa í F.A. Það er bara þannig. Það eru að fara að setja mark.
Káingarnir halda bara pressunni, þeir eru bara miklu líklegri. Það bara staðan, en maður getur alltaf búist við alvöru comeback frá F-fáingum. Það bara þannig, þeir gefast ekki upp. Nei, það rétt. F.O. innspark. F.O. innspark. Krummi tekur það. Valur, nei. Það bara vitlaust það. Nei, Valur að gefa Káingunum. Halló. Krummi ekki sáttur með þetta. Eða bara F-fáingur í heilsinni ekki sáttur. Heyri úr stúkunni katastrófa á dómaranum, ég veit ekki með það. Hörðu. Auður með þvílíkt skot þarna, rétt yfir hana. Það var hammer. Já. Ætlaði að setja hann upp í Samuel en hann tókst ekki. Ekki verið slæmt að setja hann hana. Nei. Jæja. Vel gert hana. Sniltilegt. F-fáingunum. Það gera F-fáingunum. Nú þurfa þær að keyra bara. Já. Það sjá. Káingarnir keyra. Það missa boltan. Markspyrna. Já. Hvað segir klukkan? 1,5 mínútur eftir. Já, og 3-0. 3-0. Káingarnir leiða. Já, Káingarnir leiða. Það svoleiðis það var. Jæja, hvað gera Káingarnir núna? Setja annað mark fyrir setnar. Frábær vörð. Bara boltinn hana, sýndir mér. Það aftur. Já, glæsið til það F.O. Hvað gera hann? Hann heldur hann minna á. Það var vel gert bara ótrúlega hitting. Huggulegt. Sending þarna og Sigurður. Nei! Það er þrenna. Þetta er þrenna. Það er þrenna. Sigurður Breki. Huggulegt tippa inn fyrir maður. Þetta var ekkert smá snuttilegt maður. Ríkalegt. Já, Sigurður Breki. Kloppaði markmanninn hana. Fáránlega huggulegt. Ískaldur hana. Ískaldur. Frábært. Það er 4-0. 40 sekundur. Hvað gera F-fáingarnir? Halda boltanum. Það eru 30 sekundur eftir að fyrri hálfleik. Gera F-fáingarnir að halda boltanum. Halda honum bara á. Það er sterkt fyrir F-fáinguna að setja mark núna. Káingarnir halda bara pressu og þeir eru bara virkilega sterkir. Þeir eru bara miklu líklegri núna. Eiga þess að fórustu bara verðskuldað. Þetta mark sem Sigurður Breki var að skora núna bara þetta er svona top 3 sem við hefum komið í dag. Já. Ég ekki frá því. Það sem við hefum séð allavega. Já. Mjög sniltilegt. En á flautar Valur. Til fyrir hálfleiks. Já, bara hálfleiks. Til hálfleiks. Við komum aftur að verðum svori. Já. Æfinlega, við erum mættir aftur. Já. Kári þetta bara byrja á því að pressa strax og Sigurður Breki þetta bara bæta í, hann er komið þrennu núna. Hann er ekkert að slæka á. Nei. Gríðileg orka. Já. Það er hiti í þessum leik. Alvöru hiti hérna. Já. Það er innspark. Káingarnir halda pressunni. Aromatis komin aftur inn á.
En það er einspark, Aron tekur þetta fljótt. F-fangandi með hann, nei, Káur vinna hann bara. Káur vinna hann. Leikmann með 7 boltan Auðun. Kemur hann yfir á... Aron vinnur hann. Auðun vinnur tilbaka bara, þetta var gert. Logi kom hann upp. F-fangandi að vinna boltan núna, jæja. F-fangarnir halda boltan, hann vinnur hann. Sigurður, gríðarlega grimmur. Grimmur á boltan, hann langar í fleiri mörk. Já, hann markagráður. Já, sín það. Það eru bestu strækjarnir sem eru markagráður. Já, þeir verða að vera það. Já, nákvæmlega. Maður sjá. Davíð Freyr að sækja boltan hann. Tekur innsparkið. Á Finn. Nei, Loga minna ég, Loga Finnsson. Já, hann er leikmannum sem segir Benjamin, sittur hann. Nei, það er ekki með nóg tók, nei. Nei, hann... Það er nú aðeins fyrir að hægast á breyka, hann hlaupa ekkert eðlilega mikið núna í þessum leik. Hann har kannski verðskuldað bara heiður skiptingu eftir smá. Það er verið að senda skýrslur inn og læti bara, í meðri útsendingu. Þetta er professional, það er bara þannig. Bein útsending hérna á KTV. Það er alveg harkað hana. Það gerist að Aron heldur honum. Missa hann svo. Æja, nú getur Káur ekkert sótt. Já. Það gera þær, herru. Dagfinnur yfir á Sigurður. Vel varið. Já, Birnir var þetta vel. Glæsilega varið hann. Já, mjög vel varið. Það gerir Aron Matus, stígur hann út hann, gríðarlega vel gett. Þetta er aukaspyrna. Hann liggur eftir. Já, þetta var svona, kannski hann ríf upp gula spjaldi kannski. Meðan Valur... Hann má nú alveg taka upp spjald. Já, hann mætti nú alveg taka upp spjaldi hann. Nei, hann ætlar að sleppa honum. Er ekkert spreyjað? Nei, það er ekkert spreyjað á sennum núti. Valur hefur gleymt að grípa á hann. Ég sá þetta var upp í kassa á hann. Já, ég sá það líka nefnilega. Hann hefur gleymt að grípa á hann. Það er svo það er þetta ekki 6 metrar eða eitthvað svo leiðis? Já, mér sýnst það. Ætlar Aron bara að lúðra þessu á markið eða? Heyrðu. Fer í varnaðinginn og hvað gera þær? Káringandi geta sótt rætt núna. F-fangandi vinna hann aftur. Leikmann nr. 4, Ari Freyr kemur húnum fram á Kára Jónsson. Hvað gera? Tekur feikið. Hvað gera Káringandi núna? Auðun. Huggulega gert. Frábær vörðanna á leikmann nr. 9, Aron Daða. Hvað gera F-fangandi núna? Það er verið að sækja rætt, það er verið að fá Maxi fyrst. Aron Matus með það núna. Hvað gera hann? Huggulega sending frá Aroni. Og það er mark! Glæsilegt! Það er leikmann nr. 62, Hannes. Aron Matus með frábæra stóðsendingan inn fyrir og hann kláraði þetta eins og alveg strækir. Þetta var virkilega vel gert. Huggulega gert. Staðan er 4-1 fyrir KR. Það eru 8 mínútur eftir á klukkunni. Já, þetta er á nákvæmlega sem F á þurfti. Það þurftu eitthvað og kannski er þetta nóg til þess að kveiki í þér. Já. Nú þurfum við bara bæti í. Já, algjörlega. Stýta mark sem fyrst aftur og bara, reyna að jafna þetta. 8 mínútur er nægu tími. Já. Hvað gera Káringandi núna? Glæsilega varið. Vel varið hann hjá Birni. Búinn að vera flottur í markinu. Þáttur að fengja á sig 4 mörk en hann búinn að vera solid samt. Já. Hann er búinn að standa sig vel. Já. Hann kemur hann fram. Aron tekur hann snirtilega niður. Hvað gera hann? Það er þetta innspark sem að Káringandi eiga, já. Mér sýnist það. Já, sterkari hann aðeins. Já. F-fangandi með hann. Þetta er vel gert. Spilaðir upp. Og Káringandi vinna hann aftur. Þetta er vel gert hann hjá Dagfinni. Já, hvað gerist? Já, það er markspyrna. Já. Fín sókn KR.
F.A. vinna samt, það er aðeins að kvikna þeim. Já. Við sjáum það, þeir eru komin með mark. Já. Þeir eru bara að gefa í, það er nægur tími eftir. Þetta er eitthvað þess að byggja hún á. Já, algjörlega. Aron Matus með hann núna. Sérðu. Nú verður hann komið inn á völlin. Komið með hann. Herru. Þetta er víti, það lítur að vera. Já, alveg dæmir víti. Þeir eru fljótir að taka þetta alltaf einhvern sens og jafna. Er að koma að spenna í þetta núna. Já. F.A. vinnar komið tilbaka. Þeir vita ekki hver er að taka þetta víti, þeir eru alltaf lengi að þessu. Jú, Aron Matus. Og Aron Matus tekur þetta bara sjálfur. Hvað gerir Aron Matus? Nú býða bara til flautinu frá Val. Já. Hvað gerir Aron með frábæra vinstrifót? Hvað gerir hann? Og hann situr hann. Huggulegt mark Aron Matus. Frábært víti. Örugt víti. Staf 6 mínútur eftir. Já, það er nóg eftir. 4-2. F.A. er búin að miklu líklegri hérna í seinni hálfleiknum. Það er greinlega nóg eftir að táknum. Já. KR-ingarnir eru sprungnir síns mér. Já, ætli það ekki bara. Já, Aron Matus, það er nóg eftir honum. Það er að pressa núna hérna, F.A.-ingarnir. Já, það er hvað F.A.-ingarnir halda honum. F.A.-ingarnir á Aron Matus. Hann er búinn að vera mjög líflegur hjá F.A. Já, mjög, hann er búinn að vera Já, veikurspilna. Valur með augun allstað, hann sér alveg svona. Já, hann er frábært dómari leiksins í dag. Algjörlega. Hvað gera KR-ingarnir flengjónum fram bara. Skapast hætta, nei, F.A.-ingarnir komast fram, KR vinnur hann aftur. Komið hún vinn í teginn. Það gera þær. Góð vörð þarna. Já, hver er með hann núna? KR með hann. Hvað gera, nei, F.A.-ingarnir vinnur þetta aftur tilbaka. Nú geta F.A.-ingarnir sótt. Já. Vel gert. Þetta getur hættulegt. Logi Finnsson, örugur hérna í vörninni, kemur hún út af. Já. Tekur enga sjansa. Já, vel gert í honum. Það eru 4 mínútur eftir að þessum leik. Já. Það er... Ég er alveg búast við marki frá F.A.-ingarnir jafnvel, það er alveg nægur tími. Þeir eru búin að vera sterkara en núna, síðustu mínúturnar. Þeir eru búin að vera aðeins líflegri en í seinni hálfleiknum. Já. KR-ingarnir byrjuðu þetta bara svo sterkt. Já. Það má segja samt að F.A. sé 2-0 yfir í seinni hálfleik. Já, það er þetta að segja það. Já. Það gera KR-ingarnir núna. Sitja fyrir. Í stöngina. Gott skot hjá honum. Fín sókn hjá KR. Róbin hann það. Já. Nú er F.A.-ingarnir að sækja hratt. Langur fram. Sterkur hann að Logi. Já, það var vel gert hérna, góð vörð. Krummi. Já, missa hann hana. Vinnur hann aftur, gríðarlega vel gert hjá honum. Nú var það að sækja. KR-ingarnir vildi aukaspinna hana. Já, þetta er bara frábær vörð. Já. Það er fann að færa smá hitt í þetta. Já. Hann vilja hafa þetta. Já, nákvæmlega. Nú verður F.A.-ingarnir að sitja mark. Aron Matus kom með boltan hann yfir á vinstri vænginn. Hannes með hann. Einspark. Einspark sem að KR á. Það eru 3 mínútur eftir. Fjara út frá F.A.-ingunum. Já, mér sýnist það. KR með boltan. Hvað gera hann? Nei. Stæpur. Nær hann boltanum. Nei, farinn. Einspark. Það krummi með hann. Aron Daði. Sittar hann niður á Birni. Það þarf ekki að vera fljótur að koma honum burtu. Það er verið að koma honum fram sko. Þeir hafa ekki tíma fyrir þetta. Nei, nákvæmlega. Vinna hann. KR-ingar vinna hann. Og hvað er skotfæri? Það er velvari. Velvari á Birni. Örugur í markinu. Já. Ok, það eru 2 mínútur eftir þessum leik. Já. Sjá hvað gerir Aron Matus. Herru. Sjáum við einhver dramatík. Hættulegu bolti. Já, þetta er aukaspinna. Komið smá pirringur í Aron Matus. Já. Hlýtur að fá kannski tiltal allavega frá valdómara leiksins. Að viðvörun. Já. Hann er allavega ekki hjálpað liðinu sínu til að gera þetta.
En það er bara skap í þessum munnum, það er bara flott. Nákvæmlega. Það gera það núna. Sitt er hann að marka káringarnir, herri. Leikmaður nummer 9, Dagfinnur Leifsson að setja hann. Já, klára leikinn endalega, 5-2. Þetta er búin að vera marka leikur. Já, þetta er skemmtilegt. 7 mörk. Við erum búin að fá fullt af mörkum bara í dag. Já. Síðustu 3 leiki er búin að vera flott, maður. Þetta er nákvæmlega sem við viljum sjá. Já, það verður að vera mörk í þessu líka. Það er ekki bara þetta að spila vörn, það verður að vera mörk líka. En hvað segir tíminn? Jú, það er 50 sekúndur eftir. Þetta er bara búið, KR-ingarnir bara búin að vinna annan leik. Þeir eru að sigla þessu bara. Já, þeir voru bara sterkari fyrir áleik og klára þetta bara og síðan. Já, þeir klára þetta bara, þeir klára þetta núna bara endalega. Auðun Gunnarsson að setja hann. Já, frábælega gert, 6-2 fyrir KR. Tók hann á lofti. Já, þetta var volley, ekki, getur ekki sagt það. Léttur volley. Léttur volley, það er 20 sekúndur eftir. Já, Valur fyrir bara að flauta þetta bara. Já, KR-ingarnir klára þetta bara í fyrri hálfleik. Já, og síðan missa F-fagundar bara hausinn hérna. Já, missa hausinn í lokin. Og tappa þessu bara í rauninu verðskulda bara, fannst mér. Já. En FH voru svona, það voru líflegri í seinaleik. Já, nákvæmlega. En allar að setja annað mark. Það gerist. Nei, Valur flautar þetta af. Leiksloka. Þetta var virkilega skemmtilegur leikur. Já, við þökkum fyrir okkur í bili. Já, takk hjá. Takk fyrir.
Jæja, verið velkominn Svavar Ingi Sigmundsson með ykkur og Kristján Eli Jónasson. Já, nýr lýsari hérna, Kristján Eli. Við þökkum Bolla kella fyrir áðan. Hér erum við að tala KR3 Magni 1 í CD fórkeppni. Þetta byrja hérna. Og senda hérna strax fram KR. Þetta byrja glæsilega. 7. Já, út að henga kattinn. Katturinn. Hann byrjar á svakalegu skoti, það er fyrir rétt framhjá. Magnamenn eru í bláum vestum, eru í alveg eins búningum og KR-ingarnir. Þannig að þeir þurfa að taka vestin á sig. Kristján, hvernig ætla að búast þessum leik í dag? Ég er að búast að Magni vinni þetta. Það er svoleiðis? Ég ætla að spá 3-2 sigri Magna. Já. Það er ágætið spá. Alvöru sveitungar hérna inn á. Alvöru menn. Já, sýnist mér einn stelpa líka. KR með einsparkið. Takast þið tíma í þetta. Magnamenn vinna boltan. Já. Hann tapar boltan. Missa boltan. Þristurinn. Sendir aftur. Glæsileg pressa. Losa pressuna. Magni komur aftur með boltan. Já, Magni pressa hátt inn á völlin. Já, spila niður. Halda boltanum. KR pressa hátt. KR vinna boltan. Já, þetta er glæsileg vörn. Glæsileg vörn. Magnamenn eru bara, þeir eru sterkari. Já, bara. Þetta er vel gert þannig. Sendir hann út smá slöggsending, nær honum aftur. Já, þetta er vel gert. Hann er með kantinn, sendur út á kantinn. Rétt framhjá. Það er einspark, er það ekki? Er þetta ekki einspark? Er þetta markspyrna? Þetta ætti að vera markspyrna. Nei, það er einspark síns mér. Nú. Já, einsparkið, KR-ingar með boltan. Já, það er markspyrnan. Nú, ok. Það voru mjög lengi að taka þetta hana. Já, negla fram. Magni með hann með KR aftur. Nú geta þær keyrt hratt. Já, þetta er brot. Þetta er brot. Gerir þetta vel hérna hjá KR-ingum. Tók eiginlega bara helja sig hérna. Það er aukaspyrnan. Ágætis tilraun hérna hjá KR-ingunum. Magni. Pressa aftur, KR-ingarnir vinna boltan aftur. Bara góð pressa. Jæja. Og Magni á einsparkið. Magni eru búin að vera glæsileg í þessum leik. Það er bara svoleiðis. Þetta er bara hnífjæmt hérna. Bara varna sinnaður bolti hérna í dag. KR með hann. Magni er hann strax aftur. Jæja. Og Magni á einsparkið. Góð vörð sem Magni spilar. Komur hann upp. Maður sjá, sýnist Anita að vera eldan hérna. Já. Glæsileg pressa. Og stígur hann út og boltinn. Og markmaður KR-ingar kemur þess bara úr leik. Einspark sem að Magnamenn eiga. Já, glæsileg pressa. Og vörð hann á Frosta. Leikmaður nr. 7, Frosti. Jæja, einsparkið sem að Magnamenn eiga. Þeir eru búin að eiga mörg einspark núna. Já. KR-inn er bara að pressa, þetta er vel gert. Magnamenn komið sér fljótt í leik núna. Og Spila Frosti næra honum ekki. Magni spila sér rólega upp. Halda boltanum. Þetta er vel gert. Smá Barcelona-fílingur í þeim. Já. Og Móa yfir á
Njörgíber, Gíber sparka fram. Jóhann kemur þessu fram. Jæja, nú getur Magnumenn keyrt, mér sýnist að vera. Já. Og glæsileg tækling að halda honum inn á. En Magnumenn ná honum strax aftur. Glæsileg sending. Það er bara enginn til að taka mót honum. Markspyrnan. Já, KR. Sýta honum til kant, inn á miðju aftur. Já, það er 0-0 og 5 minútur búnar. Ég held að fara að koma mark núna bara að leiða. Já. KR halda boltanum inn, nei, missa hann út af. Einn spark. KR getur bara að spilna þessu leik. Þeir eru undir gríðarlegri pressu frá Magnumönnum. Magnumenn virðast svona líklegri eins og staðin er núna, en það er aldrei að vita hvað KR getur komið með. Nei. Og alltaf eitthvað óvænt sem KR koma með. Já. Skiptir ekki máli hvað flokkur það er. Nei, það er bara KR kunna fótbolta, það er bara staðan. Já, það er bara svo það er. Það er sendt hérna yfir. Magnumenn komið með hann, Birgir, nærunum. Já, hann er þessu. Já, glæsileg sending, út af kanti, já, komum við inn. Og Anita með boltan. Já, glæsileg gert hjá Anitu, heyrðu. Aukaspyrnu, nei. Valur dómarleiksins, það er ekki aukaspyrnu. Bolti fer út. Ég bjóst við aukaspyrnuna. Já, þetta er pjúr aukaspyrna. Magni er satt ennþá með boltan, það er spark. Einn spark. Nei, spark, já. Já, glæsileg gert hjá honum. Kemur svo fram. Rúnar með boltan. Það er einn spark fyrir KR. Stígur hann bara út hérna. Glæsilega unni aftur. Og Rúnar, já, lætur þetta fara inn spark. Jæja, Magnumenn. Erum við að fara að sjá mark núna? Já, þetta liggur í loftinu hjá þeim. Já. Komum niður, ég er ekki. Móa með boltan. Sittur hann ofar, Anitu. Hún snýr. Skýra, heyrðu. Þetta. Það er svakalegt mark um neðin á að setja hann. Það var flott tilraun. Já. Magnumenn fannir að færa þessu ofar á völlinn. Það liggur í loftinu hjá þeim. Birgir með boltan. Og þetta bara markspyrna. Já, mér syns það. Já, markmaður færa hann, þetta er markspyrnan. Flott pressa hjá Anitu. Og mér sýnist Inga Sóley vera mættin á völlinn. KR að vinna hann aftur. Þeir eru núna í sókn. Já, Magnumenn á þessu. Anita með boltan. Snýr. Já, með Ingu Sóley með sér og Olgeir. Innsparkið sem að KR-ingar eða. Komur hann niður, heyrðu. Magnumenn, vinna ofalega. Inn í teig af KR-ingar. Þetta er hættulegt. KR-ingar, nú geta þeir sótt á. Glæsilegt. Þeir eru gríðarlegri pressu. Missa boltan aftur. Birgir með boltan. Kemur nú á Ingu Sóleu. Birgir aftur. Jæja, KR-ingar, nú geta. Nei. Það setja hann út af. Tegur enga sjansa. Birgir er skynsamur. Jæja, glæsilega gert hjá hérna Móu. Inga Sóley vinnur boltan. Jæja. Flott þetta. Glæsilega vörn. Anita hleypur. Hún er snögg. Nær boltanum. Nei, nær hún ekki, því miður. Ópinn hann að. Þetta var fínt til, þetta var flott hjá þeim. Já. Hún físka hotspilluna hann að. Magnumenn bara. Standi sig ótrúlega vel. Virkilega sterk í núna. Kemur boltanum inn í. Boltinn Þetta var hættulegt. Það var virkilega hættulegt. Inga Sóley hérna í dauðafæri. Óöpinn, að setja hann ekki bara inn. Móa, losar pressu. Þetta er vel gert. Kann ekki að halda boltanum. Jæja. Jæja, Magni með hann aftur.
Anita. Hættuleg tækling hana, en það sleppur nú. Og Káringar halda boltanum inn á. Nei. Einsparki sem að Magnamenn taka, en KR vinnur boltan. Þetta var skemmtileg hugmynd hérna hjá KR-ingunum. Vel gert hérna hjá markmanni Magnamanna Jóhanni. Sparkar þessu bara út, tekur engan sjansa. KR sækja á. Já, fín vörn. Sterkur hérna Birgir. Já. Það er 1 mínúta eftir af fyrri hálfleik. Búið að hnífja. Já, hnífja, 0-0. Ég býst samt við því að annar liði sé að fara að setja 1 mark allavega í þessum leik. Þetta liggur í loftinu. Já. Hjá báðum liðum. Magnamenn búin að vera líklegri, en KR getur svona farnir aðeins að færa svo over völlin og já, þetta er góð pressa þarna frá KR-ingunum. Magnamenn sem eiga boltaðan. Stakast, byrja strax. Já. Glæsilegt, aðeins hérna kiksar á boltan. Það er skemmtileg hugmynd þarna hjá KR-ingunum. Boltinn fer út af, en þeir eiga innsparkið. Og það er hálf mínúta, 30 sekundur í að dómari leiksins flauti fyrir hálfleikinn af. Þetta er raun og bara síðasta færi fyrir hálfleiksins. Hvað gera KR-ingarnir? Spilum út. KR. Skotfæri. Skotfæri. Nei. Inga glæsileg varnarleikur hjá Ingu. Komin út af katti. KR komin út af kattin. 11. Það skýtur. Það er rétt framhjá. Næja. Valur hlýtur að flauta þetta bara af núna. Þegar Jóhann er búinn að taka spyrnuna. Já. Þarna kíkir klukkuna. Flauta komin. Já. Flautar þetta af. Fyrir hálfleik lokið og við komum að vörmurspori eftir. Jæja. Velkomin aftur. Flauta seinna hálfleikinn á. KR byrjar bara með pressu hérna. Jóhann fær boltan í lappir. Birgir. Jæja, kemur honum upp. KR vinnur hann. Þetta er vel gert hjá KR-ingum. KR-ingar losa pressuna. Jæja, Magnamenn, jæja, nú geta þeir sótt það. Jæja. Nei, KR er nú aftur, setur undir kantinn. Sterkari færi að KR. Þetta er dauðafæri. Það er fyrsta markið. Þetta er komið. Glæsilegt mark, KR-ingar. Því miður ekki með skýrslunum, við vitum ekki hver skoraði, en það var glæsilegt mark.
Já, já, já. Káringar 1, Magnamenn 0. Þvílíkt mark þarna. Svo maður búinn að segja. Það opnaðist. Láf í loftinu. Já, það hlaut að koma mark. Inga Sóley með boltan. Settir hann á, Birkir sem settir hann á. Káringar vinnur boltan aftur. Á Inga Sóley. Góð vörn. Káði sparkar hún bara út af. Magnamenn eiga einsparkið. Birkir ná í boltan hann. Já, glæsileg pressa frá KR, hann heldur boltanum vel. Jæja, Magnamenn eiga boltan, sýnist mér. Eða voru þetta Káringar sem eiga boltan? Það eru Magnamenn. Kári vinnur boltan, þetta er vel gert. Já, Magni kemur aftur með boltan. KR, já. Það er verið að færast hitt í þennan leik, það er bara þannig. Hann vilja hafa þetta. Það er að henda sér í tæklinga núna. Gríðilega vel gert. Er þetta hotspinnan? Já, þetta er hotspinnan. Hvað getur KR gert úr þessu? Kemur bolti inn fyrir Ygla. Já, gerir sig Ygla í það. Já, setja hann út. Þetta er beint að einhver svæðinu og... Það fór í samherja. Nei, þetta endar úti. Þetta var svona vel útfært. Mjög vel útfært. Sýndist boltinn hann að fara í samherja, þannig að það voru óefnir, þannig að þetta leiði í markinu líklega. Já. Jóhann fær boltan aftur á... Já, Kári komur aftur. Þetta er vel gert hjá Magnamennum. Það er tveimur þar frá, það var ekki alveg 2. Þeir eru að taka þetta aftur. Það er vel gert hjá Rúnari. Já, sendir hann niður, Jæja, Káringar, hvað geta gert úr þessu? Birgir nær honum. Já. Og hann heldur honum við, hann er sterkur. Birgir. Já. Missa hann hann. Hann ætlaði að sækja innsparki líklega. Tókst ekki, Káringar geta sótt núna. Já. Og Birgir lóst þetta bara, þetta er hotspinna. Vel bakkað. Ef við erum bara að sjá eitthvað í þessum leik, þá er það góð varnarleikur. Algjörlega. Virkilega góð varnarleikur hérna. Bolti kemur inn í núna. Það getur spilna. Önnur hotspinna. Önnur hot. Það sendir hann út núna, Anita. Hún er mætt. Anita lesi þetta vel. Og eftir markspinna. Anita gerir þetta mjög vel. Glæsileg pressa. Glæsilegt. Já, 7,5 mínúti eftir cirka. K er að leiða núna. Jæja, þeir komnir hérna. Leikmann nr. 7 á endalínu. Nei, er hann ekki að koma hún fyrir óöfinn. Bolti var aðeins að fastu fyrir hann hérna. Magni kemur boltanum fram. Já, góð hugsun. Þeir halda satt boltanum. Já, og Anita. Já. Já, það er glæsileg tækling enn. Góð tækling hérna. Það er ekkert gefið hérna. Mig. Hættulegt en vel gert. Já. Aðeins fyrir ofan og fyrir lappið, það var þetta bara út af. Já. Hann tók hennar séns og þetta hefnaðist hjá honum. Glæsilega gert. Já, Magnamenn með hotspinnu. Sparkar hann minni! Heyrðu! Hvað komur hann að vera í burtu? Það var glæsileg tilraun. Fái innspark. Maður með að spila niður. Setja hann hinum með kantinn.
Kemur hann lengra út. Það koma niður. Þeir eru komin á var. Káur sparkar hann út af. Magnamenn komnir ofar á völlin núna. Kemur hann boltanum inni. Glæsileg skatti. Rétt yfir. Það var glæsileg spyrna. Hvað það var skallan? Óheppinn að þetta enda ekki í rammanum. Magni fær einsparkið. Inga gerir sig tilbúna. Þeir eru farnir að færa sig ofar á völlin núna. Jájá, hún byrjar að reykja boltan. Missir hann. KR. Kom sér ofar. Glæsileg. Nei, heyrðu. Vel bakkað. Birki. Hornspyrna sem að KR eiga. Já. Þeir gera eitthvað úr þessu. Búin að eiga 2 glæsilegar. Kemur svo þriðja. KR er búin að eiga góða spyrnu núna. Senda hann stutt. Beint á æfingasvæðinu. Snýr. Já. Magni kemur ofar. Anita tekur sprettinn. KR sendir hann. Móa. Passa bara. Leifur hann bara að fara út af. Jæja. Jóhann tekur spyrnuna. Kemur hann strax á Móu. Sendir aftur á Jóa. Jói. Hitt hann ekki alveg. En, já. Þetta er, já, Magnamenn eiga boltan. Þetta var glæsilega gert. Já. Birgir búinn að hafa góðan leik í dag. Já. Virkilega góður. Endar fyrirliði. Já. Jæja, þetta er Anita með boltan hana. Hún er með mann með sér. Já. Þeir komin. Heyrðu. Já, það er aukaspyrna fyrir Magna. Hættulegum stað. Hver ætla að taka þetta fyrir Magnamenn? Ég ætla að sé Olgeir sem er að taka þetta, ég er ekki alveg viss. Olgeir eða Gabriel? Það er spurning. Olgeir eða Gabriel. Nei, heyrðu, Birgir. Birgir er að taka þetta spyrnu. Hann þarf alveg að lúðra þessu í ramman líklega. Já, þetta er langt tillaup. Það er bara David Lewis á þetta. Jæja, hvað gerir Birgir? Settur undir vegginn! Þetta er glæsilegt mark! Glæsilegt mark, betur aukaspyrnu. Jafnar þetta fyrir Magna. Birgir, fyrirliði Magnamanna, tók spyrnuna og skoraði. Kemur Magna í leikinn þegar 4 mínútur eftir að leiknum. Glæsilega gert. 4 mínútur, 1-1. Það er dramatikinn í lokinn. Frábært mark. Já. Plataði vegginn hann. Já, setta bara undir hann. Næja, hvað gerir KR-inga núna? Ætlaði að fara kveikast mér á sig núna. Já, eða það er Magni. Magnamenn halda bara pressunni núna. Það er eitthvað búið að kvikna á Magna núna. Já. Glæsilegt. Jæja, hann að kipur að losna þessum pressu. Boltinn. Þetta er Jóa. Hann sparka. Jói er fljótur að koma sín leik. Anita. Nei. Já, hún heldur pressunni samt. Já, þetta er vel gert. Þetta er niður markmann. Þetta er vel gert í Magnamennum, við halda pressunni. Móa, hún missir manni fram hjá sér. Hún er mætt. Leikmann nummer 7 hjá KR. Birgir mættir þarna, glæsilega gert. Þetta er bara stál í stál. Það er bara svoleiðis. Nýjafnuleikur. KR 3, Magni 1. Það er 1-1 hér á velli 8. 2 mínútur eftir. Erum við að fara að sjá stórmeistara jafntefli eða er annar liðið að fara að koma með? Það eru 2 boltar. Glæsileg pressa frá Magna. Þannig að bóðflenna frá IR hlaupin á völlin. Komið frá boltinn á næsta velli kominn inn á þennan völl. Það er glæsileg pressa. Rétt missa hann yfir sig. Birgir mættur. Sparkar hann fram. Anita. Það er glæsileg skalli frá KR. Kemur hann í burtu. Jæja. Ætla að sé Gabriel hafði með boltan.
Riggur hann. Sendur á Anita. Kemur honum. Hópinn. Rúnar eldir hann. Káir kemur honum í burtu. Birgir, vel gert. Það er búin að standa sig frábælega, Birgir. Alvöru fyrirlið hér á ferð. Já, liðið sitt áfram. Jæja, leikmann nr. 11. Og Móa gerir þetta vel. Kemur honum út af. Það eru aðeins 45 sekúndur eftir. Já, það stefnir allt í jafntefli, en Káir nú með innspark núna. Það má að gera honum út af. Glæsilega gert. Móa líka búinn að stórkostlega í þessum leik. Já, varnarmenn Magna búinn að standa sig frábælega og síðan þeir hefur sótt fram á við, það er búinn að frábært. Anita. Vel gert hjá Anitu. Anita! Hún kemur aftur! Nei, heyrðu. Góð varnarleikur, Frábært sprett fyrir Anitu samt. Hún er búinn að eiga glæsilega spretti núna. Það er ekki 15 sekúndur eftir. Síðasti sénsinn. Já. Þetta var tæft. Skemmtileg tilraun, óheppin. Rétt út af. Valur flýtur bara flautað þetta af eftir að hann hefur tekið þessa markspyrnu. Já, hann flautar bara af. Stórmeistari jafntefli, 1-1. Magnamenn koma tilbaka, þetta var frábært gert. Flott spyrna þarna sem að kom Magna. Og við þakkum ykkur kærlega fyrir. Kristján og svo var út. Já, takk kærlega. Jæja, komið sæl aftur. Hér er að fara fram leikur Fram 3,
gegn Selfoss 2 í CD forkeppni. Dómari leiksins Haraldur Bolli Heimisson, algjörkóngur, og hann hefur flautað leikinn á. Með mér Kristján Eli, meðlýsandi, og ég heiti Svavar Ingi Sigmundsson. Leikurinn hafinn. Leo kemur boltanum á. Þetta byrja sterklega fram. Þetta já, sem sagt, já. Selfyssingar byrja úr einsparkinu. Leikmaður númer 6, Benjamin Óli. Benjamin Óli sækir hér innsparkið. Tekur það sjálfur. Þetta vel gert. Það hann framhjá. Kemur framurum. Selfyssingar taka einsparkið. Koma honum upp. Glæsileg snerting. Þeir eru Framar með boltan. Komum upp vinstri vænginn hérna. boltinn. Geggjuð hugmynd hérna. Fer hann í hendina. Hallibolli sér það ekki. Framarar halda boltanum. Hann kemur honum bara á markmanninn. Örgum höndum. Farmaður Selfyssinga Þorleifur. Örgur hérna. Mjög örgur Renna honum út. Bara koma honum með honum meira. Glæsilegt spil hérna. Komnir í gegn. Gefur hún á leikmann nummer 7, Benjamin Átna. Þeir vinna boltan aftur. Leikmann nummer 6, Benjamin Óli. Þetta er hörkutækling. Hörkutækling. Það liggur eftir í jörðinni. Þetta var svakalegt. Sparkaði bara beint í hann. Smá óhapp. Virðist vera smá meiddur hana. Þetta var aldrei neitt vilji í þessu. Nei, bara alltaf boltinn. Maður sá það alveg. Hann harkar þetta af sér. Glæsilega gert hjá Framarónum. Fer aðeins út af, hann þarf aðeins að taka smá pásu. Kemur aftur inn og eftir. Skiljanlega. Vonandi að hann nái sér. Það leit ekki vel út. Sýnist hann vera jafn þessu samt. Framarónum kominum í leik. Leikmaður nummer 6. Benjamin Óli með boltan. Kemur hennum á, Óla Frey. Óli, þetta var góð vörn hjá Frömmurum hérna. Þetta var Jakob hérna. Framarar, niður á kýperinn. Hann kemur honum út. Glæsileg pressa hjá Selfyssingum. Glæsilegt touch á Óliðar í fram. Missir það samt. En Framar eiga þess að einsparkið. Þetta er hörkuleikur hér. 4 mínútur búnar. 0-0. Sótt í báðar áttir. Það er ekki alveg að virða 2 mínútur regluna hér. Í einsparkinu. Þetta er glæsileg sending. Selfyssingar sparka honum fram. Framarar ná honum satt aftur. Koma honum í spil. Framarar í hörkufæri. Framarar skur. Þetta er glæsilegt mark hjá Frömmurum. Frábært mark hjá Frömmurum. Neglir honum bara í þaknetið. Frábært mark. Framarar komnir yfir. Þetta er glæsilega svo. Þetta lá einhvern veginn ekki í loftinu samt. Nei. Þetta var óvænt. Selfyssingar vera líklegri en geggjuð sókn hjá Frömmurum. Selfyssingar gefast hann ekki upp sig. Halda bara áfram.
Jæja, Framarar með hann. Selfyssingar vinna hann aftur. Já, það er önnur só. Það er, þetta er brot. Þetta er rétt hjá Haraldi Bolla. Bolli sá þetta. Þetta var... Og hann var tekið niður rétt fyrir utan vítateg. Þetta er bara mögulega skotfæri. Já. Með hvernig skotið var áðan, þá er þetta... Já, þeir geta alveg sett hann, sko. Þetta er bara vinkið inn. Þeir eru að koma sér yfir aftur... Nei, 2-0. Herðu, þetta er vel varið. Frábær varsla hjá Þorleifi. Jæja, Framarar eiga boltan. Og, já, aftur innspark. Framarar. 6 mínútur búin að þessum leik. Helmingur fyrir áleik búinn. Þeir missa hann aðeins, já. Selfyssingar aðeins svona kærlausir inn í eigin vítateg. Komin um boltan samt núna. Nú getur þeir sótt hratt. Það missa hann. Já, náum sér strax aftur. Haldur honum ennþá. Já, Framarar með hann núna. Missa hann. Já, Selfyssingar haldi sig. Selfyssingar með boltan núna. Nú getur þeir sótt. Út á kantinn. Leikmaður númer 7, Benjamin Árni. Glæsilega gert hjá hann. Eftir boltanum. Þetta er glæsilega gert. Aðeins að sína kunsti sínar. Innspark. Við setjum sending. Það er innsparki aftur. Selfyssingar eiga boltan. Þetta er vel gert. Já, Framarar vinna hann. Þeir eru komnir ofar. Glæsilegt hlaup. Já. Það missi hann hann. Bolti fyrir út af. Hann er fyrir út af, já. Fór hann út af. Ragnar með boltan. Framarar vinna boltan núna. Já. Ragnar er svona fljótur og vinnur tilbaka og hér er leikmaður númer 11, Óli Freyr. Óli Freyr á... Ég sé þetta ekki nú vel. Það var Emil Sýndismið sem fekk boltan frá Óla. Já. Þetta fór greinilega út af Framarar eiga markspyrnuna. Bolti kemur fram. Þetta er flott sending en aðeins og föst. Aðeins og föst í bolti þarna. Það er rétt. En frábær hugsun samt. Mjög góð hugsun. Þorleifur með boltan. Spila þetta stutt eða hendur hann þessu bara fram. Já. Hann tekur sér tíma í þetta. Þetta er langur bolti. Já. Endar úti. Svanur hjá fram. Tekur þetta fljótt. Glæsilega hægtspinna. Þetta hefur verið frábært spil ef hann hefði náðan hana. Leo. Aðeins og langur bolti inn hana. Sér alveg að þið geta mikið þessi strákar. Já, þetta er gæði í þessum strákum. Já, Svanur á... Þetta er vel gert. Já. Benjamin Árni. Var með boltan hana, mista hann samt. Óli Freyr. Óli Freyr með boltan. Já. Gemur honum á hérna. Þetta var skotfæri. Já, glæsilega gert hjá honum. Hann heldur stoppar ekki. Ragnar með boltan. Óli Freyr. Hann er komin í skotfæri. Þetta er Jakob, skotfæri. Það reynir skoti en þetta er vel gert hjá vörninni. Kemur sér vel fyrir boltan. Ragnar nær boltanum. Jakob. Óvinn hana. Framarar vinna boltan. Nei. Tapar honum aftur. Ragnar heldur boltanum vel. Missi hann bara þjappa hann að honum. Bara góð pressa á frömmurum. Ekki annað hægt að gera svona stóran leikmann. Glæsileg pressa frá Selfyssingum hann. Framarar er í erfiðleikum. Láta hann fara út að, það er innspark. Það eru 2 mínútur eftir af fyrir áleik.
Þetta er bara alveg svo leikurinn á hann, 9 jafnur. Framarar komið með óvænt mark í byrjun. Framarar leiða 1-0. Selfyssingar hins vegar búinir að vera virkilega sterkir síðustu mínúturnar. Já. Búinir að vera virkilega sterkir. Það má alveg búast við marki frá þeim í seinni hálfleik. Það liggur svolítið í loftinu hjá þeim. 1,5 mínútu eftir. Framarar skýtur á löngu færi en það er alveg góður. Þetta var ágætis tilraun hjá honum. 2 metrar fram hjá. Ágætis hérna spil. Hugsun, Framarar koma nú bara í spilið. Þetta er fínt. Já, fínt hjá Framarum hérna. Glæsum, rétt kemst fram hjá honum. Fínt pressa. Jakob hérna, leikmaður nr. 11. Það er 20 sekúndur eftir. 20 sekúndur í að Hallibolli flauti þennan fyrri hálfleik af. Ef ég þekki bolla rétt þá líður ekki sekúnda lengur. Æ, bolli er ekki mikið í því að tefja. Skemmtileg hugsun hana og Hallibolli hefur flautað. Já, það er bara 3 sekúndur fyrr, mér að segja. Jæja, verið velkomin aftur. Seinni hálfleikurinn fer að byrja. Hallibolli er að koma öllum inn á völlinn aftur. Jæja, hann flautar þetta eftir 2 sekúndur síðan, já. Nei, jæja. Hallibolli, hann er eitthvað að tefja. Hann ykkur vandræði með spjöldin síðan sem er. Flautar. Flautar þetta á. Selfyssingar byrja með boltan í seinni hálfleik. Spilunum glæsilega hérna. Já, kemur út af kantinn. Fer út af. Einsparkið, Benjamin rétt mista á honum. Óskar Jökull kemur honum í leik. Leikmaður nr. 17 og fram með góða hugsun. Þetta er glæsilega gert í markmanninum. Já. Þorleifur, markmaður Selfyssinga stóð sig vel þarna. Sparkar hann fram. Selfyssinga með boltan núna, maður sjá. Hvað gera þær? Jæja. Opinn hana. Já, nú geta framarinn svo trætt. Glæsilegt hlaup.
Óskar Jökull. Óskar sittur út á kantinn. Góða sendingu. Góð snurningur hérna. Kom honum inn að miðju framhaldinir. Glæsilegt feik. Ragnar sýnist með boltan. Nei, þarna er Ragnar. Ragnar kemur honum niður aftur. En ískaldur hann í vörninni. Framarar vinna boltan. Já. Sendir þetta niður bara. Staðan er 1-0. Framur með vil. Já. Sendingin upp fyrir. Herðu! Það kur í gegn! Og það er mark! Þetta er glæsilegt mark. Glæsilegt gert. Þannig að hjá framurum. Þetta lá í loftinu á framurunum. Erum búin að sækja fast á selfisingana. Og þetta var bara erfið bolti fyrir Þorleif þarna og vel gert hjá framurunum. Nýttir þetta verið. Sýndist það hafi verið Leo sem skoraði þetta. Mættur hérna til að pikka upp boltan eftir mistökum markmannsins. Þetta gerist. Það kemur boltanum upp. Ja, þetta er innspark. Selfyssingar eiga sýnist mér. Góð pressa þarna frá framurunum. Þeir eru bara líklegir eins og staðan er. 2-0. Alli bollið hann aðeins fyrir. Já, Framarar komnið með hann aftur. Skítu bara, þetta er bara skot. Þetta er, já, vel öruggum gert höndum. hjá Þorleifi. Öruggum höndum hjá Þorleifi. Alltaf með hann á bolta. Glæsilegur í þessum leik. Ragnar missar hann út af. Þeir mátt gera hans betur þarna. Já, kannski svolítið erfið bolti frá Þorleifi þó. Jæja, Leo tekur einsparkið fyrir fram. Það kemur annars skot. Reynir skotið aftur. Jæja, Þorleifur, aftur. Framarnir eru bara líklegri núna. Þorleifur finnur. Selfyssingar komnir í glæsilegt hlaup. Sending, já. Þetta var virkilega góð hugsun hann hjá Selfyssingum. Þeir þurfa bara að gera meira af þessu. Það er bara eins og það er. Selfyssingar finna boltan núna. Nú er tækifæri. Jæja, Framarar eru bara rólegir þarna núna. Eða ekki, komur hún fram. Komur hún hratt í leik. Já, þetta er vel gert. Já, sjá, komur hann yfir. Hann er komin núna, hann er komin í færi. Hann tekur þá. Þetta er glæsilegt mark. Þorleifur. Það er samt smá. Þetta var smá trubbul hjá Þorleifi. Framari mættur hann í hann. Það er alveg hægt að færa rauk fyrir því að þetta er ekki að standa, en Haraldur Bolli, hann segist að það var síðan þetta vel og leiður þess að standa. Glæsilega gert hjá framaranum. Platar þetta 2. Já, virkilega vel gert í framarum, en. Nánu strax aftur, komnir aftur í færi. Það er skot. Það er skot! Þetta var fast skot rétt fram hjá. Glæsilega gert. Fast skot. Framarnir, þeir eru ólsegir. Það er Framarnir leiða 3-0. 7 mínútur eftir. Selfyssingar fá alveg nóg tíma núna til að ná þessu. Nóg tíma eftir. Selfyssingar spila boltanum á milli sín núna. Þetta er vel gert. Já. Þetta er skoti frá Óla Frey. Það sýndist mér, þeir eru báðir, Jakob og Óli Freyr, báðir nummer 11. Ég sá þetta ekki nógu vel, en þeir fá hótspinduna. Það er hótspinduna, jæja. Boltinn endar inn í, hendi var það ekki. Var þetta ekki í hendina á honum? Ég sá þetta ekki nógu vel. Halli Bolli segir nei. Hann segir nei. Og það var einhver að biðja hendi, en Halli Bolli segir nei.
Þetta endar í einsparkið þá frekar. Dæmir einsparkið. Jæja, komum strax í leik. Og Selfyssingar missa boltana út af. Framarnir eru bara að spila góða vörn, hörku vörn. Já. Bæði í föstum leikætturum og í opnum leik. Þetta geggju sending hérna, aðeins og löng. Það var frábær hugsun samt. Selfyssingar fá innspark. Benjamin Óli á Óla eða Jakob. Jæja, glæsileg vörn hjá Fram. Komnir í sókn núna. Já, glæsileg tækling. Glæsileg tækling. Geggju tækling. Tækling á mínu skapi. Já. Framarar ná boltanum aftur. Og gerir þetta vel. Farnar að spila aðeins meira á milli sín núna. Bara halda honum. Nei, hérðu. Þetta er aukaspyrna. Já, þetta er rétt. Aðeins Halli bolti með harkalegt. þetta allt á hreinu þetta. Það er Óskar Jökull sem tekur þessa spyrnu. Ætla hann spildi ekki bara stutt núna. Ætla hann leiti í háabolta. Hann leitir í háabolta, hann sýnist mér. Já. Öskar hann aðra tekur upp. Hann neglir honum við á hinn kantinn. Þetta var glæsileg hugsun. Selfyssingar bara mætti þarna. Óli Freyr með allt á hreinu hann í vörninni. Greinilegt að hann var ekkert að éta pop og kók í fríinu. Í COVID-fríinu. Nei. Það er allir inn í toppstandi á N1-mótinu, það er bara þannig. Jæja, smá svona klefs. Aukaspyrna. Selfyssingar kannski á þetta smá pirraðir. 3-0 fyrir Frömmurum. 4 mínútur eftir. Jæja. Reynar skotið. Þetta er skot! Glæsileg varsla! Frábær varsla þarna frá Þetta var bara glæsilegt hjá þeim báðum. Glæsilegt skot og glæsileg varsla. Markvarsla af hæsta gæðarflokki. Fram að vinna boltan aftur. Þeir vinna boltan. Kemur hann út aftur. Frábær tækling. Þeir haldur hann áfram samt. Þetta boltin kom ekki bara bara inn núna. Það var bara í stöngina sýndist mér. Alveg eins og það væri inni fyrir okkur hérna á Skemmtileg kantinum. útfærsla af sókninni hérna. Kemur hann fljótt í leik. Óskar Jökull vinnur boltan. En Bolli flautar stopp. Það er maður meittur inn á vellinum. Selfyssingar með mann meittan. Já. Það fyrir bara út af. Já. Hann haldur hann út af. Hefur eitthvað meitt í hnénu. Og hann náði sér fljótlega. Búinn að standa sér vel í dag. Mjög vel. Benjamin Árni. Inn á kemur leikmaður Númer 11. Nei. Jú. Aha. Þetta er 11. Þetta er... Er þetta þriði leikmaður númer 11 þarna? Nei. Ég held að Eiður Snær hafi verið komið inn á. Eiður Snær? Já. Já, ég held að Eiður Snær hafi verið komið inn á. Næja. Jakob. Þetta er góð vörn þarna. Jakob. Heldur boltanum. Oliver. Þetta er flott vörn hjá Emili. Jæja. Já, Oliver. Herðu. Þetta var dauða færi. Vel varið. Frábær varsla. Og frákastið þarna endar hjá Selfyssingum. Náðu ekki komin á markið. Leikmaður nummer 16. Emil Góði átti skotið þarna. Þetta var erfið staða. Ragnar með boltan. Þetta er glæsilegt. Glæsileg snúning. Endar svolítið út af. 2 mínútur eftir. Selfyssingar. Ætli Selfyssingar nái að krafsa eitt svona sárabóta mark. Já, þetta liggur í loftinu. Já, þeir farnar að pressa þess her á völlin. Farnar að kveikja þess á sér. Já. En Framarar halda sig satt vel í vörninni. Fæslan flott hjá þeim. Góð vörn þarna, Jakob með boltan. Hann horfir á markið. Skotfæri. Þetta skýtur, það er glæsileg varsla. Þetta er glæsileg varsla. Framarar komum á fram. Missar hann aðeins frá sér þarna. Það vinnar aftur. Selfyssingar. Emil. Þetta er, heyrðu. Þetta er rétt fannum hjá.
Þetta var Benjamin Óli sem átti þetta skot. Það var skemmtileg tilraun. Maður er með gott sjálfsögst til að skjóta það. Já, þetta var langt frá marki. Það er 1 mínúta eftir. Selvísingar Ísó. Óli Freyr. Já, nei, ekki að nei, ok. Framvarnir er sterkir þarna. Reynsparkið. 30 sek. Þetta er alltaf Framvarnir búnir að taka þér að sigur. Örugt, já, núna. En ætli Selfyssingar ná að krafsa í þetta Sarabótamarkið sem þú sagðir áðan? Það er spurning, það er aukaspyrna. Það er aukaspyrna. Kemur annað mark frá fram núna? Kom glæsilegt mark úr aukaspyrna áðan. Kemur annað? Það er spurning. Sýnist, hver er að taka þetta hana? Oliver. Já, Oliver, 47, hjá fram. Leikmaður 47. Haraldur Bolli telur metrana. 6 metrar. Þetta er bara þessi aukaspyrna og síðan er þetta búið. Ætla hann setja hann. Hann skýtur. Hann skýtur, já. Þetta er úti á Bolli. Flautar leikinn af. Og Fram fer með góðan sigur á Hólmi. 3-0. Við þökkum kærlega fyrir okkur. Komum aftur að Vörðursborði.
Jæja, við erum velkomin að skjánum. Svavar Ingi Sigmundsson heiti ég. Kristján Eli heiti ég. Og nú er að fara í gang leikur Sindra Neista 1 og Njarðvík 3 í EF fórkeppni. Þetta er komið í gang. Leikmaður númer 21 með boltan. Jæja, Sindra menn hérna með boltan núna. Já. Spila þetta vel. Leikmaður númer 19 hérna með góða sendingu. Spila tilbaka. Spila þetta vel núna.
19, hanna. Leikmaður nummer 19. Hann heldur, þetta er bara súpuglú. Glæsilega vel gert. Boltinn ennþá inn í teignum, hann er laus. Herðu, þetta er ljótt. Þetta er bara hendur, þetta er ljótt. Það er sjálf að vítið þarna. Ef hann hefði dottið í teignum, þetta verið 100% víti. Hann lét sig ekki detta. Ef þið heyrðu ekki í ykkur á hann, þá voru smá tæknilega erfiðleikar. En við erum komin í gang aftur. Og feskari en áður. Það er rétt, Kristján. Njarðvík með boltan. Komin. Ofnir. Missar hann næri rétt á. Hefði verið snild eða hefði náð hann. Það hefði verið flott mark. Já, sendur menn spila honum hann rólega saman. Þetta er glæsilega gert. Njarðvík að pressa, þetta er mjög flott pressa. Hann er komin í skotfæri. Það er Tómas Mójan, hann kemur hann bara á 17. Leikmaður nummer 13 tekur skotið. Þetta er glæsileg vasta þarna. Jæja, þeir halda áfram. Halda áfram. Jæja, Sindramenn kom honum út. Njarðvík með boltan hins vegar. Spila honum niður. Sindramenn halda pressu. Glæsileg. Þetta er vel gert. Náður haldur minn á. Nei. Njarðvíkumenn með boltan. Innsparkið. Kemur honum upp. Þetta er vel gert. Þetta er flott. Þetta er flott spil. Mjög vel gert. Jæja. Já, halda áfram upp á kattinn. Já, flott vörð. Það er hótspinna. Flott vörð. Kemur honum í hótnið. Glæsilegt. 4 mínútur eftir að 4 mínútur eftir að fyrir á leik. Og boltinn í tegi. Flott. Njarðvík heldur samt áfram með boltan. Flott vörð. Þetta er vel gert. Koma boltanum opinn. Hefði getað komið hann. Sindramenn komur hann fram. Hann endar út af. Njarðvík komur svo bara í spil. Þeir eru bara rólegir á boltanum. Ok. Vel gert hjá honum í Njarðvík. Já. Falla 2 Sindramenn hann niður. Þetta er tækifæri kemur út á kattinn. 17. Þetta er döðfæri. Hann nýtir það. Þetta er kloppi. Þetta er flott mark. Fyrsta mark leiksins. Njarðvík komin yfir. Sittir hann það undir markmanninn. 0 og 3 mínútur eftir að fyrir á leik. Það var bara hann undir. Glæsilega gert. Þarna hjá Njarðvíkumönnum. Leikmaður númer 17 sýndist mér. Horfðu á markmanninn, sett hann bara undir. Þetta var vel útfært hjá honum. Já, Sindramenn komni með hann aftur í leik. Sindramenn hins vegar búin að fá helviti mörg góð færi. Jæja, Njarðvíkingar koma boltanum í leik. Já. Spila þarna niður. Já. Komur út á katt, þetta er flott pressa hjá Sindramönnum. Þeir eru alls ekki hættir. Alls ekki hættir. Sindramenn halda góðri pressu. Logi með boltan. Þetta er góð vörn. Virkilega góð vörn. Hinrik búinn að vera mikið í boltanum og skóraði mark Njarðvíkur, sýndist mér. Þetta er flott vörn. Senda niður á markmörinn. Kemur hérna að pressa frá Sindramönnum. Kemur út kantinn, þetta er flott sending. Og uppið að halda hann mikið, Logi Örn. Leikmann nummer 23. Fínt hjá honum. Jæja, Sindramenn. Aðalsteinn með boltan. Númer 9. Sittur hann 19. Yfir á leikmann nummer 19. Kemur upp kantinn, finnir siglingu. Þetta er vel gert hjá markmannum, slæðir þetta bara út, örugt. Það er ekki að taka séns að grípa. Virkilega skemmtileg útfærsla þessari sókn hérna. Og Sindramenn að fá innspark. Það er aðeins 1 mínúta eftir fyrri hálfleik. Já, þetta eru Njarðvíkumenn sem að markmanninn snert aldrei boltan. Njarðvíkumenn eiga boltan. Það verður mjög sterkt fyrir þá að koma 2-0 inn í hálfleik. Næja. Það er mistök.
dauðafæri, óheppinn, hann missir hann aðeins frá sér þarna. Aðeins og stórt touch. Aðalsteinn gerir þetta mjög vel, kom sér í gott færi, bara óheppinn. Flott pressa. 30 sekundur eftir af fyrir áleik. Jæja, Njarðvíkingar komnir í sóknina en Sindramenn. Þetta vel gert hjá Sindramönnum. Já. Kemur hann á áttun, ok. Missar hann aðeins frá sér. Já. Njarðvík fá innsparkið. Byrjar að reykja hann, sendur hann á 15, já, glæsileg vörn, já, 19. Þeir eru 2 móti 1. Aðalsteinn fær komið færið. Frábært. Aðalsteinn, þetta var nákvæmlega sem Sindramenn þurftu, 1-1. Gerir þetta glæsilega. Glæsilegt. Það er bara borgaði núna fyrir hversu duglegur hann var aðan í pressunni. Borgaði þarna. En mér sýnist við erum búið að flauta til seinni hálfleiks, nei, flauta til hálfleiks, svo við komum að vörum að svörið aftur. Yes. Jæja, þá seinni hálfleikur komin í gang og komin nýr meðlýsandi. Já, sælir. Þetta hann Sindri. Hvað segirðu? Ég er geggjaður en þú? Ég er mjög góður. Gott að heyra. Mjög gott að heyra. Og Sindri einnig tæknimaður, svo hann allt múli mann hérna. Og nafna mínir í Sindra náðu þarna jöfnur á markinu og loka sekundinni fyrir. Já, nákvæmlega. Mjög mikilvægt mark. Já, þetta var virkilega vel gert hjá Sindramönnum, þetta var einmitt það sem þið þurftu líka. Já, algjörlega. Jæja, Njarðvíkumenn með boltan hérna. Já, senda bara niður. Já, byrja þetta upp á nýtt bara. Já. Það oft betra. Takk svo rólega bara. Já, nákvæmlega og vinna síðan upp öllin eins og þeir eru að gera nákvæmlega núna. Og það skotið í. Frábær varsla. Mjög góð varsla. Þú snöggir upp þarna, en þá koma Sindramenn. Já, þeir eru líka snöggir upp. Vel gert þarna hjá varnarmanni Njarðvíkur. Aðalsteinn næri ekki taka með sér þarna. Mikið klafs núna. Já. Þetta vel spilað, losa pressuna þarna. Fær hann skemmtilega yfir. Það var virkilega vel gert. Já, einsparkið. Það var flott hugsun þarna hjá Sindramönnum, koma honum upp kantinn. Já, nákvæmlega. Færði hann vel yfir. Ábyrn hana. Nú getur Njarðvík keyrt upp. Nei, náði ekki. Það var bara skotið eða hvað. Já, virtist vera. Ágætist tilraun. Það sitt sem að markið bara. Það er allt í lagi að reyna þetta. Nákvæmlega. Það er ekkert af því. Kemur útsparkið, eða markspinnan, eða hvað sem þú vilt kalla þetta. Við getum bara kallað þetta. Heyrðu. Það er dauðhörðu. Þetta gerist hratt. Þetta bara kom upp á þurru hana. En hann er vel í markinu. Já, búin að taka 2 dauðafæri núna hérna á
í seinni hálfleik. Já. 2 mínútur múnar. Já. Réttur um hann. Njarðvík svolítið að færa svo úr á völlin og búin að spila sig í 2 góð færi. Já. Bæði svolítið bara upp og þurr. Aftur og Talandi aftur, hörðu. Þetta var þreföld varsla. Eins og köttur í markinu hann. Það var svakalegt. Sæll, erðu. Það eru smá mistökandi í vördinni. Óheppinn. Redda þessu. Já. Það var svakaleg varsla hann. Ég þess að pressu ekkert á sig fá hérna. Markurur Sindramanna. Hún bara lokaði búrin. Reddaði hérna varnarmönnum sínum líka. Njarðvík einhvern veginn svona líklegri núna. Já. Gerir þetta vel hérna. Komin inn í teginn. Og enn og aftur markmaður Njarðvík, nei, Sindramanna standa þessu vel. Já. Við erum þetta í hotn. Já. Ætli við komum på boltinn inn í teginn. Já, sjáum hotnið ekki vel hérna. Nei. Þarna Hann kemur inn í og boltinn er laus í tegnum. Skot frá Njarðvíkumönnum. Nú er tækifæri fyrir Sindramenn. Koma hratt upp. Nei, Njarðvíkumenn ná að loka þessu. Já, þetta var vel gert. Og eitthvað svona smá vissin núna en Njarðvíkumenn með boltan. Missa hann. Já. Langur bolti frá Sindra mönnum. Ætli kom ekki bara á. Já, markvörður Njarðvíkumanna eins og algjör reynslu bolti. Tekur sér tíma í þetta og kasta langt upp. Þetta er vel gert. Enn og aftur eru konur í svolítið skyndisókn. Új. Aðeins svo fastur hérna. Já. Flott hugsun hérna að ná þessum boltinn. Virkilega flott hugsun. Þetta er nú það hérna. Hver eiga þetta? Er það Sindri? Sindramenn eiga þetta held ég. Sindramenn eiga þetta held ég. Njarðvíkumenn búin að vera í dauðafæri núna eða í seinni hálfleik að skora. Verið sprækkari. Já. Já, fólk er duglegt að koma hérna með skýrslur fyrir næstu leiki. Það er bara gaman að því. Mjög gaman að því. Fengum enga skýrslu fyrir þennan leik, því miður. Því miður. Leikmaður númer 22 hann á Sindramönnum sem gerir þetta virkilega vel í vörðinni. Kemur þessu síðan í leik. Hendi eða hvað? Nei. Dómarinn segir áfram bara. Þetta er vel gert. Aðalsteinn hann það. Í ágæti stöðu. Spilar hann hann á. Það er bara skotið þetta. Já, allt í lagi. Já, allt í lagi til hann það. Langur bolti núna frá markmanni Njarðvíkur. Beint í lappir á leikmann nr. 15. Hann er bara komin í dauðafæri. Skotið. Þetta er enn og aftur inn að verja. Svona er hann ekki að hitta hann. Þetta var feik. Erðu! Njarðvíkumenn bara þeir liggja á Sindramenn núna. En Sindramenn leistu þetta og eiga svo frábæra sendingu. Og þeir eru komin í dauðafæri núna. Boltinn. Mist hann aðeins ólangt til hliðar hérna. Það hefur verið mjög gott ef hann náðum inn í strax bara. Já. En allt í lagi til hann. Virkilega opinn leikur hérna. Já, þetta er endan á milli. Já. Svoleiðis viljum við hafa þetta líka. Nákvæmlega. 6 mínútur eftir ekki satt? Jú. Já, 5,5 þú vilt hafa þetta mjög nákvæmt. Nákvæmt, já. Boltinn er fyrir. Sindramenn með boltan núna. Sending út á kantinn. Hann er ekki haldunum. Óöpinn hann. Útspark á marki Njarðvíkur. Markmaður Njarðvíkur tekur sér tíma í þetta. Já. Það er alveg nógu tími. Þeir Já. eru eitt jafnvel fleiri. Nákvæmlega og þau liggja eiginlega bara í loftinu, ég myndi segja það. Ég myndi segja það líka. Bæði lið að gera sér líklega. Já, nefnilega. Þetta er vel spila.
Og, já, bara menn, hann er komin í dauðafæri hérna, tekið niður og hann liggur eftir. Það flautað víti það. Nei, þetta er heldur aukaspyrna rétt fyrir utan. Þetta er bara dauðafæri. Hann ætlaði ekki að flauta alveg strax. Nei, leiðu þessu aðeins að ganga en var það ekki úr þessu aukaspyrna niðurstöðan á línunni nánast. Þetta er bara, þetta er hörkufæri. Það áttur að stilla upp vegnum. Já. Aukaspyrna á hættunum stað er 4 mínútur eftir af þessu. Staðan 1-1. Telur 6 metrana. Já. Þetta er 1-1. Ætla hann setja þetta? Þetta er gott færi. Svakalegt færi. Rétt yfir. Fínasta spyrna og opinn. Ekkert að þessu að reyna þetta. Boltið fór eitthvað þarna. Nei, hann er komin tilbaka. Já, fljóturinn á hann. Það er 4 mínútur eftir. Þetta er ekki alveg nóg góð spyrna hérna hjá frá markmannum. Hann glimti boltanum hann. Já. Þá koma Sindramenn. Já. Við getum svo trætt núna. Þetta er vel gert. Inni með boltan. Já, fær hann aftur. Þetta er ekki búið. Það er vel gert. Og reynir skot þarna. Já. Til raun. Já. Kemur markspyrnan. Eða ekki. Hann hefur tekið sér tíma í þetta. Já, já. Hann spilar eins og reynslubolti. Það er bara þannig. Það kemur þetta. Frábært tilþrif þarna. Hann steinleikur eftir þetta. Já. Smá samstuð þarna. Þetta hafa nú ekki verið aukaspyrna en nei. Bara óheppnis samstuð. Lentu bara saman þarna og steinleikur þarna. Leikmaður nr. 23. Fengið einn á lúðurinn sýndist mér. Sýndist það líka. Og maður verði nú í lagi. Já. Jú, hann stendur upp og heldur áfram. Það er gott. Flott. Það er mjög gott. Það er lagi með hann. Bara 2 mínútur eftir af þessu. Já, tíminn líður nefnilega. Það er erfitt að sitja uppbúta tíma á svona mótum. Já, nákvæmlega. Þetta er bara alltaf flautið á mínútunni. Já. Hann ætlaði aðeins að flýta sér mikið hérna. Ég held við fáum dramatík í þetta í lokin. Já, hvað gera Njarðvíkumenn hérna? Frábær tækling. En Sindramenn voru eitthvað rægir að taka boltan en hann er komið með hann. Halda boltanum núna. Þetta er vel gert. Kemur hann fram og heldur honum. Og þetta er bolti sem að Sindramenn eiga. Vel gert, aðstöð með boltan. Þetta er mjög skemmtileg hugsun ef þetta hefnast. Já. 1 mínúta eftir, rúmlega. Já, Sindramenn reyndi að prjóna sig þarna í gegn. Gekk ekki, sýndist mér. Nei. Það er ekki boltan með sér þarna. Þetta er að vera síðustu tækifæri liðana núna. Já. Nú þurfum við bara að pressa hátt. Smá misskilningur þarna. Já. Þetta er vel gert, næra aðstæðin þessu. Nei. 40 sekúndur eftir af þessu. Já. Líklega seinasta tækifæri Njarðvíkumanna núna. Það er að gera eitthvað. Það er spurning aðeins og langt frá sér, en þetta er ekki búið. Þetta er ekki búið að næra þessu. Já. Hann er galopinn hann hinum megin. Njarðvíkumenn eiga boltan. Já. 20 sekúndur. Það var fín pressa þarna. Já. Hann náði að pressa, hann kem ekki með sendinguna inn í. Mikil barátta í þessu. Já. Já, mér sýnist bara að vera fjara út. Já. Stefnir allt í það. Fá Sindramenn Njarðvíkumenn 1 séns í viðbót. Þið þurfum að setja boltan bara strax inn í og ætla að gera eitthvað. Já, reynir það tíminn er búinn. Var að vitleysu löpp hann sýndist mér. Dómarinn leyfir svo aðeins að ganga lengur. Já, gefur þessu nokkra mínútur.
Eða sekundur, Já. veit ekki. Hann er kannski glemt þér á tímanum mögulega. Hann er eitthvað farin að líta á klukkuna síns mér. Já, hann fyrir að flauta þetta núna. Já, hann flautar hann Þarna kemur þetta. Loka tölur 1-1. Stórmeistar jafntefli myndi ég segja bara. Já, það var bara mjög góð barátta, Já. fram og tilbaka. Virkilega vel gert. Herru, við komum aftur eftir smá stund. Já, takk. Já, komið þið sæl. Það er komið að leik Breiðablik 11 móti Selfoss 4 hérna á KA-svæðinu í sólinni og við erum hérna með leikmenn Selfossar og ætlum að kynna þá til leiks að leikur hefst. Hjá þeim er númer 14 Björgvin, númer 13 Sigmar, 10 er hann Adam, 11 Borgþór, 18 er hann Egill í markinu sýnist mér, 10 Gummi, 27 Max, 11 Siggi og aftur 13 hann Kristó. Og leikurinn er að fara hérna að hefjast hjá okkur og það eru það Selfyssingar sem ætla að byrja á því að sækja hérna í norðurátt út fjörðinn. Hvað segir um þennan leik, Sindri? Þetta verður bara vonandi hörku skemmtun. Við erum búin að fá marga góða leiki í dag. Já. Það er yfirleitt hérna á N1-mótinu má alltaf búast við hörku leikjum. En það hefur þessum ungu drengjum, getan hefur farið ekkert smá fram allan síðan að við vorum ungur. Já, algjörlega sammála því. Og Selfyssingar hefja hérna leik og geysast hér upp, en boltinn út af. Það var það innspark. Innspark, já. Það eru nýju reglurnar í yngri flokkum. Og boltinn þvert yfir en Selfyssingar komast í nýsendinguna. En Breiðablik eru komnir aftur með boltan. Já. Sjá, hérna er að leikmaður númer 10 Adam, sendir inn yfir á Borgþór og boltinn upp en missir hann út af. Og aftur Selfyssingar komnir með, og boltinn hérna mikið inn á miðjunni þessar fyrstu mínútur og liðin að skiptast mikið á boltanum hérna og boltinn endar hér út af hjá og Selfyssingar eiga boltan. Sorry Birgir Birni, það er að taka við skýrslu fyrir næstu leiki. Það eru ýmis störfin hérna sem og verkin sem koma hér upp. Langur bolti, en ekkert verður úr þessari sendingu. Nei. Eins og ég er að segja, boltinn mikið hérna á miðjunni til að byrja með, virðast vera mjög jöfn lið hérna sem er eigast við. Já, þetta hefur dálítið verið svoleiðis, fyrir hálfleikurinn liðin að þreifa fyrir sér og svo opnast allt í seinni.
allt eins og það á að vera, en hérna er snögg sókn. En hún er brotin á bak aftur strax. Reyna að tróða sér þarna upp kantinn. Hann er stoppaður. Og fínir taktar þarna út Svendalínu og boltinn kemur fyrir, en Selfyssingar bæja hættunni í innspark. Maður þarf að vera að venjast þessu strax. Það segir ekki innkast. Við höfum alveg... Ruglast einu sinni að tvisar. Já. Boltinn inn en skallað burtu af leikmanni Selfossar og þeir ætla að reyna að geysast til hratt upp, en vel varist hjá Blikum. Sjálfsögðu foreldrar mættir til þess að styðja vel við sína menn hérna. Það búið að vera mikil stemning. Já. En það er ekki annað hægt á svona dögum. Nei, það var gott viður, fótboltaviður á fyrsta degi. Maður vonast bara að þetta haldist svona út mótið. Já, það væri óskandi. En það fátt annað sem við þekkjum hérna á Costa del Akureyri. Það er rétt. En Selfyssingar eru komnir hérna upp, geysast upp hægri kantinn. Hann er eitt þarna inn í. Já, boltinn fyrir, en já, hann er honum aftur. Og þetta er orðið lungsókn, en sjá. Svo aðeins tilbaka og aftur inn í. Boltinn fer bara aftur á Selfyssingana. Já, og það er skot. Vel varið. Vel varið hérna. Öruggur í markinu. Smákafli hérna hjá Selfoss núna. Já, og þeir eru strax búin að vinna boltan, en missir hann óheppinn frá sér þarna. Já. Þung fyrsta snertingin. Það er vel gert hérna á leikmanni. 14 hjá Blikum, sendir hann upp. Já, skemmtilega gert þarna. Já, flott spil. Ná ekki að koma honum upp. Nei. Selfyssingar þéttir þarna. Duglegir að vinna tilbaka og bæði liðrinda. Það er erfitt að... Það reynst þeim erfitt að reyna að fara hratt upp. Liðin eru komin mjög fljótt tilbaka. Já, góð vinnsla. Það er skipting, góð skipting hérna yfir. Og Breiðablik komin í hættulega sókn, en vel varist þarna hjá... Lokuðu vel á þetta þarna, Selfyssingar. Selfyssingar lokuðu vel á. Þetta var, leikmaður númer 11 sýnist mér, Borgþór. Nei, 10 var það Adam. Eða Gummi. Já, það er spurning hvort það er. Já, það er svona þegar leikmenn fóru að, svolítið að stjórna númerunum sjálfur, sem eru þetta bara gaman. Og þá gerist þetta, það er fleiri en einn með sama númerið. Já. Aftur langur bolti, en þetta skipti komast Selfyssingar fyrir þetta. Já, missir boltan aðeins þarna, en Selfyssingar halda honum. Og núna geysast Selfyssingar upp. Þeir eru hérna 3-2. Kann á þeirra búið sér til ykkur þessu. Og Blikar verjast vel og... Já, sennilega. Nei, þetta er markspyrna. Já. Ég held kannski að þetta væri hotspyrnan, en dómarinn taldi þetta markspyrnu. Og þeir pressa fljótt upp. En vel leist þarna í öftustu línu á Blikunum. Já. Kemur hér upp og stunga inn fyrir, en nú aftur. Aftur komnir fyrir þetta, já, mjög þéttir, en þeir eru að vinna og það er skotið, en þetta ætti markmaðurinn að eiga nokkuð örugglega. Áfram markalaust hérna hjá okkur. Leik Breiðabliks 11 og Selfoss 4. Já, fyrri hálfleikur hálfnaður. Aðeins og föst sending þarna fyrir vinstri kantmann Blika sem að hefði getað komist í ákjósanlegt færi. Hvor boltinn á? Nei, hann er á. Nei, hann er hann. Þeir spilar bara út sjálfur. Núna sitja hann fram, gengur ekki. Nei, boltinn strax aftur á Blikana sem að
reyna að búa sér til eitthvað út úr þessu en gengur illa og Selfyssingar eru komnir hérna upp kantinn en eins og gangur leiksins hefur verið, þetta er brotið svolítið fljótt upp. Já. En hvaða... Gef ekki mörg færi á sig. Nei. Hvað gerir Selfyssingar hér? Þetta er vel unnið en einnig frábær varnarleikur. Já. Ætla að tróða sér hérna á milli tveggja. Gekk ekki alveg. Boltanum komið fram, lúsa aðeins pressuna hérna. Og býtu, nei, þeir vinna boltan á hættulegum stað. Selfoss er komið í ákjósanlegt færi og... Frábær markvarsla. Lík markvarsla þarna. Náði þarna góðri pressu Selfyssingar, komið sér í færi en frábærlega varið. Og Selfyssingar reyna að byggja upp sókn og stingur minn fyrir henn aftur. Boltinn nær ekki alveg á framherja blikana sem að horfir eftir þessum út af. Og áfram halda Selfyssingar hérna upp með boltan, þetta er vel gert. En aðeins og erfið, já aðeins og fastur, erfið snerting þarna, föst snerting sem að orsakaði það að boltinn endaði út af. Og aftur alltaf blikkar að hefja hérna sókn. Og það er svona tippsending hérna inn á miðjuna og blikkarnir koma hérna upp hægri kantinn. Hann leita hérna tilbaka. Hérna kom hann upp hérna á vinstri kantinn hjá sér. Gekk ekki alveg. Já, dómarinn dæmir aukaspyrnu. Bakgrinding hérna. Sýndist það einmitt. Aðeins og ágengir hérna Selfyssingarnir. Annars verið prúðmannlega leikinn. Já. Leikur af beggja hálfu en það er komið langur bolti hérna. Selfyssingar bæja hættunni strax í burtu. Tvöfaldur skalli. Já. Það er ekki á hverjum degi sem þú ert að segja þetta. Og boltinn hérna í hendina en dómarinn lætur leikinn halda áfram. Hann hefur lyft þessu að fljóta ágætlega. Já, það er fínt. Verður ekki að flauta þetta á hérna eitthvað óþörfu. Leiðu þessu bara að fljóta. Hreinsa þetta í horn. Já. Blikkar hefur hérna hornspyrnu. Boltinn kemur inn fyrir en skallað burtu. Hættuleg sending hérna. Já, þetta var góður bolti en vel varist. Já. Það eru 2 mínútur eftir á þessum fyrirháleik. Búið að vera einkennasta baráttu bara þessi leikur. Spurning hvort annað liðin á að pota henni einu hérna fyrir hálfleikinn. Það er spurning. Blikkar eiga hérna einn spark. Það er á stuttur bolti en Sigmar eða Kristó. Já. Annarkvort þeirra þarna sem er í framlínunni, númer 13. Það er að komast inn í boltan og hann er að komast inn fyrir en markvörðurinn hjá Blikum vel vakandi og hreinsar þessum í burtu. Sem segir, það er ekki mikið færi búin að koma, bæði liðin vel skipulögð og hafa varist vel. Selfyssingar komist þarna einu sinni í skotfæri ákjósanlegt. En frábær varsla í það skiptið. Það eru áhraundur aðeins farnar að bæri í sér. Og erfiðu bolti hérna, Selfyssingar komast inn í hann og geysast hér upp. Þeir eru komnir hérna einn á einn, fyrir hérna upp vinstri kantinn. Og en glæsileg vörn þarna. Flott vörn, hotspyrna samt. Hotspyrna, segir dómarinn og... Gæti verið síðasti séns í fyrra. Já, ég held hann hefði farið af Blikanum en... Já. Nei, af Selfyssingnum segi ég, en dómarinn klárlega með þetta allt á hreinu. Já, já. Það er sendur stutt hérna út og
Gekk ekki alveg Nei, eftir þetta gekk ekki alveg nægilega vel. Þeir reyna að spila hérna. Nú er það Sigmar, sendir hérna upp. Það færi aðeins lengra, gekk ekki alveg. Nei. Og dómarinn flautar hálfleik. Já, 0-0. 0-0 eftir þessar fyrstu 12 mínútur. 12 mínútur. Kom aftur eftir smásnund. Seinni hálfleikur að hefjast og eins og við komum inn á, búið að vera mjög jafn leikur og úrslitin staðan gefur það til kynna 0-0. Já. Og þjálfararnir voru að brýna fyrir mönnum að halda áfram og reyna að fá smá meiri baráttu í þetta, reyna að pota inn allavega einu marki. Opna einhver svæði og það er búið að vera erfitt að opna liðin. Já. Selfyssingar er að koma hérna upp miðjuna með boltan, keyrir upp. Það er hann Adam, sendir inn á miðjuna og þetta er vel spilað hjá Selfyssingum. Og næstu búin að koma hérna boltanum á Adam sem var alveg einn upp í hægra en komast vel fyrir boltanblikarnir. Halda boltanum hérna inn á. Nei, mista hann út af. Já, mista hann hérna út af. Og Selfyssingar missa hann strax og aftur, þannig að Blikar eru konum með boltan í innspark. Hérna við miðjuna. Já. Eða hvað? Nei, dómarinn segir að Selfoss eigi boltan. Og hérna er góður bolti og Selfyssingar að komast í gegn. En býtu, jú, fyrsta markið er komið. Það eru Selfoss sem skorar það. Og leikmaður númer 13 sem gerði það, Kristó heitir hann. Það er virkilega vel gert. Virkilega vel gert hjá þeim, vel spilað og nákvæmlega það sem að þjálfarinn sýndist mér og heyrðist var að tala um að reyna að fá fleiri opin færi. Já. En þetta vonandi opnar aðeins leikinn og fáum hérna fleiri mörk. Breiðablikur eru strax komnir, vilja svara fyrir þetta fljótt. Já. Það er vitt að sjá hérna upp í horninu. Já, áhorfendaskalinn mikill. Selfyssingar koma aðeins í burtu. Blikarnir komast í boltan strax. Blikar komnir hérna upp og ákjósanlegt skotfæri en kýsa senda boltan og næstu búin að ná að lauma honum hérna upp á framherjan sem að lúrði hérna vinstra megin en Selfoss komist inn í þetta. Já, þarna ná Selfyssingar að koma aðeins í burtu eða hvað? Nei, þungsókn Blikarna heldur áfram. Sjá, boltinn sendir hérna langur upp en endar út af.
skal tekið á réttum stað á sjálfsögðu. Egil Breki hérna hjá Blikum stillir sér upp, kemur með hann langa fram en Selfyssingar komast inn í sendinguna og reyna að sækja hérna hratt upp og það er stingur hérna inn á Adam sem kemur upp hægri kantinn, sér hann inn í teignum en nær ekki alveg boltanum, nægilega föstum þarna og búinn að missa jafnvægið þannig að boltinn endaði út af. Fínasta sókn. Mjög góð og leikurinn mun opnar en hann var hérna í fyrri hálfleik og bara Selfyssingar eru komnir aftur hérna upp en nei, býtu, náða að hanga á boltanum og Adam aftur óheppinn og boltinn endar svona slæsaðan eins og þið segja og boltinn endaði út af. Markspyrna tingist upp bara. Þetta er bara Blika leiðin að spila út frá markinu og aftur hérna markmaðurinn hátt uppi bara eins og Blikarnir eru með þetta í meistaraflokknum hjá sér. Algjörlega. En Selfyssingar komnir hérna upp á markteig og skotið og glæsilegt mark. Frábært mark. Beint út hennum bara frá teignum, smelt honum upp í vingilinn. Staðan orðin 2-0. Þetta var laglegt. Það var mjög vel gert. Hver var það sem skoraði eiginlega? Sá ekki alveg númer á hann. Nei, ég sá það ekki. Hann er komið hérna vinstri kantinum. Þetta sé Max eða hvað? Sjá það vonandi eftir smá stund. Þetta er leikmaður nummer 13, Kristó eða Sigmar. Já. En það er áfram með leikinn. Leikmenn hérna aðeins. Heldur að dómarinn ætla að stoppa þetta en Adam er kominn inn upp, sendir hann fyrir en Blikar bæja hættunni frá. Spila svo einn baka. Svo langur bolti hérna upp, vel tekið á móti boltanum en Blikar komast inn í sendinguna en Selfyssingar vinna hann aftur. Þetta er hættulegt en góður varnarleikur þarna. Nei, þetta er ekkert orðið hættulegt. Það var leikmaður nummer 11, Siggi, sem hann skaut og Blikinn ætlaði að hreinsa hann í burtu en hitt hann ekki alveg. Og ég held að markmaðurinn hefði ekki alveg verið tilbúinn fyrir þennan, hefði hann verið á markinu. Já. Það kom óvænt þarna. Já, og langt sko, herðu, þessi endaði bara nánast í samskeytunum. Langt fyrir utan teigjarna, fór yfir markmanninn, en þarna voru Blikar heppnir. Þetta hefði getað orðið erfitt ef þetta hefði orðið 3-0. Já, svo segja þriðja markið alltaf mikilvægast, eða ekki? Jú, þeir segja það, en það er nú séð annað eins. Já. En Selfyssingar eru sterkar og eru komnir hérna upp en vel vakandi hérna í markinu. Vel vakandi í markinu aftur. Reyna þarna þríhyrningsspilið í horninu, gekk ekki alveg hjá Selfyssingum. Það eru 5 mínútur rétt rúmar eftir að þessu, staðan 2-0 fyrir Selfoss. Já, þeir sjá að þeir pressa hérna hátt Selfyssingar og eru búin að vinna boltan en jú, heyrðu, æjæj. Þarna var markmaðurinn óheppinn, hann mist hann svona frá sér og þriðja markið komið, það var hann Adam Logi sem skoraði það eftir hápressu Selfyssinga. Þannig að ég held þetta að verði erfitt fyrir Blikana en það er eins og ég segi aldrei hætta. Það er alltaf að halda áfram að með hérna. Leikurinn er enn í gangi. Algjörlega. Þeir byrja hérna, koma strax upp og góður þríhyrningur hérna hjá þeim og þeir eru komnir upp og hann ætla bara sjálfur. Óheppinn þarna. Náðu þarna á síðustu stundu komast fyrir. Og þeir þarna náðu skotinu en beint á markur Selfyssinga. Sem kastar hann hérna fram og Selfyssingar komnir strax upp aftur. Vel unnið í vörn Blika. Þeir halda áfram að sína hérna glæsilegt spil. Mjög vel spilað hjá Blikum. Já. Vantar bara þetta síðasta. En svo kallaða herslumun. Yes. Herslumun. Herslumuninn, hann getur verið mikilvægur þegar þetta er svona. En Blikar bæja hérna hættunni boltanum út af og Selfyssingar eiga einn spark. Boltinn sendur langur upp og
Hérna var hann sterkari Selfyssingurinn. Já. Og ítti Blikanum á boltanum. En enginn í teiknum til þess að taka á móti þessu, svo Blikar koma hérna, byrja hérna nýja sókn. Og þetta Selfyssingur búinn að stela boltanum og það Adam, en Vel varið í markinu. Hann tekur hann langan núna en beint á Adam sem að skýtur, en markmaðurinn vel fyllt eftir, en markmaðurinn á bæjunum aftur í burtu. Innspark sem Blikarnir eiga eða hvað? Já. Sýnist það, já. Alveg við hornfánan. Koma hérna upp vinstri kantinn hjá sér. Hann missa hann út af. Koma hérna upp leikmaður 22, en Selfyssingar, þeir pressa vel og að vinna hann fyrir ekkert hátt hérna upp á vellinu sem búið að búa til allavega 1 mark fyrir þá. Já, já. Aukaspyrna sem að Selfyssingar fá og missir hann hérna undir sig, en þeir ná boltanum aftur. Já, þetta svo yfirveður hana. Koma hérna upp á vinstra aftur. Hundeltur af Selfyssingum og boltinn endar loks út af. En þeir eru konum með hann í leik aftur og það hreinsað út á og hotspyrna sem Blikar eiga. Það 2 mínútur eftir af þessu. Spurning hvort að Blikarnir ná að minnka munin. Tekur hann hérna stutt en missir boltan og þeir eru komnir hérna 2-1 Adam, en glæsilega bjargað hérna hjá varnarmanni Blika sem kemur í veg fyrir og aftur í veg fyrir, hann komist inn í gegn. Það var vel unnið í vörninni hjá Blikum. Sendir hann hérna upp vinstra megin, aðeins og fastur bolti. Og útspark sem Selfyssingar eiga. Já, rétt rúm mínúta eftir á þessu. Selfyssingar eru bara að klára þetta. Og boltinn sendur langur upp. Sigmar tekur á mótunum á Kristó. Sendir hann hérna lengur upp og en vel unnið í vörninni. Nei, þeir eru enn með boltan. En aftur vel bjargað hjá Blikum. Já. Selfyssingarnir hætti ekkert. Nei, þeir vilja meira. Koma hérna upp, hann vel unnið. Selfyssingar aftur konum með boltan, hérna 3-2 Blikana, en missir hann aðeins svo langt frá sér og kemst inn í boltan. Reynir svo að senda hérna á boltinn áfram, dómarinn ekki búinn að flauta og svo leikurinn heldur hér áfram, sendir hann hérna upp en aftur aðeins og fast. Nú fer dómarinn sennilega að flauta bara af hvað á hverju. Sendir hann með strax kominn maður í bakkinu hérna hjá Blikunum. Þetta hefur svona sérstaklega í seinni hálfleik. Það var Selfyssingar komið grimmari hérna ofar á vellinn og það hefur skilað þeim. Já, algjörlega. Þeir eru að fara með 3-0 sigur væntanlega. Það lítur allt út fyrir það. Og reyna hérna áfram Blikarnir að spila. En eru hérna stoppaðir. Það var ekki verið að flauta á. Nei, það var verið að flauta hérna á hliðina á okkur og við höldum því áfram aðeins. Og já, boltinn beint í bílinn hjá okkur og endum þetta þannig. Leiknum líkur hér 3-0 sigur Selfyssinga staðreind. Flottur leikur samt hjá báðum liðum. Já, algjörlega. Það var mjög jafnt hérna í fyrir hálfleik en síðan voru það Selfyssingarnir sem komu sterkar í þann seinni og enduðu að þau uppskera hérna 3-0 sigur. En flottur leikur hjá báðum liðum. Algjörlega. Kom aftur eftir smá.
Já, við erum mætt hérna aftur. Nú er komið að leik Magna 1 á móti Fylki 4 í CD-forkeppni og við erum hérna með leikmenn Magna hjá okkur og þar er það Anita sem verður frammi, Inga Sóli á vinstri kanti, Jón Barði á þeim hægri með Gabriel á miðjunni, Móa í vörninni og Birgir með henni og svo Jóhann í markinu og út að byrja þeir Hilmar, Rúnar og Olgeir. En Magnamenn sýnist mér ætla að byrja hérna með boltan og eins og áðan þau ætla að hefja hérna leik norður út fjörðinn. Magnaðir Magnamenn eins og þeir eru gjarnan kallaðir í lengjudeildinni. Búin að koma þar verulega óvart. Á móti hérna sprækum Fylkisdrengjum. En leikurinn er hafinn og Magnamenn koma hérna, byrja hérna boltan og koma upp. En Fylkis strax búin að vinna hann hérna ofalega á miðjunni. En boltin kemur hérna hátt upp frá Magna. Sem Anita reynir að pressa hérna hátt á vörn Fylkismanna og minnur hér boltan en missir hann svo út á Fylkir eiga einspark. Glæsilegi taktar hérna á næstum því búin að ná að koma honum inn á Ingu Sóley sem var einn þarna en boltinn endar í hornspyrnu sem að Magni á. Sýnist að Anita ætla að taka hornið. Boltinn kemur fyrir og næstuði búinn að pota þarna í hann en ekkert verður úr þessu og sýnist hér Magni eiga einspark. Boltinn kominn hérna út á niður á miðjuna og það er skot en þessi endar vel framhjá. Fylkismenn eiga því útspark. Koma hérna upp en Magni vinnur boltan aftur hátt. Næra bjargunum hérna áður en hann fer út af og en mikil barátta hérna hjá báðum liðum sem endar hérna með boltanum á miðjunni þar sem að Magni er með hann. Fyrir liðin þeirra hérna sýnist þér hann Birgir sem að skartar fyrirliðabandinu og tekið strax hérna og það er hún Anita sem að reynir að senda hann hérna inn í teig en Fylkismenn koma boltanum út af. Taka þetta bara, senda hann fyrir hérna núna, boltinn inn og ágæti skalli hérna hjá Birgi fyrirliða Magnamanna en fer út af og Fylkismenn hefur hér þá sókn á 9. Og svona svipað eins og í síðasta leik okkar hérna, þá er pressa hátt uppi. Boltinn mikið að fara hér fram á vallarhelmingi Fylkismanna svona til að byrja með, þar sem að Magni er að pressa hérna stíft á þeirra vallarhelming og við erum komið, það er aftur hornspyrna, held ég svo þriðja. Birgir hérna með boltan á vítateigslínunni, sendir hann hérna út og skot en Fylkismenn á bæjahættunni frá eru komið hérna upp í hraðasókn en vel varist hérna hjá Magnamönnum og Fylkir á boltan. Spilar hérna út sjálfur, stingur honum hérna inn og óheppinn og er næstu í komin hérna sloppinn í gegn leikmaður númer 55 hjá Fylki en boltinn aðeins fyrir aftan hann. Boltinn endur hérna í fangi. Langt útspark á Anitu sem er að sleppa hérna ein í gegn en ná að komast inn í þetta hérna. Hún er enn með boltan, sendir hann hérna út og
Þarna var byrju, hann komin aftur með hann skot en í fylkismann og það smá darraðadans þarna á teig fylkismanna. Spurning hvernig þetta endar. Þeir enn með boltan. Spilar hann tilbaka á Birgi. Hann tekur hörkuskot en boltin yfir. Fínt spil og fínt færi hérna hjá Magnamönnum en vel varist hjá Fylki sem að eiga hérna í vök að verjast þessar fyrstu mínútur. Spila hérna upp Fylkismenn. Eru enn með boltan. Þetta núna hættan við að pressa hátt að þarna voru þeir konur í ákjósanlega stöðu en Magnum komin inn með boltan en vondsending sem endar í útsparki á Fylki. Anita Grimm þarna, vinnur boltan. Sendir hann á Gabriel og þeir eru enn með boltan. Senda fyrir en beint í hendurnar á markverði Fylkis. Sem handsamar þetta örugglega. Kemur hérna með langan bolta fram. Losa aðeins pressuna. En boltinn bara alla leið og yfir til markmanns Magnamanna. Sem tekur hérna og leggur hann bara og sparkar langt en og reyna hérna einn í langa bolta en aðeins svo fastur fyrir Anitu uppi á topp. Og Fylkismenn halda hérna boltanum eða hvað, nei. Mikið klafs þarna. Svona rétt á hluta Fylkismanna, alla hluta Fylkismanna. Sendir hann hérna upp á hægri þar sem Anta með boltan. Vel varist hjá Fylki og Magnamenn eiga innspark. Rannur hann tilbaka sem að Birgir ætlar að koma honum fyrir en ekki alveg nægilega góð sending og boltinn komin inn upp í vinstra hornið og Anita er að sleppa í gegn, sendir hann hérna og fyrsta markið er komið. Sýnist að vera hann Jón Barði sem skorar þetta mark. Og staðan því orðin 1-0 fyrir Magna. Fylkir tekur hérna miðuna og eru senda boltan tilbaka og ætla að spila hérna út úr þessu. Og boltinn hérna þá inn á Arnar með glæsilega takta fyrir Fylkismenn. Og þarna var hann á hópinn. Hefði getað rent honum hann til vinstri og þá hefði verið opið færi fyrir Fylkismenn upp en í staðinn eru Magnamenn komnir upp hérna. Og boltinn endar í horn. Boltinn fyrir en Fylkismenn bæja í burtu þó ekki langt. Það er hann Olgeir sem er hérna komin á vinstri núna sem er að berjast hérna í boltanum á fullu en aðeins svo erfitt þarna og Fylkir koma hérna hratt upp en Móa bæjar boltanum í burtu. Það voru nánast komnir hérna 2-1 en Magnamenn með boltan.
Nei, það var aftur Magni, nei, Fylkir segir næstu komin í ákjósanlega stöðu og eru hérna pressa vel á Móu sem að gerir vel og kemur þessu í burtu og nú er það Magni sem sækir hratt upp, stungursending og nær hann boltanum, já vel gert en óheppinn þarna hann Olgeir sem að átti nánast eftir að setja hann bara hérna í markið, þó ekki alveg autt netti því að hann var búinn að koma sér fljótt niður á línuna varnarmaður Fylkis en brást búalistinn þarna. Þeir eru komnir hérna upp á miðjuna Fylkismenn en missa boltan þar og nú er það Magni sem að geysir hérna upp hægri kantinn. Og skot í stöngina sýndist mér. Það var óvænt, ég er ekki viss að markmaður Fylkis hefði átt von á þessu þarna. Það kom svona eins og hann ætlaði af sér að senda boltan en endaði í stönginni og Fylkismenn heppnir að vera ekki komnir hérna 2 mörkum undir. En byggja hérna upp fína sókn og stingur hann hérna inn en aðeins og först sending. Markmaður Magna sparkar honum bara langt. Glæsileg tækling þarna hjá Fylkismönnum en missa boltan út af. Það verða lítið eftir af þessum fyrri hálfleik. Fylkismenn komast inn í sendinguna. Vel spilað hérna. En óheppinn hérna. Og boltinn í dómaran, en hann er víst ennþá hluti af þessu öllu saman. Magni geysist inn upp hægri kantinn og en vel varist þarna hjá Fylkismönnum og boltinn í horn. Örugglega 5. hornspyrna Magna í fyrri hálfleik. Spurning hvort þeir ná að gera sér mat úr þessari spyrnu. Boltinn hár og beint á hausinn á sýndist að vera Gabriel sem var þarna alveg dauðafrýr en boltinn rétt framhjá. Þetta var fínn skalli og glæsileg sending sem að við það flauta dómari leiksins fyrri hálfleikinn af og staðan 1-0 fyrir Magna.
Þjálfarnir búin að koma skilaboðum áleiðis til sinna liða og seinni hálfleikur getur farið að hefjast. Fylkismenn byrja með boltan hérna í seinni hálfleik. Hvattir vel til dáða hérna af Fylkisforeldrum og öðrum stuðningsmönnum. En þetta byrjar hann að Fylkis næstu því búin að tapa boltanum hérna hátt uppi. Magnamenn koma og konur að sjálfsögðu. Hérna upp, hægra megin. En Fylkismenn komast inn í sendinguna, Birgir vinnur boltan hátt, sendir hann hérna út á Olgeir, en já, Anita reynir að pota hann boltanum til Birgis og boltinn hérna út til hægri, en endar út af, Rúnar rétt missir hana út af vellinum. Fylkismenn spila stutt og boltinn næstu því farin út af næra haldunum inn á og eiga hérna því inn spark. Sendir hann hérna niður í vörnina og langur fram á hægri kantinn. Næra haldunum inn á, en missir hann svo út af óöpinn. Glæsilegt spil hérna hjá Magna. Ætlar að senda hann hérna út á Rúnar en kemst inn í sendinguna og skot, en rétt fram hjá þarna. Fínt skot hjá Gabriel Ander Sindist. Boltinn endaði rétt fram hjá. Fylkismenn komnir af stað aftur með boltan. Sparka hérna hátt upp. Reyna að nýta vindinn aðeins. Þeir eru á móti vindi í þetta skipti sem einmitt fínt þegar á að sparka langt, þá tekur vindurinn aðeins í og getur því auðvelda móttökuna. Og Fylkismenn eru konir hérna átt upp sendan fyrir, en boltinn beint í hendurnar á Jóhanni sem einmitt með vindinn og sendir hérna langt upp, og Anita fyrst í boltan með 2 Fylkismenn á hælum sér og vel varist þarna hjá Fylki sem nær að koma boltanum út á í hotspinnu. Hotspinna nummer 6 að ég held sem Magni á, og Anita ætlar að taka þetta sjálf, tekur þetta snögt, fær hérna boltan aftur og reynir bara skot, en boltin í Fylkismann og út af, en fáum við hotspinnu hjá Magna. Leifir hérna leikmanni IR sýnist mér sem var á vellinum við hliðina og að taka spyrninu á undan svo hún geti aðtapna sig, og boltinn fyrir, en Rúnar rétt missir af boltanum og hann lendir hér út af. Aftur hefja Fylkismenn hér sókn. Sýnist þeir ætla bara að sparka langt í þetta skiptið og nær þó ekki lengra en á Gabriel á miðjunni sem komið með boltan aftur og snýr af sér einn varnarmann Fylkis og annan kemur hann hérna út á Rúnar sem fyrir hérna á millir tveggja og aftur inn á miðjuna, og þetta vel spilað, en Rúnar rétt missir af boltanum þarna og boltinn endar út af. Þetta var flott spil hjá Magna, en ekki fór hann inn í þetta skiptið. Aðeins og föst spilna hérna út hjá markmannum og Magni fær boltan ofalega á velli Fylkis. Taka hann snögt. Fyrir hérna upp Næran og Anita, en hittir hann illa. Nú getur Fylkis sótt hratt. Hvað gera þeir? Koma hérna upp en Móa með þetta alltaf á hreinu og kemur hann í burtu. Og hvað gerir Rúnar? Nær í enn eina hotspinnuna. Það greinilega hlutverk Anitu að taka þessi hot, því að hún hefur held ég tekið þær flestar. Búið að vera fínar hotspinnur hjá Magnamönnum.
Það var óhefnir að skora allan ekki eins og eitt mark eða svo og flottu bolti en markmaður Fylkis vel vakandi, sendir hann hérna langan fram og þar er Birgir mættur. Hann missir hann hérna út af Fylkismenn. Eiga hérna innspark. Og eru konur hérna upp vinstra megin. Geta nýtt sér þetta færi. Er hérna einn á móti Móu en hún verst vel og boltinn í innspark. Og kemur hérna langur og býtu Fylkismenn konur hérna með hann og sendir hann út. En þurfa svolítið að leita tilbaka, pressa Magna stíf og vinna boltan ofalega og eru hérna komin einn í gegn. Hvað gerir Anita? Hún er með Rúnar með sér til hægri og en Anita, hún ætlar að klára þetta sjálf og gerir það niður í vinstra hornið og staðan orðin 2-0. Þetta var vel klárað eins og framherja Sæmir. Fylkir reyndi þarna að setja smá pressu á Magna til þess að jafna leikinn en var refsað og fengu þarna mark í staðinn í bakið. Þannig eru komnir hérna upp og þetta er vel unnið en þetta var orðið svolítið erfitt þarna 1 á móti 3. Spurning hvernig Fylkismenn ætla að svara þessu. Þeir eru komnir hérna 2-2 en aðeins og vond fyrsta snertingin sem að leyfði Birgi að koma boltanum út af. Og Magni komin í sókn hérna, þvílík stungusending og Rúnar er að sleppa einn í gegn. Hvað gerir Rúnar? Hann setur hann fram hjá markmanni Fylkis og staðan orðin 3-0. Þetta var og Fagnar hérna með góðu helgastökki eða svo sjálfsögðu. En þetta var flott sending líka upp beint í gegnum vörn Fylkis og eina sem Rúnar þurfti að gera var að koma honum fram hjá markmannum. 3-0 og þetta verður orðið erfitt fyrir Fylkismenn. Þeir hafa sýnt gott spil á köflum og þurfa að einbeita sér að næsta marki. Birgir kemst þarna fram fyrir sóknarmann Fylkis og geysist hérna upp og er komin upp hægri kantinn, sendir hann á Anitu en hún rétt missir boltan svona undir sig og boltinn fer út af. Þetta er vel spilað. Kemur hérna inn á miðuna en Magni kemst inn í sendinguna og bæja hættunni burtu. Mikil barátta hérna og Magni er komin upp, sendir hann, nei, aðeins og först sending fyrir Anitu tilbaka þannig að boltinn endaði út af. Fylkir reynir að byggja hérna upp sókn, kemur með boltan upp hægra megin en sýndist að vera hann Olgeir sem að bæjar hérna hættunni. Og Magni aftur kom með boltan. En við sjá hvað geta Fylkismenn gert úr þessu. Sendir hann upp hægra megin. Það er leikmannum með 55 sem að rétt missir af boltanum og já, Magni á boltan.
Inga Sóli sem spilar þessum bolta, endar á Rúnari og hann rétt svo misti af því að koma boltanum hérna sýndist mér hann Hilmar sem var nánast bara sloppinn í gegn en var þarna einnig rétt búinn að missa boltanum. Þarna var hann Hilmar óheppinn að hreinlega komast ekki bara 2 sinnum í færi. Vinnur þarna hátt en Fylkismenn strax komnir búin að bjarga þessu. Hilmar samt ákveðinn en Fylkir geysist þér upp, kemur hérna með góða sendingu til vinstri. En missa hérna boltan á miðunni, boltinn upp. Inga Sóli bjargaði að boltinn fyrir út á og sendi svo tilbaka og Olgeir. Það er ljóst að Fylkir vill setja allavega eins og mark eða svo í þennan leik. Og leita hérna stíft að því. Góð pressa hjá þeim sem endar þannig að Jóhann markmaður neyðist til þess að setja boltan út af. Það er ekki marga mínútur eftir fyrir Fylki til þess að koma marki á töfluna. Þeir reyna sitt að finna hérna svæði. Það er fínasta tækling þarna en þeir vinna hérna boltan. Rúnar óheppinn komist ekki nýtt en hann hættir ekkert og nær hérna boltan með hann síðan tæklaði niður og fær hérna aukaspyrnuna. Vel unnið tilbaka hjá Rúnari sem að sjá það er Móa sem að tekur boltan en boltin endur á Fylkismanni og þeir eru komnir hérna 3-2 upp en eru stoppaðir hérna af honum Olgeiri sem gerir mjög vel því að þetta hefði getað orðið virkilega hættulegt. Þá er það hún Inga Sóli en þá flautar dómarinn til leiksloka 3-0 sigur Magna staðreind á móti sprækum Fylkismönnum og við komum aftur eftir augnablik.
Jæja, þá erum við komin hérna í leik Selfoss 2, Þór 4. Þetta er CD fórkeppnin. Leikmenn hérna vinka áhorfendum á kamerunni. Tilbúin til leiks. Liðin eru bara að vera klár sínst mér. Selfissingar sem byrja með boltan. Dómarinn flautar leikinn á. Þetta er komið af stað hjá okkur. Það eru Selfissingar hérna sem koma. Strax komin í sókn. Fá hotspinnuna. Eða hvað? Marspinna var það víst. Selfissingar hérna ennþá með boltan. Mikil barátta hérna í byrjun. Hanna er hotspinna. Selfissingar eiga. Tekinn stutt. Þórsararnir stöða þetta síðan. Selfissingur sem liggur þarna eftir hans. Boltinn liggur þarna í gegnum vörnina. Reyna að koma hann að kemur hann undir hann og skorar. Þetta kom nánast upp úr engu þarna. Selfissingar komnir í 1-0 eftir 2 mínútna leik, cirka. Vel klárað þarna á þröngu færi. Já, leikurinn kominn aftur á stað hérna. Ég þurfti að tengja inn hérna meðlýsanda minn, Skúla Braga Magnússon. Veltu velkominn. Já, takk fyrir það, Sindri. Virkilega gaman að vera mættur hérna á þennan leik. Gaman að hafa þig. Hérna eru Þórsararnir í miklu pressu. Freista þess að jafna leikinn. Hann og þannig bæði með veðurspána hérna helgina, alveg eins og knattspyrnuspána. Það er spáð bæði góðu veðri og góðri knattspyrnu. Já, heldur betur. Versta, ég var með leikskýrslu hérna áðan, en það hefði bara fast í síma sem er farin af sæðinu. Já. Við gerum bara okkar besta og það er ekkert að biðja meira. Biðjum Selfissinga bara afsökunar þessu, Selfissinga 2. Svona er þetta. Boltinn er komin í leik. Við reynum líka að horfa bara á bakið á leikmönnum. Það er allir merktir í bak og fyrir. Já, sannarlega. Láta boltan ganga hérna styrtilega milli sín, Selfissingar. Flottu snúningur. Selfissingar halda boltanum vel hérna. Já, þetta er skemmtilegt spil. Mjög skemmtilegt skotið. Vel varið. Kemur leik og Selfissingar, þeir pressa hátt þarna. Pressa hátt. Leyfa Þórsurum ekki að fá neitt svæði. Við verðum að fá mjög skemmtilegan fótbolta hérna í dag. Já. Við heldum það áfram bara. Fyrsti dagur, alltaf skemmtilegur. Menn að koma sér samt svolítið í gang, sko. Yfirleitt þá bætir nú svona svolítið í eftir því sem líður á mótið. Og gæðin fara bara upp á við. Algjörlega.
Fór boltinn eitthvað á leik, hann er hann, já. Og stundum missir á honum hérna í þauðinni. Það eru nokkri boltar hérna á vellinum í gangi í einu á öðrum völlum. Já. Hérna geysist þær fram, Selfyssingar. Þarna, fallegt spil. Skemmtilegt spil. Glæsilegt. Komið með pláss, gefur fyrir. Og Þórsar að koma þessu frá. Hann er seigur í markinu hjá Þórsurum. Algjörlega. Þarna, vinnur boltan. Hættulegu stað, maður með honum. Nei, Selfyssingar. Fljótir tilbaka. Fljótir að loka. Þarna, hefur pláss til að hlaupa í. Hvað gerir hann? Já, vel varist. Og boltinn í höndum hjá markmönnum hjá Þórsurum. Það spilum við, það er lítið hreyfing á vellinu núna. Já. Nú vantar hreyfingu, þarna kemur hlaup, boð. Sumir af þessum strákum búin að spila nokkra leiki í dag. Það getur verið komin þreyta svona í síðustu leiki dagsins. Já, það er aðeins fara að líða á daginn, þó sjáum þessi ekki á birtunni. Nei. Það verður gott að komast í kvöldmatt eftir þennan leik. Já, algjörlega. Það er bæjóniskinga. Já, það er svoleiðis. Það er alvöru, við byrjum með alvöru á netmótinu. Já, heldur að vinna og vel gert. Vinnan hérna á hættulegu stað, menn með. Já. Liðin hafa ekki alveg náða spilköflum eins og Nei, það er mikil barátta. Það er hart barist. Bæði liðin alltaf, Selfoss og Þórsarar, þekktir fyrir mikla baráttu. Algjörlega. Við heldur getum alveg sagt það að þetta er skemmtilegasta mótið í yngri flokkum yfir árið en eitt mótið. Já, það held ég. Alltaf gaman. Selfyssingar í són. Og þetta er bara vel klárað, virkilega vel klárað. Komast í 2-0. Þetta er svipað á hann, upp úr litlu. Já. Og Selfoss komið í 2-0. Eftir rúmlega 7 mínútna leik. Það er nóg eftir þess. Já, vellirnir ekki það stórir heldur. Nei. Þannig að það er nóg eftir þessu, nóg inn í þessu leik. Þarna, já, ekkert stress bara á mönnum, bara spilum okkar leik. Það var skemmtilega gert einhver taska þarna fyrir. Það er... Innspark sem Þórsarar eiga. Selfyssingar sem fyrr. Já, lokar vel á hann, góð verð þarna. Það er ekkert gefið eftir hérna. Ekki neitt. En það er þetta svo kölluð forkeppni eins og ég segi á í CD. Já, markmann gerir vel þarna. Búið að vera forkeppnir hérna fyrsta daginn. Sjá hvernig þetta raðast fyrir morgundaginn. Já. Já, hér erum við með CD forkeppni. Já. Já, þó er hann á spili hérna á vallarhelmingi Selfyssinga. Selfyssingar náðu boltanum aftur. Sleppir hérna í gegn. Frábærlega klárað. Þetta er bara glæsilegt. Markvörður Þórsara ekki nógu ánægð með varnarmennina sína þarna. Nei, má reyndar vera það. Reynir að loka á boltan en þetta er óverjandi þarna. Já, algjörlega. Klára þetta vel. Það eru svona taktar sem við eigum að venjast hér á N1 mótinu. Þetta er gæðin í þessum strákum verður alltaf meira og meiri. Hér er sannlega hægt að koma og fylgjast með leikjum, jafnvel út um að þekkingan inn á vellinum. Já. Hér er bara gæði knattspyrna og knattspyrnumenn framtíðarinnar. Algjörlega.
Já, 3-0 fyrir Selfoss, en leikurinn hefur verið fram og tilbaka og Þórsarar hafa átt helling í þessu leik líka. Skulum ekki gleyma því. Selfyssingar náða stoppa þetta hjá Þórsurum samt. Já. En það vantar bara herslumuninn. Það vantar aðeins að koma sér í færin og Selfyssingar að klára sín færi. Það það sem skilur á milli hér. Það skilur á milli. Það eru 2 mínútur eftir á þessum fyrri hálfleik. Kemur nú bara vel í spil. Góður í fótunum. Það mikilvægt í nútíma fótbolta. Heldur að vinna á Tryggvi. Kemur. Sjá þess að baráttu á Selfsson. Hann hætti ekki. Hann var bara ofinn að ná ekki boltanum hana. Algjörlega, endar algjör óþarfið þó staðan sé 3-0. Það getur allt gerst í þessu. Það getur allt gerst. Þannig að menn þurfa að halda áfram að sækja. Þetta ekki búið. Það nóg eftir að þessu. Tryggvi með boltan. Góðu bolti. Frábær bolti. Þetta vel gert komið fram í markvæðanum og þetta heldur betur snirtilegt hjá Þórsurum. Það var virkilega vel gert og mikilvægt fyrir Þórsara. Glæsileg sending fyrir og þvílíkir tektar. Þetta er eins vel klárað að maður getur beðið um. Gerði allt rétt, algjörlega. Staðan hún 3-1, hörkuleikur. Þórsarar eru komnir inn í leikinn núna með þessu marki. Búin að stempla sig inn. Og alltaf fylgja strax í pressuna. Já, alltaf fylgja sér strax að eftir. Koma Selfyssingar hérna mínútur eftir á þessu hérna í fyrri hálfleik. Það væri nú sterkt að laumin einu núna hjá Þórsurum. Það myndi setja þetta allt í allt annað samning. Já. Við ekki dæmt. Maður sér að þeir eru staðránir í því, það á að koma inn öðru. Fá hérna hotspinnuna eða ekki og að samstuði samt. Menn lenda saman en eru nú að standa upp úr þessu. Já. Þetta eru hörkumenn. Láta ekkert svona stoppa sig held ég. Alls ekki. Það er sennilega hotspinna bara og búið. Já. Í fyrri hálfleik. Það er bara, nú er að setja stóru mennina inn, stanga þetta í netið. Já. Hér kemur spinnan og þetta tæpir á því. En það er hálfleikur í þessum leik. Það er búið að flauta þetta af. Í hálfleik komum aftur eftir smástund. Jú, og hér er seinni hálfleikurinn að fara á stað í leik Selfoss 2 og Þór 4. Staðan er 3-1 fyrir Selfoss. Þórsara komu einu marki inn rétt fyrir hálfleikinn og hér er leikurinn farin af stað. Sindri, hvaða skilaboð fengu Þórsararnir í hálfleik? Ég held að það hafi nú bara verið einmitt þetta sem þeir eru að gera núna. Já, það er bara að segja strax. Já. Komin marki. Sem sagt að halda áfram það sem þeir enduðu fyrir hálfleik. Þeir voru óefnir að jafna ekki þarna í lokin. Nei, minkamunin í 1. Já, það var fín hotspinna á góðu skalli. Og hér kemur, það er ennþá bolti í leik.
Og sko... Hann ver þetta vel. Við höfum séð í dag hjá nokkrum þórsliðum skemmtilegar útfærslur á hornspyrnum. Já, það er verið að fylgjast með þessu. Já. Búin að skoraði nokkur úr skemmtilegum útfærslum. Og hér geisa Selfyssingar í skyndisókn. Það er góð tækling þarna, góð tækling. Skemmtileg hann er laus, skot. Hann verður hann. Úff, þetta var ennþá inn á hann það. Sýndist hann að varðið hann í hornin, hann var ennþá inn á í. Já, hann kom þessi innkast, ansi segur. Það er vel gert. Nei, þetta hefur farið út af. Jæja. Skemmtilega hotspilna hana inn í miðjan teginn. En Þórsar að koma þessu frá. Já, nú er að sækja hratt. Góð tækling hérna, stoppa þessa skyndisókn. Það verið sterkt fyrir Þórsar að fara að koma inn marki fljótlega í þessum hálfleik og það hleypir þessum leik alveg upp í loft. Já, algjörlega. Það er nóg eftir af þessu. Selfoss, hvað er uppleggið í hálfleik hjá þeim? Það er örugglega að bara halda áfram að vera þéttir tilbaka. Já. Þeir að þétta sig aftur þar að segja. Já. Þeir opnuðu staðins þarna í lokin á fyrri hálfleik. Framar hálfleik voru þeir ekki að gefa mörg færi á sér. Nei. Þannig að ég held að það sé bara að reyna að núllstilla aftur eins og í upphafi leiks. Já. En Þórsararnir eru segir, við vitum það. Jú, við höfum spilað báðir ansi marga leiki á móti þeim. Já. Og það skiptir engu máli í hvað aldursflokki það er. Það eru allir segir, gefast ekkert upp. Hérna hann er með mann með sér. Þetta er flott sending, vel gert. Geysist upp kantinn. En loka vel hérna í vörðinni. Glæsileg vörn. Hefur pláss með sér. Góðu bolti. Skemmtilegu bolti hérna. Kottu nú með, upp, já. Hérna skipta hérna yfir. Hérna vel gert. Og svo skotið. Bolti var að ganga vel þarna milli Þórsara. Skemmtilega gert. En Selfyssingar loka hann á síðustu stundu. Það er hotspinnan, við sáum góðan skalla á markið í fyrri hálfleik. Já, kannu að sjá hvað það gera núna. Hvort þið komið með einhver útfæslu eða bara bolta inn í, það er annarkvort. Einn hávaxinn er númer 95. Ég held að hann taki hlaupið inn í þeginn. Stanganinn. Og það er færan samt. Færan fyrir utan. Það gekk ekki alveg. Þetta skipti. Já, Þórsar verða að passa sig sko. Selfyssingar eru að beita skyndisóknunum. Já, algjörlega. Þarna náðu þeir að stöppa þetta. Þarna góður bolti, með mann með sér. Já. Fallega gert. Það lítur að fara að koma mark núna. Þarna var hann rétt framhjá og rétt framhjá leikmanninum líka. Það hefði ekki þurft mikið touch. Nei, þetta liggur í loftinu hér. Já, kemur hann fætur, framherranum. Heldur honum. Færn í hæluna. Þarna. Já. Auka spilna. Þetta var laglega gert hjá honum. Það var í raun ekkert annað hægt að gera en að brjóta þarna. Nei, algjörlega. Koma Selfyssingarnir. Frábær markvarsla þarna. Kom góður skot þegar markið. Það væri vont fyrir Þórsar að fá á sig mark núna. Já, það fór hann bara framhjá. Nei, hann hefur ekki náða. Nei, hann er ekki náði. Sýndist hann hafa náð fingur gómónum hann. Geysast þeir upp, eru 3 hér. Heldur hann inn á. Það er svo fastur. Óhefnið Þórsarar.
Þórsarar vilja meina þeir eigi þetta. Það eru Selfyssingar, sýnist mér. Góðu dómari leiksins alveg með þetta á hreinu. Já. Þetta hefur verið vel dæmdur leikur hérna. Já, við fengið að fljóta ágætlega. Já, lokar á. Já. Heyrðist eitthvað hafa. Smá samstuð þarna. Það þarf nú eitthvað meira til að Þórsararnir er ekki í græsinu. Heldur nú minni, vel gert, Tryggvi. Falleg sending inn á miðju. Já, sklæsilega gert, þarna eru taktar. Selfyssingar ná að komast fyrir þetta. Boltinn fór hann gegnum girðingu og inn í skó. Já. Ég kemur boltinn aftur. Já, það inn til hornspyrna. Fljótur að taka hana og. Ná ekki að hitta boltan alveg nógu vel þarna en halda hann þá. Og fá aðra hornspyrnu. Já. Það var... Nú var að flýta sér ekki alveg eins mikið. Vanda sig aðeins. Já. Gera þetta vel. Áhorfendur vilja að tala eitthvað við dómarann. Það er nú bara ekki í boði. Þeir eru áhorfendur og hafa ekkert þennan leik að segja. Hann má styðja sem áhorfandi en... Já, leyfa dómarann og þjálfurum að vinna sína vinnu. Já. Hér koma hlaupin inn í þeig. Spinnan. Já, skalla. Hann er hávaxinn þarna. Það þarf að háa spinnu til þess að fara yfir þennan. Já, hann plantaði sig bara hérna á nærstöngina. Já, álíka stór og stöngin. Já, og leiði boltanum ekkert að fara yfir sig. Hér gesa Selfyssingar upp. Langt í næsta mann, hann var að gera þetta sjálfur. Já, hann bara lokar er markvörðurinn. Hann er hugrekkur í þessum útlaupum. Já. En það er lentu saman samt þarna. Þetta hefur ekki verið þægilegt. Dómarinn kallar á þjálfarana að láta tjekka. Já, læknir liðsins lætur ekki sjá sig núna. Hann virðist örlegin í snúðu eða eitthvað. Sýnist þetta að vera Arnar Geir þjálfari bara tjekkar á sínum manni. Selfyssingurinn hefur náð að jafna sig. Það hefur ekki verið þægilegt, hann kom hérna inn í síðun á honum. Já. Eins og vill gerast við markmenn. Arnar Geir læknara með orðum. Já. Lækningamáttur í þeim. Algjörlega. Menn aðeins að flýta svo mikið þetta. Nú þurfa þess að bara koma boltan áttur í spili sem voru að ná þarna bæði í... Þeir náðu þarna skemmtilegum köflum. Já, bæði í fyrirhluta þessa hálfleiks og fyrirhálfleiks. Já. Það er skotið. Þarna mátti litlu mun að Selfyssingar væru bara búin að klára leikinn. Dómari... Það er búið að flauta af hér. Flauta af. Mér finnst þetta nú eitthvað aðeins og snemmt en... Það var svona í stitrikantinum. Já. En lokatölu leiksins 3-1 fyrir Selfoss 2. Þökkum fyrir áhorfið og höldum áfram með ykkur hérna í næsta leik. Já.
Jú, komið í sæl kæru áhorfendur og velkomin í þessa útsendingu hjá KA TV. Við erum hér í N1 mótinu. Hér hefjast leikur Njarðvík 3 KR 5. Ég er hérna með lið KR fyrir fram að mig á myndarlegum kaffibolla. Það er Bergur nr. 11, Egil Orri nr. 7, Gunnar Friðrik nr. 14, nr. 9, Gustaf nr. 23, Jóhann, Ólífer Daði nr. 1, Óskar og síðan Tómas Björn nr. 3. Nú við erum hérna í EF fórkeppninni. Veðrið er gott, alveg eins og gæðin á knattspyrnunni, en það líklega eitt skemmtilegasta yngreflokkamót ársins. Skúli Bragi gerir þetta hleiti ég og hér með til hals og tröst í þessi útsendingu verður Sindri Már Stefánsson. En góðu dómar þessa leiks er við það að flauta leikinn á, liðin stilla sér upp og verið þið undirbúin undir gæða knattspyrnu. Gjörið þið svo vel. Og Njarðvíkingar byrja hér með boltan. Þeir leika í sínum grænu búningum. Já, þetta eru fallegir búningar. KR-ingar í sínum svart, hvít, röndóttu eins og alltaf. Já, einkennandi búningar. Njarðvíkingar vinna hérna boltan á hættulegum stað en það er ekkert rugl í boði. Boltinn út af. Já, menn aðeins svona þrefa fyrir sér hér. Já. Við erum á fyrsta degi á N1 mótinu. Það er oft smá rið í mönnum svona á fyrsta degi. Já. En það er eitthvað að fara að líða á daginn, þannig að þetta er svona aðeins að hlaupa úr mönnum. Já, þetta er sennilega svona, hvað ég segja, 3., 4. leikur liða jafnvel. Já. Í dag. Það er þétt prógram. Það er þétt prógram og þannig viljum við líka hafa það. Já. Það er spurning hvort menn séu hérna komnir úr kvöldmatnum. Já, það getur verið. Það getur verið. Það er sattir og sælir og klárir í þetta. En svona undir lok dags, þá má maður ekki láta þreytuna á sig fá. Það þarf að klára daginn með stæl. Algjörlega. Menn er að loka vel á. Við erum ekki að fá mikið spil hérna svona á þessari fyrstu 1,5 mínútinu í þessum leik. Nei. En menn er að reyna að finna hvernig annan í fætur. Já, algjörlega. Reyna að láta boltan fljóta aðeins. Þarna kloppi og það er innkast. KR-ingar hérna með boltan. Mikil pressa. Já, komum ekki frá. Nei, þarna aðeins létt á pressunni. Já, Gunnar Friðrik ætla að koma aftur í leik. Já. Gerir það hana. Þetta endar í hrömmunum á markverði Njarðvíkur. Hér gerst þetta upp, það eru 3 grænir hérna í framlínunni. Kemur boltin fyrir. Já. Endar í fótunum á góðu markverði KR-inga og hér geysast þér fram. En Njarðvík stoppar þetta hægir. Hart barist. Sem fyrr erfitt að sjá boltan hann. Já, bæði lið mjög sterk varnarlega virðist vera. Menn eru duglegir að loka svæði. Já. Gef ekki mörg færi á sér. Hvað gerir KR-ingar hérna? Geysast þér upp. Leikmaður nr. 11 Bergur. Reynir að tróða sér hann í gegn. Hann er seigur þetta í vörninni. Snöggur. Hann leitur ekkert fara fram með sér. Stoppaði þetta hann að loka sekundurum. Það hefði ekki mátt vera seinni í vörninu hana. Nei, sannarlega ekki. Gera þér hérna. Góðu bolti og nú er kapplaup. Já, gerir þetta vel. Hann er ekkert að fara að láta þetta fara fram með sér. Nei. Sér að stór, hann er sterkur. Þetta er alvöru varnarjaxl. Alvöru varnarjaxl.
Það er gott að hafa svona menn, mikilvægt að hafa svona menn. Eins og áhörfundur taka eftir þá er leikur veðrið við okkur hér á Akureyri svona eins og flest alla daga yfir sumartíman allavega. Ja, algjörlega. Við hefum búin að hafa það gott núna. Dómarinn er búinn að stoppa leikinn, fekk það hendin í andlitið. Þetta er ekki gott. Nei. Óvilja verk. Algjört óvilja verk. Það verður nóg á útsendingum hjá okkur hérna yfir mótið, Sindri. Já, heldur betur nóg að vera. Í dag og morgun er það völlur 8 á þessari rás og völlur 14 niður á Greifavelli á annari rás. Já, þar er hann Andri Freyr að ekki stattur. Þar sér hann hlutina. Eins og hersuðingi. Algjörlega. En svo á föstudaginn er þetta bara völlur 8, föstudag og laugardag. Já. Og það sem við eigum eftir að taka eftir hér er að gæðin þau eiga bara eftir að fara upp. Já. Og þau eru sannarlega alveg mætt. Algjörlega. Það búið að vera nóg að gæðum og þau verða bara betri þegar menn eru búin að spila nokkra leiki. En við erum hérna náttúrulega í forkeppninni og svo verður alltaf meira og meira í húfi eftir því sem að úrslitakeppninnar færast yfir. Já, algjörlega. Það kemur hérna upp. Já, Bergur með boltan. Kemur í spilið, með mann með sér. Bergur, fær hann aftur, Njarðvíkingar. Segir eins og maður segir, þetta eru varnarlið. Já. Nú komur einhver aftur, boltan í leik. Bergur, já, kemur hann upp, vel gert. Erfitt alltaf sem ég ná. Já. En alltaf að reyna. Já, algjörlega. Því er ekkert að gefast upp. Það er vissara við þá áhörundur sem er að horfa og ætla að koma næstu leiki að taka sólaverðina með sér. Já, algjörlega. Sólin virðist alltaf skína á okkur hérna á þessu móti. Njarðvíkingar hérna í hörkusón. Káringar snúa þessu síri vil. Hér er kapplaup. Já, sittur hann út af. Já, Bergur enn og aftur í hlaupið þarna. Þeir eru svolítið að finna hann í fætur. Já. Hérna hægra megin. Það er Gústaf. Kemur niður. Aðeins meira spil í þetta sko. Leið og spili kemur, þá færist fyrir leikinn hérna. Maður sér það alveg. Algjörlega. Fyrir þetta aðeins meira að opnast. Lítil hreyfing á mönnum, það er erfitt að finna sendinguna. Það kom þetta. Já, alltaf hægt að leita aftur tilbaka á Jóhann. Trustur sem klettur. Mikil bara þetta hérna, missi boltan út að Njarðvíkingar eiga þetta. Áhorfendur ekki mikið að færa sig frá línunni. Nei, þetta er leiðilegt að sjá. Það skiptir því engum máli hvort þú ert 10 cm aukalega nær vellinum. Æ. Við sjáum alveg nógu vel og ef ekki þá er bara komið glerun eins og ég mættu með hérna núna. Já. Leikmenn þurfa að hafa sko, svæði til þess að athafna sig. Algjörlega. Góð pressa hérna Bergur. Og Bergurinn vinnur hann á hættulegum stað. Nú kemur skotið. Gerir það. Þetta var lúmsku bolti hérna. Já, þetta er erfiðleikum með að halda honum. Slapp fyrir horn. Þarna hefðu við geta séð fyrsta mark leiksins. Já. Káringar vinna náttúr, nú eru staðrænir, þeir eru konur að bragðið. 9 mínútur komnar á klukkuna, 3 eftir. Það kemur skotið. Á, er hann.
markinu. Hún var búinn að fá boltan í hanskana. Já. Fljótur að koma honum í leik þarna. Já. Sýnist boltina að fara hérna undir bílinn hjá okkur. Já, slapp til. Já, Grétar. Spila þarna bara tilbaka. Nú vantar Bóg. Hvert finnur hann? Fljótur. Mjög fljótur. Og kemur þetta ekki fyrir. Og hann endar inni. Er fyrsta mark leiksins. Það eru Njarðvíkingar. KR búin að liggja í sókn. Já. En Njarðvíkingar geysast upp. Kemur einn góð skyndisókn. Fyrsta mark leiksins. Já. Þetta var bara einfalt. Upp kantinn, inn í og mark. Já. Virkilega vel. Það er grænt og það er vænt. Algjörlega. 2 mínútur eftir að fyrra áleik. Já, Njarðvíkingar vilja meira, hungraðir. Þeir aðeins komið á bræðið en KR gefast ekkert upp. Nei, það er alveg ljóst. En er það Bergur sem elda boltan hérna en... Sparkar hann langt í burtu, nú þarf að hlaupa og sækja. Já, vinnur tíma hérna. Já, eitt styrðu pappi hérna sem ætlar að sjá um þetta fyrir okkur. Já. Spurning. 1-0 fyrir Njarðvík en KR búin að liggja í sókn þannig að mark hefur legið í loftinu þeim megin. Þannig ég hefði eftir að sjá jafnan leik. Þetta var skrítið. Ólöglega tekið inn spark en dómarinn gerir ekkert í því. Nei, hann hefur ekki séð þetta, getur ekki séð allt. Það er nefnilega reglan í innspörkum boltinn verður að stoppa á línunni áður en hlaupið á stað. Já. Eða send boltan. Það er rétt að taka það fram með Sindri. Hér er að sjá innspörk. Já. Segðu okkur frá því. Innspörkin eru komin inn í yngri flokkana núna. Hætt með innkast. Nú er ég ekki alveg nógu fróður til að vita af hver nákvæm ástæða er, en svoleiðis er þetta. Já, menn er að reyna að fá hann strax í fætur. Já, það er aldrei svoleiðis haldólm á jörðinni aðeins. Já. Þetta er allavega að gefast vel hér í þessum leikum sem við verðum að fylgjast með. Algjörlega. En reglan, þú þarft að hafa boltan á línunni, hann þarf að vera kyrr áður en hann kemur honum í leik. Já, þú mátt hlaupa með hann sjálfur ef þú getur. Já. Það má ekki lyfta honum, það er einhver ákveðin hæð sem má ekki lyfta honum úr fyrstu spyrnu. Nú er ég ekki alveg nú að klára á þessu. Nei, við þurfum að finna þetta fyrir næstu leiki. Já. En jú, auðvitað má ekki lyfta honum. Þetta er gert til þess að koma honum í fætur, til að koma honum í spilið, því við viljum ju sjá sem mest spil. Já, algjörlega. Hérna er leikurinn að fara af stað aftur. Það var leikmaður Njarðvíkur sem lá aðeins eftir hérna á hann. Þetta er hættulega 3 KR-ingar hér í sókn. Finnur ekki Berg í fætur. Það hefði verið hættulegt. Það hefði getað verið hætta þar. Það slapp til hjá Njarðvíkum. Já, og hér hann er að flauta hérna til hálfleiks. Já, já. Það er hlut að koma að því. Hérna fara liðin og taka sér hlé og við tökum okkur smá hlé sömu leiðis. Já.
Og hérna er þetta allt saman að fara aftur á stað. Seinni hálfleikurinn, það búið að flauta hann á. KR-ingar með boltan. Staðan er 1-0 fyrir Njarðvík. Já, þetta búið að vera samt. Það er að fá bolti hérna í bílinu okkur. Já. Bara á aðeins. Heyrðu, það kemur skotið. Hann verið þetta vel. Það eru KR-ingar sem eru að leita jöfnin á markinu. Það hefur legið í loftinu. En Njarðvíkingar, já, skilabúðin í hálfleik, þau hafa vantarlega verið að bæta við öðru marki hjá Njarðvík. Ég myndi halda það. Það dugi skamt að alltaf hanga á þessu allan hálfleikin. Já. 1-0 er engin fórusta, eins og ég segja. Nei. Já, segja það. Þeir sem segja það. Já. Á, sterkur, vel gert. Já. Stöðvar hérna. Jóhann það er ekkert rugl á hann Jóhanni. Hérna Bergur, góð tækling. Það er eins og Bergur sé allt í öllu þarna. Já, hann er mjög áberandi. Mjög áberandi, hann er stór, hann er sterkur, fljótur, lunginn. Já, hefur tíma, blás, þar komið til spil. Reynir í langan hérna upp miðuna. Smá mískilningur hérna. Já, nú er tækifæri fyrir Njarðvíkinga. Þeir eru hérna 3 á 1. En góð vinstla tilbaka. Vel gerð, já, Jóhann gerði vel þarna. Það er sem nota hendurnar þetta. Já. Góð vörn hann að Njarðvíkingum. Hér kemur bolti. Þetta er hættulegt. Og hvað gerist hér? Hann klárar þetta. Hér eru Njarðvíkingar að auka forystuna. 2-0. Já, þetta var lagleg afgreiðsla. Þetta var vel gert hjá honum. Hárrétt snerting hérna fram hjá markmanninum. Og svo potaði honum bara inn. Virkilega vel gert. 2-0 eftir 14 mínútur. Það er komið pínu brekka hjá KR-ingum. Já, en það er nóg eftir. Það er nóg eftir, það má ekki glemma því. Egill með boltan hér á kantinum, númer 7. Kemur niður, það er Bergur. Reynir þarna að finna Gústaf í fætur, nær ekki. Jóhann kemur honum við. Já. Þarna vantaði menn. Endar þarna í höndunum á varkverði Njarðvíkinga. Við sjáum það hvað hraðinn hefur færst í leikinn hérna í seinni hálfleik. Já, algjörlega. KR-ingar pressa vel. En það þurfaði þess. Já. Nú þýðir ekkert að liggja í vörn. Það er líka bara vel hægt að treysta á manni eins og Jóhann bara til að vera einn þarna aftur. Já, hann er segur. Þarna góðu bolti. Og erum við að sjá. Já. Hann hendar. Þeir voru þarna 3. Fyrst enginn vilja setja boltan inn í markið, en hann endaði það samt sem aður. Nei, það þarf að deila þessu á milli. Já. Það þýðir ekki að sé alltaf sami maður sem har skorað mörkin. Nákvæmlega. Njarðvík 3 er búinn að skora 3 mörk, KR 5-0. Já, nú gæti einhver hugsað leikurinn búinn, gefumst upp, en ekki KR-ingar. Nei, það má ekki hugsa svoleiðis. Það er alltaf hægt að skora mörkin. Hún þarf ekki mikinn tíma til að skora. Nei, við sáum það í leiknum hérna undan, þá komu Þórsararnir inn marki í stöðunni 3-0. Já. Boltinn hérna er að fara dálítið út á þessa stundina. Egill. Góðu bolti. Vel gert þarna í varnarmanni Njarðvíkur. Snöggur eins og skugginn að ná honum. Kemst fram hjá. Hann ætlar að prjóna sig bara í gegn. Það er aukaspyrna. Já, þetta er vel dæmt. Það sé að prjóna sig hérna í gegn. Já. Tókst það næstu því, en það þurfti að taka niður. Það er stundum eina sem hægt er að gera þegar menn eru búin að prjóna svona í gegn. Já. Það er aukaspyrna á stór hættulegum stað. Algjörlega. Við veitum það að Viktor er með góðan fót. Skulum sjá hvað hann gerir hérna. Hún er standað þétt í vegnum. Passa pung. Þetta eru með þá hreinu.
Þetta var skemmtilegt. Já. Ég hugsa þetta hafi nú verið skot. Ég held hann hafi ætlað að skjóta hjá. Var næstu því að stór hættulegur sendingu. Já. Það er hörku bara þetta hér. Já, Njarðvíkingar ætla bara að koma 4. markinu inn í netið. Það er mikill sóknarþungi í sig að núna. Já. Það bara bæti í. Hann er ekki alltaf hinn á. Góð tilraun samt. Sindri, hvað er það sem KR-ingar þurfa að gera núna til þess að ná inn einu marki? Það er runni bara að reyna að láta boltan fljóta þess hratt hérna og ná að opna svæði. Koma sér í færi. Setja eitt mark bara sem fyrst held ég. Já, manni sýnist leiðin liggja svolítið í gegnum Berg. Finna hann í fætur, en hann vantar oft menn með sér. Já, algjörlega. En svo eru Njarðvíkingarnir bara búin að vera að stoppa þetta þarna í vörninni. Heyrir Snöggir. Stoppar þetta vel. Fá Vel gert Jóhann. Fá hérna hotspinnu. Hotspinnu á stórhættulegum staðin sem einhver sagði. Já, já. Þetta er fyrsta skipti sem þetta er sagt í dag, Skúli. Já, já, já. Það þurfti að koma allavega eitt svona á dag. Já, ég sé um það hér eftir. Ó, skotið. Veran. Stórhæði í markinu. Miklir rammar. Mikið vænghaf. Já. Og það gefur boltinn. En hefur farið út fyrir. KR-ingar að koma sér hérna fram. Já, það þarf að leggja svolítið sóknarþunga í þetta. Nú hafa menn engu að tapa. Nei, algjörlega. Lítið eftir, náum inn marki. Fáum sjálfstraustið í gang fyrir morgundaginn. Já, algjörlega. Það má nú ekki gleyma því, það þarf að sofa vel á svona mótum. Það eru vissulega skemmtilega kvöldvökur, yfirleitt mikil stemming á kvöldin. Það einkennir þetta aldrei. Hvíla sig vel og borða vel. Já. Skotið, stöngin. Það er skot aftur. Og þarna rétt fram hjá. Kom eitthvað sandfók hérna fram hjá okkur, ég veit ekki hvort þú sást það. Jú, heyrðu, það kom eitthvað smá. Ég veit ekki alveg hvað það var því að. Já. Hafði ekki áhrif á leikinn. Nei. Áfram heldur hann. Og hér eru KR-ingar í sókn. Bergur með boltan. Færan hlaup. Já, góðu bolti. Skemmtilegu bolti hérna. Reynir að finna skotið, finnur það ekki. Ára að finna menn með sér. Vinnur hotspinnuna. Tekinn stutt. En missa hann út af. En gaman þegar menn er að reyna eitthvað nýtt í hotspinnunum. Það var ekki galið. Það var alls ekki galið. Já, taka þetta stutt. Það er pressan. Það eru menn hungraðir. Fyrir hver að vera síðastur. Það er ekki nema 3 mínútur eftir á þessu, rétt rúmar. Geysast hér fram, hann er með menn með sér. Ó, nær ekki að pótónum hérna á leikmann númer 17 út á kanti. Heyrðu, taka þetta fljótt, þetta er vel gert. Þetta er laglegt, hér kemur mark. Já. Njarðvíkingar eru að innsigla sigurinn 4-0. 4-0. 3 mínútur eftir. Það er tími fyrir eina sókn. Já. Og það væri nú gott fyrir hausinn að alla var reyna að ná skoti á markið. Algjörlega. Ég sjá, já, Jóhann og Arnar Trölli. Hann er bara mættur, ætlar að taka þetta. Áfram með ykkur, segir hann. Egil með boltan. Fram með þetta. Jóhann ætlar bara að sjá um þetta. Já. Hann berst hérna í gegn. Njarðvíkingar í erfiðleikum með að koma boltanum. Jú, hér kemur hann fram. Njarðvíkingar halda pressunni bara ótrúlega vel.
Þetta alltaf hættan þegar þú setur allt kapp á sóknina. Já, eru þeir að fá hotspinnu eða er þetta markspinna? Já. Þetta er hotspinna. Þeir eru að tryggja sér þetta. Þarf ekki að drífa sig en gera það samt. Já. Boltinn í hendurnar á... Virtist hafa stíð með hann út af þeim. Já, dómarinn gefur honum hérna. Já. Markspinnuna. Hörkuleikur hér. Lokatölur ekki endilega endurspeglað það hvað káringar eru búin að gefa mikið í þennan leik. Nei, sammála því. Bara fínasta tilhörun. Allt til að ég reyna þetta. Mér líst alltaf vel á þegar menn reyna að skjóta fyrir utan. Já, þú varst alltaf í því sjálfur. Já, ég reyndi það aldrei. Já, vinstri fóturinn. Það verðist að smá uppbótartími hérna. Nei, það er 1 mínúta eftir, já. Það er svona lítið skakt á klukkuna. Og boltinn laus þarna. En Káringar komið sér burtu. Já, síðasta mínúta leiksins. Hún er gengin í garð. Það er lítið eftir að þessu. Og þeim tekst að koma hérna inn. Þetta er ótrúlegt. Í lokinn. Njarðvík 5, KR 0. Þetta var mjög áhugavert mark. Já, áhugavert. Þeir eru ekki tættir Njarðvíkingar. KR-ingar þurfa að halda haus. Já. Bera sér vel. Já, á spili. Gott. Góð bolti upp kantinn, kemur hann út af. Dómari leiksins fer sennilega að flauta þetta bara af. Þetta er sterkur sigur hjá Njarðvíkingum, við erum að gefa hann það. Algjörlega. Alltaf gott að skora 5 mörk og fá á sig ekki neitt. Það er alltaf jákvæmt. Það verður luft að vera með þetta kottan og ætli að komi. Já. Þetta var það sem við vorum að kalla eftir. Þetta er vel gert. Þetta var virkilega vel gert. Og þetta er til fyrirmyndar hjá KR. Algjörlega. Ekki hengja haus, bætu við marki. Já. Og mér sýndist þetta að vera Jóhann Varnar í gagnstinn. Já, sýndist þetta að vera hann einmitt sem potaði sig inn. Nú er tíminn að verða liðinn. Já. Hann ætlar nú eitthvað að bæta við þetta síns með dómarinn. Já, tímanum verið slíða vel. Hér kemur boltinn upp. Hér er mikið kapplaup. Gefur 1 mark yfirbót. Nei, markmaðurinn er búinn að fá nóg af þessu. Já. Nú lókum við. Skellum við lás. Það er líka komið tími á lókun. Tíminn er liðinn. Já, en það er hotspinna ennþá. Dómarinn er ekkert að flýta sér að flauta þetta af. Hann er ekkert að flýta sér í kvöldmatt. Nei. Já, pressa. Rann hafna í markinu. Með sér. En beint í hendurnar á markverði Káringa. Nú er dómarinn að líta á klukkuna. Egill heldur að vinna á. Koma svo 1 í viðbót. Skemmtilega gert þarna. Gekk ekki og þá flautar hann. Eða hvað? Nei, það var flauta á öðrum velli. Annar völlur. Já, þá leitar hann klukkuna, sá að tíminn var liðinn, leikurinn er búinn. Lokatölur í þessum leik Njarðvík 5, KR 1. Takk áhorfendur fyrir að vera með okkur, við höldum ótröð áfram í næsta leik.
Já, komið í sæl kæru áhorfendur, hér að hefjast leikur Breiðablik 11 Höttur 2 hér á N1 mótinu. Við erum hér með útsendingu frá KA TV. Skúli Bragi Geirdal heiti ég og hér með til halds og traust í þessu leik verður Sindri Már Stefánsson. Við erum þetta með lið Hattar og það, númer 1 er Arnar Harri, númer 9 Jón Pálmi, númer 27 Jónatan, númer 8 Jón Karl, númer 16 Kristófer Jón, númer 7 Brynjar Felix Varnartröll, númer 7 einnig er Anton miðjumaður og númer 11 Alexander. Hér er leikurinn farinn af stað í blíðunni á Akureyri. Góða skemmtun. Þetta endar í hönskonum hjá markmanninum. Hér eru við í forkeppninni EF. Þetta er fyrsti dagur á N1-mótinu. Hér eru við mikið takta á fyrsta degi og þá bara eftir að aukast. Jónatan hérna með boltan. Reynir að spóla sig í gegn. En Blikarnir verjast þessu vel. Já, nú tími pláss, engin pressa. Já, kemur sér aftur á markmanninn. Hann Arnar í markinu. Hér geysast Hattarmenn upp. Og hér í þessum leik eins og öðrum leikjum á N1-mótinu erum við innspörk, ekki innköst. Þetta er gert til þess að koma boltanum í spil. Þetta viljum við sjá sem mest spil hér í yngri flokkum. Talandi um yngri flokka, þá er þetta eitt af stóru mótónum yfir sumartíman og já, hlutlaust mat, það skemmtilegasta. Það er reyna að finna hvernig annan í fætur. Hattarmenn í sól, hér kemur skotið, það er Jónatan og Jónatan með skotið, þetta er bara vel varið. Það fara að líða á kvöldið þó að úti sé blíða og sól. Og hér kemur skot. Það er lokað í markinu allavega stundarsakir. Það er hotspinna. Hér kemur spinnan. Hún fer yfir hópinn og inn í spark er niðurstaðan. Blikar eiga það. Jónatan heldur betur til í þetta. Kemur boltan. Það er fyrsta markið. Og það er í boði Hattar. Vel klárað. Austurlandið komið yfir 1-0. Þetta komið marki hérna í upphafi leiks. Þeir pressa, þeir vilja meira. Þeir voru að skipta myndatökumann, Logi mættur á vélina. Þannig að þeim er búist við góðri myndatöku hér eftir. Blikar með boltan í sókninni. Það er erfitt að brjóta þessa Hattarvörn aftur. Geysast hér upp, það er heldur betur són. Fær hérna hendina í maðurleikmann nr. 11, það er Alexander. Jónatan. Alltaf vinn ekki í einsparkið. Nei, Blikar eiga þetta. Dómarinn alveg með þetta á hreinu. En það hefur dómarinn alltaf rétt fyrir sér, hvort sem hann hefur rétt fyrir sér eða ekki. Já, Jónatan. Alexander með góða pressu þarna. Á Kristófer hérna með boltan, kemur honum á Alexander. Þetta er þétt, Blikarnir vel þéttir. Geysast hér upp og það er tækling. Ég held að þetta sé Brynjar Felix.
Hér kemur einsparkið. Já, Höttur, þeir taka þetta bara fljótt. Komum strax í leik, Alexander. Finnur ekki Jónatan, reynir að finna hann. Aftur. Hann heldur boltanum, gerir þetta vel. Kemur honum yfir, leikmann nummer 8, Jón Karl. Jón Karl yfir á Alexander. En Blikarnir gef ekki færi á sér. Það er mikil baráttu hérna á miðjunni. Jónatan, vinnur Alexander. Síðhærðu félagarnir frá Austurlandi. Já, Arnar gerir vel, kemur honum í leik, heldur honum inn á, hann. Mikil pressa frá Blikum. Takk þetta strax. Reyna að finna sendinguna, erfitt að finna hana. Það er hann Brynjar Felix sem gefur bara ekkert eftir hérna, ekki neitt. Reynar að koma honum fyrir, en Jón Karl segir nei. Kemur Alexander. Hér er kapplaup. Hörku kapplaup. Blikarnir enda á að eiga þetta. Innspark. Það þarf að opna þetta vel. Menn fljótir að komast ofan í boltan. Það þarf að finna svæði. Jónatan geysir upp. Hann er ösku fljótur. Reynir að finna sendinguna fyrir. Hann er með mann í tegnum. Þetta er vel varist. Hér kemur hotspinnan. Það er búið að raða stórum mönnunum inn á teginn. Góðubolti. Þetta er hættulegt. Skoppar þarna. Hér er heldur myndu kapplaup. Nei. Þetta er bara fallega gert. Ekkert rugl. Útaf með þetta. Komið okkur tilbaka. Númer 14. Leik. Annað innspark. Jón Karl. Ekkert á því að halda þessu neitt inn á. Góð vörn. Hér er Arnar Harri að koma með skilaboð til varnarinnar. Duglegur að öskra menn áfram. Það er fyrirliðin í markinu. Allavega sjálfskipaður. Líka með bolta, hann reynir að finna... Já, finnur menn með sér skotið. Arnar ver þetta vel. Hárbolti, inn í teig. Það er að grípa þetta Arnar. Já, gerir það. Kemur á Jónatan út á kantinum. Flott pressa hjá Blikum. Já, við erum búin að sjá fallegan og skemmtilegan leik hérna hingað til. Mikið til þrif, Jónatan geist úr kantinn eins og oft áður. Blikarnir eru sterkir í vörninni. Já, vinna þetta. Staðan hér eftir fyrstu 8 mínúturnar er 1-0 fyrir Hött. Hann vantar hreyfingu. Markmaðurinn með boltan. Kastar hann fram. Flikið yfir. Já. Hér er tækifæri. Blikar geisa þeir upp. Hann er með menn með sér. Gefur hann fyrir. En þetta endar í hrömmunum á Arnari. Hér er mikil barátta, enda mikið undir. Hver leikur skiptir máli á þessu móti, reyndar eins og í öllum leikjum. En það sem skiptir þetta mestu máli er að hafa gaman að þessu. Hér kemur hættulegu bolti fyrir Arnar, rétt heldur þessu. Þetta hefði geta verið fyrsta mark Blikana. Já, reyna að koma í spil, þetta er hættulegt á þessu svæði.
Það er hotspilna. Ekkert annað að gera. Koma nú út af. Jæja, nú er raða mönnum inn á teig, Blikar. Koma svo, jöfnum hennar leik. Hanna, góðu bolti. Blikar klári í frákastið en Hattarmenn fastir fyrir. Og hérna, Jónatan finnur boltan. Hérna er hann, eitt á móti markmanni og já. Þetta er fallega klárað. Sleppur þarna einn í gegn. Þetta er alltaf hættan. Þegar menn setja þunga í sóknina, fáir í vörninni. Góðu bolti fram, Jónatan ösku fljótur nær honum og klárar. Já, góður árið þið með alveg venjast svona töktum. Því þetta fá að sjá í hverjum einasta leik hér á N1-mótinu. Og við bjóðum ykkur upp á besta sætið hérna á KA TV. Mikil barátta á Arnar Felix. Brynjar Felix, afsakið. Blikarnir með boltan. Hann er með mann inn í teig. Arnar veður út í þetta. Það er getið staðið tæft þarna, komin út á markinu. En öskra menn áfram. Í stöðu með ykkur, segir hann. Finnur Jónatan. Nei, boltan niður. Hann er komið boltanum inn á miðuna. Leikmaður númer 7, Anton. Anton Seigur. Reynir að koma nú fyrir. Þetta getur hættur eitt Jónatan með skotið. Hattarmenn líklegri til þess að bæta við marki hér. Vel gert, Brynjar. Anton. Kemur í spil. Mikil barátta, barist hvern bolta. Það styttist hérna í hálfleikinn. Já, styttist bara mjög mikið í hana því að hérna er búið að flauta til hálfleiks. Við tökum okkur smá hlé eins og leikmenn. Hér eru liðin að vera klár fyrir seinni hálfleikinn. Við sáum heldur betur knattspyrnu veislu í fyrri hálfleik. Staðan hér er Breiðablik 0, Höttur 2. Já, Sindri Már, þú ert komin inn. Ég er komin aftur inn. Velkomin. Smá svona tæknibrass í fyrri hálfleiknum. Það verður alltaf að fylgja með. Já. Höttur með boltan. Þeir voru heldur betur sprækir. Hérna, Blikar. Fengu skilaboð að sækja strax frá þjálfaranum í hálfleik og þeir hlýða því. Algjörlega. Alltaf nauðsynlegt að hlýða þjálfaran. Það er í raun lykillinn af árangri, myndi sumir segja. Sumir segja það. Já, vel gert hér. Blikarnir. Og reynir að finna sendinguna fyrir, örugglega. Nærði ekki. Nei, hann hangir inn á þarna, einhverlega vegna.
Já, mikið karpið hérna. Jónatan fljótur, við sáum það í fyrirháleik þegar hann slapp einn í gegn á móti markmanni. Aðeins vindur búinn að færast í þetta en það var líka bara ágætt. Við vorum alveg, það var aðeins kæla okkur hérna á Akureyrinni. Bali í norðinsins og summi myndi segja. Eins og summi myndi segja, það er rétt hjá þér. Heyrðu, hann er að sleppa þetta í gegn. Vel gert. Ég held að þetta hafi verið að Brynjar Felix. Já, boltinn hérna skoppar. Nei, þetta var Anton. Þeir eru 2 númer 7, þannig að það er aðeins að vanda sig hér. Rýn í þá. Hér er hotspyrna, Blikandi stilla sér upp, Hattarmenn alltaf hlaupin í. Það var stangan á ferðinni. Ekki með spyrnan. Lendir næstu á pönnunni og Jónatani. Það var fínasta hotspyrna. Já. Gekk ekki alveg upp, en svona er þetta. Og þarf að hengja sig í því. Já, bara halda áfram. Æja, Blikar stefna alltaf á bikar, þannig að þeir ætla ekki að gefa neitt eftir í þessu leik. Jónatan með boltan, allar að finna skot, með 2 í sér. Snýr einn af sér. Gerir vel að koma þessum bolta í fætur. Skemmtilegt spil. Þetta viljum við sjá. Þetta var alveg spil hér sem endar í fótunum á honum Alexander. Já. Sem að gat ekki annað en sett þennan í netið. Þetta var virkilega vel gert. Óeigingirni þarna, leikmönnum Hattar, gott spil, inn í tegnum, endar í markinu. Hakan upp, Blikar. Já. Það sem sé í þessum leikjum hingað til er að menn er ekki að gefast mikið upp. Nei. Það var skemmtileg skot þarna. Það var Jónatan tæpur á að bæta við 4. marki leiksins. En rétt framhjá. Er það bara liðin tíðsindri að menn sé að hengja haus í tapið? Þetta er greinlega góð kynslóð sem er að spila hérna á mótinu núna. Algjörlega. Skoti. Hattamenn eru ívið sterkari en sem aður hérna. Það er heldur betur innrás frá Austurlandi hérna á vellinu núna. Fallegt spil. Alexander kemst í Já. Aftur lykillinn að góðu marki frá Austurlandi. Gott spil og klára vel. Enginis orð Hattar, myndum við summi segja. Já. 4-0. En, það er nú eftir á þessu. Það er ennþá nóg í þessum leik. Blikar hafa margótt sýnt það að þeir eru gerður úr einhverju virkilega sterkur. Já, alltaf verið öflugir. Blikarnir. Enda með fjölmörg lið á þessu móti. Já. Það er innspark sem Blikarnir eiga. Það sem við verðum að sjá samt er þegar liðar lenda undir 3-4 mörk að það er yfirleitt að koma mark á móti. Já. Við höfum ekki verið að sjá mikið að halda hreinu hérna. Markaveisla, sannköldu. Blikarnir pressa átt. Skemmtilega leist þarna á Hattamönnum. En þá er spurningin. Þeir beita skyndisóknum og það eru fáið tilbaka. En leikmann númer 3 segir stopp, hingað ekki lengra. Sindri, þú hefur tekið sólaverðina með, það má ekki brenna á svona dögum. Nei, ég skellti smá sólaverðina á skallan. Já. Það að fá hérna leikskýrslu fyrir leik sem er á eftir hérna hjá okkur. Já, að gera og við hvetjum sem flesta til þess að koma til okkar liðunum. Já, gaman að vita nöfnin. Það er skemmtilegt. Skemmtilegt líka fyrir strákana þegar þeir horfa aftur á það. Já. Þetta eru líka nöfn sem við þurfum að leggja á minniða því að þetta eru framtíðarstjörnurnar. Algjörlega. Það er algjörlega þannig. Blikarnir sækja hér. Hattamenn komið sér frá og nú er sér hratt. 2 fljótir, Alexander, Jónatan. Frábær sending inn fyrir og Alexander.
Þetta var óvanlegt í Hattamönnum. Já. Skoplaði honum hann framhjá. Glæsileg skyndisókn. Já, frábærlega gert fram að þessu, en þetta er eitthvað sem menn þurfa að stoppa. Það eru Hattamenn sem fá þetta. Þetta menn er að æfa skyndisóknir hérna fyrir austan. Já. Herru, dómarinn breytti skoðun og það voru blikarnir. Strákarnir vissu. Já. Það má alveg breyta skoðun. Já. Svo lengi sem hún er rétt. Já, strákarnir vita líka kannski betur og enginn kvartar. Þeir eru segir að mörg augu inn á vellinum, en dómarinn, hann hefur bara 2. Já. Alexander, kemur nú fyrir. Skalla frá. Jónatan beið þarna. Já. Burtu með þetta. Það gengur ekki alveg. Þetta er markspyrna, dæmir hann nú. Já. Sýndist þetta nú vera horn, en dómarinn á lokavarði. Hættulegu leikur hérna að spila tilbaka. Hattamenn vinnan ofan á vellinum. Já, þetta kemur tilbaka, róm þetta bara, búið að vera lítið að gera. Alexander Haugur sagði, já, leifum vörnina að komast aðeins í boltan líka. Og hann er séns hjá blikunum, þeir að sleppa í gegn. Og skotið! Og það er nákvæmlega þetta sem við erum að tala um. Gefust ekkert upp. Það er nægur tími, komu markinu af. Breiðablik 1, Höttur 4. 5 mínútur eftir þessu. Það er alveg nógu tími fyrir fleiri mörk. Já, lítill tími, en það er alltaf tími fyrir mörk. Alltaf tími fyrir mörk. Tekur ekki langan tíma að skora. Nei. Áhorfundur í stórhættu þarna. Já, geta sjálfur sér kennt fyrir að standa svona nálægt vellinum. Já, ég myndi segja það. Það eru 4 mínútur eftir þessu. Hættulegt. En þá sýttum alveg um góða markmann sem kann að koma sér frá. Já, algjörlega. Já, það sem við séð hingað til Sindri á þessu móti er góð knattspyrna og gott veður og við erum vanir því hérna á Akureyri að sjá þetta tvennt. Algjörlega. Algjörlega vanir því. Hattamenn með boltan, kemur inn í teginn. Blikar segja, nei, það er, já, útspark. Já, það var skrítið, en útspark, dómarinn dæmir þetta. Svo er víst, hann er víst fengið til þess. Og hefur bara staðið sér prýðilega. Já, hann standa sér prýðilega. Já, enda enginn að dela við hann. Enda þýðir það bara ekki reitt. Hérna eru blikar, geysast upp, 4 saman. Mikið af grænum. Hattamenn vinna vel tilbaka. Jón Karl sá þetta. Kemur hérna á Brynjar Felix. Hérna gæti verið annað mark á blikunum í aðsiglingu. Skotið. Vel varið. Arnar Harri, hann var bara að bíða eftir þessu, Lánsínu fekk skot á sig. Og þá átti hann að nýta tækifærið og verða sjálfsögðu. Varaði það vel. Merkjum góða markmann þegar hann er búinn að standa lengi og bíða en getur samt varið þegar boltinn kemur. Algjörlega. Þessi hótspyrnan fór hérna í hlíðarnetið. Hattamenn. Blikar vilja mark að sjálfsögðu. Vinna boltan. Jón Karl, Brynjar Felix hafa staðið vaktina henni vörðinni vel. Hérna kapplaup boltan. Alexander segir ég vil fá þennan bolta og það fær hann. Þetta fær maður með ákveðninni. Heldur hann inn á. Glæsilega gert mikil barátta þarna. Já, það er innspark. Það tekið mér fljótt og vitlaust, þannig að það er tekið aftur. Já, menn vilja fá hann yfir, skipting, yfir. Vel gert Jón Karl, kallaði boltan, fær hann. Sendingi, fær hann aftur. Rétt fram hjá
Það verður sannlega að líða að lokum í þessum leik. Og ég tel áhorfendur hafa fengið, já, vel rúmlega það sem þið borguðu fyrir hér. Nóa mörkum, nóa skemmtun, gott veður. Þetta er bara frábært, eins og það á að vera. Ég held að fóreldrar ættu að fara inn í afgreiðsluna og borga eins meira fyrir svona knattspyrnu. Jónatan, komin í vörnina, þeir eru búin að skipta varnarmennirnir komnir framar. Vilja dreifa mörkunum. Alexander, ver þetta vel. Það er 1 mínúta eftir þessu. Hattarmenn eru að sigla þessu. 1 mínúta hefur alltaf verið nægur tími fyrir mark. Algjörlega. Já, Blikar er einparkið. Tími fyrir sókn. Tími fyrir smá drama. Skemmtun. Finnur hann ekki í fætur. Hattamenn eiga þetta. Og hér er leikurinn líklegast að verða búinn. Jón Pálmi vel gert. Spóla sig þetta í gegn en Blikandi þéttir fyrir Jón Pálmi nær boltanum. Þetta fyrir innspark. Leiktíminn liðinn. Já, það er smá uppbóta tími. Dómarinn veit þetta betur en þú, Sindri Már. Það er víst. Arnar með boltan í markinu. Það er tími fyrir einn. Hérna, boltinn inn fyrir Alexander á miklu spretti, en þetta er aðeins svo fastur bolti. Hann fyrir út af. Hér spilum við enn. Mikil barátta hérna út allan leikinn. Og Blikar ekkert á því að gefast upp þó er það lent vel undir. Hér er skotið í hliðarnetið. En það telur ekki. Nei. Hattarmenn óöfnir að bæta ekki við 5. markinu þannig að. Hér flautar góður dómari leiksins til leiks loka tölur Breiðablik 1 Höttur 4. Við þökkum ykkur frá. Nei, það er ennþá verið að spila. Það var flautað á öðrum velli bara. Já, hann átti að vera búinn að flauta. Hér flautar hann til leiksins vegar, þannig að nú þökkum ykkur fyrir áhorfið. Breiðablik 1 Höttur 4. Unun að vera með ykkur og hlakka til að vera með ykkur í næsta leik. Jú, komið sæl kæru áhorfendur og velkomin á þennan leik
FH og Magna hér á N1 mótinu á Akureyri. Hér eru á fyrsta degi og það er fyrir að líða á daginn. Það eru lið FH 5 og Magna 1 sem að mætast hér í þessum leik. Við erum hérna í CD forkeppninni. Skúli Bragi Geirdal heiti ég og ætla að lýsa þessum leik fyrir ykkur. Við erum hérna með lið Magna á blaði, þannig ætlum að rúlla í gegnum það. Við erum með Jóhann í markinu. Við erum með Olgeir og Birgi í vörninni, Gabriel á miðjunni, Rúnar hægra megin, Jón Barði vinstra megin, Hilmar frammi, á bekknum Anita, Móa og Inga Sóley sem eru mæta við teppi á bekkinn og tilbúnar í að koma inn á. Leikurinn er komin af stað og það má búast við hörku leik. Veðurspáin góð, knattspyrnuspáin góð, góða skemmtun. F-fáingar byrja hér vel. Sækja stíft. Hérna kom boltanum fyrir. Magnamenn hreinst að þetta. Stór og stæðilegur í vörninni. Við erum svo mikið að góður í knattspyrnu hér í dag. Á fyrsta degi er oft smá reiði mönnum, þannig að við erum bara eftir að sjá gæðin fara upp á við. Eftir því sem að líður á mótið. Við verðum með útsendingar hér á KTV alla dagana. F-fáingar með boltan reynir hérna að spóla sig í gegn. Magnamenn segja nei. Geysast hér fram. Jón Barði nær þessum ekki alveg. F-fáingar með boltan. Góð pressa en þeir halda honum. Reyna að finna menn í fætur. Aðeins svo fastur bolti en frábær hugmynd samt. Sparka fram, F-fáingar vinna boltan. Hættulegu stað til þess að vinna boltan. Reyna að finna skotið en Magnamenn þéttir fyrir. Reyna að finna hérna Hilmar uppi. Nærnu ekki. Jón Barði væntanlega hérna með boltan. Róa leikinn, markmaðurinn. Kemur í spil, bara spila sinn leik. Hættuleg sending þarna. Hilmar hefði getað komist í boltan. Fínt spil hérna hjá Magnamönnum. Menn fljótir að loka. Bæði lið, sterk varnarlega. Hér er möguleiki. Menn með hlaupum. Magnamenn eiga innsparkið og sem við sjáum þá er það innspörk en ekki innköst. Þetta er allt gert til þess að fá meira spil í leikinn. Eins og sjáum við hér, boltinn beint í fætur á mönnum og þá getur menn byrjað strax spilið. Boltinn þarf sjálfsög að vera kýr á línunni en hann má koma með hann inn á völlin. Gabriel heldur honum. Hann heldur honum inn á vellinum. Þetta er Rúnar hérna með boltan. Kemur nú fyrir, skotið, það er fyrsta mark leiksins. Svona viljum við sjá menn klára færin sín og það er 1 stykki magnað mark komið í hús. En nóg eftir þessum leik, aðeins 3,5 mínúta búinn. F-fáingar með boltan, nú er alltaf skipulagi, finna menn í fætur, koma spilin á stað. Þá leitar að hlaupinu. Finnur hann ekki. Innspark sem F-fáingar eiga. Vel gert, góð sending. Ásgeir Jökull hérna í baráttunni. Rúnar Geysis fram. Þetta er frábær vörn. Öxl í öxl. Stendur fastur á sínu.
Ég er ekkert ekki eftir, en það skiptir hverjum leikur máli. Við erum í forkeppninni, en þetta telur allt saman. Ég er verið að raða liðum fyrir næstu leikina og næstu dögum. Við erum þetta síðustu leikina að spyrja hvort þessi lið séu búin að detti í kvöldmat, séu sött og sæl eða vel hungruð í þetta verkefni. Magnamenn með boltan, spilið. Æfangar gesa fram. Hérna mikið kapphlaup boltan. Fyrirlið Magnamanna kemst í boltan, skila sér tilbaka. Æfangar spila hérna tilbaka. Mikið að spili, bæði lið að reyna að finna menn í fætur. Það er nákvæmlega sem við viljum sjá. Æfangar í spilinu. Já, fastur fyrir. Gefur ekkert eftir hann Gabriel. Hér kemur hlaupið og stoppin einn í gegn. Hann lokar vel þarna í markinu hjá FH. Ætlar ekki að fá að sé annað mark strax. Sýnir þetta að vera hún Anita. Dansar með boltan, en FH-ingar enda á vinnan. Geysast hér fram. Góðu varnarleikur hjá Magnamönnum. Þekktir fyrir mikla baráttu og mikla samstöðu. Barist hvern bolta. 6 mínútur eru búnar af þessum leik. Góð sending, en hann nær rétt að koma stóru tánni í þennan bolta og trufla sendinguna. Annars þetta geta verið stórhættulegt. Já, Magnamenn pressa strax. Ingasóli mættinn á völlinn. Strax komin í boltan, strax komin í baráttuna. Vill vinna hann. Gabriel, vel gert. Ekki alveg viss á hvori hvað þarna í vörninni, Olgeir eða Birgir. Þeir eru tveir þarna að standa á vaktina og gera það vel. Rúnar. Kemur þessi í einn spark. Hér er önnur lið að horfa á leikinn og undirbúa sig undir að koma inn á. Framarar hérna á hliðarlínunni að leika sig með boltan. Ingasóli með boltan. Gabriel finnur Anitu. En FH-ingar þéttir. Hér er mikið kapplaup. Mikil pressa á ekkert annað í stöðun að koma þessu bara í einn spark. Eina vitið. Hér á Akureyri er búið að vera mikil stemming eftir að flauta til leiks á eina af þessu stærstu mótum yngri flokka á árinu og já, líklega því skemmtilegasta. Enn eitt mótið. FH með boltan. Vel spilað, finna hvern annan í fætur. Anita. Geysist hér fram með mann í sér, þarf að finna menn í spil. Vel gert, finna vörnina í spil. Að gera að koma þeim inn í leikinn. Þeir geta líka verið fimmir í fótunum. Og hér er hættuleg sending. En hann er stór og stæðilegur og fljótur. Númer 11. Ætlar ekki að fá á sig mörk í þessu leik. Sjáum til hvort það takist.
Þetta erfið vörn að brjóta bak aftur hérna hjá Magnamönnum. Magnaður varnarleikur alveg hreint. FH með innsparkið. Leitað sendingunni inn í deginn, það maður þar. Móa hérna komin inn í lið Magna. Heldur hann minna á Reynir, já, vel gert, Rúnar mættur. Já, Rúnar kemur þessu upp. Anita setur pressu. 3 stelpur núna inn á í liði Magna. Inga Sóley með boltan á Anitu. Gabriel. Nei, FH halda boltanum. Þetta er vel gert. Virkilega vel gert. Kemur þetta ekki fyrir? Jú, vel gert. Stoppa boltan. Nei, er hann ekki fyrir samt. Góð vörn hérna hjá Magna sem áður. Nú er komin í spil. Halda leikplani. Halda boltanum á jörðinni, strákar. Einmitt, FH-ingar leið og spilið kemur í gang. Þá eru þeir hættulegir. Inga Sóley vinnur boltan, vel gert. Hanna vel spilað, FH-ingar. En sem áður, trukkurinn í liði Magna mættur. Hér er hættulegur bolti. Nei, Móa kemst í hann. Já, snýr. Finnum henni í fættu, nei. Rúnar snöggur til. Og við erum alveg að nálgast hálfleik hér í þessum leik. FH 5, Magni 1, staðan 1-0 fyrir Magna. FH með boltan. Og það er að gera að komast í hennar zón. Það er mjög sterkt að ná jafna leikinn fyrir hálfleik. Komum í spil. Á, vel gert. Á, burtu með þetta. En tími, hugsa ég. Nei, það er ekki tími. Það er búið að flauta til hálfleiks hér í þessum æsispennandi leik. Leikmenn taka sér hlé og við sömuleiðis. Hér er seinni hálfleikurinn að fara af stað í leik FH 5 og Magna. Staðan 1-0, hún breytist ekkert í hálfleiknum. 1-0 fyrir Magna. Hér fyrir leikurinn stað, Anita sparka boltanum, kemur nú Gabriel. Kemur nú á varnar tröllið í liði Magna og fyrir liðan. Nú er staðið vaktina vel. En munurinn á liðanum en 1 mark. Móa með boltan. Reynir að finna Anitu með löngubolta, gengur ekki, FH-ingar vinna boltan.
Magnamenn þurfti ekki að fara alveg eins langt til að komast hingað. Víkingar. F-áðingar þurfti hins vegar að fara allaveg úr Hafnarfirðinum til að komast hingað á Akureyri til að taka þátt í enn einn mótinu. Skemmtilegasta yngri flokkar móti ársins. Jón Barði í baráttunni en þessi endar á tánum hjá F-áðingum, haldur honum inn á, vel gert Aron Máni. Kemur sendingun inn á miðjuna, aftur bjóða sig Aron. Vilja fá hann aftur, ekki í hendurnar á hausinn. Já, Gabriel endar á að vinna boltan. Aron Máni geysir þarna upp á kantinum, hægra megin. Gabriel vinnur boltan. Stór og sterkur. Vantar svolítið að menn séu að bjóða sig. Þegar sendingin er komin þá er menn að halda áfram að bjóða sig. En það kemur sending og svo bíða menn. Það gengur náttúrulega ekki. Anton þjálfari Mannamönnum bendir þeim að fara upp völlinn. Hann vil meira. 1-0. Hann veit sem þjálfari að þetta er engin forysta. Innspark. F-áðingar vinna boltan á miðjunni. Það er hættulegt. Reyna að finna menn í fætur. Gengur ekki. Já, boltinn inn á, Rúnar með boltan. Reynar að finna Anitur í tegnum, finnur hana. Þetta gengur ekki. Gósó hins vegar. Hér færast boltarnir svolítið milli valla. Margir boltar í gangi, margir leikir í gangi. Hér er knattspyrnu veisla. Vel gert Jón Barði. Anita með henni í tegnum. Á, þessi endar út fyrir. Og hér er hotspyrna og þá sjálfsögðu mæta stóru menninir á teig. Það setja ennið hennan. Taka þetta stutt. Það er nú bara kýlt þessum inni með þessa ruma þarna inni í magnaliðinu. Jón boltinn fram, Gabriel með skallan. Og Jón Barði. Nei, F-áðingar gera vel. Anita með boltan, heldur honum. F-áðingar vinnan. Hér er mikil barátta, enda mikið undir. Nóg eftir að leiknum og aðeins 1 mark sem skilur liðin að. Háspenna, dramatík, alvöru fótbolti. Svona viljum við hafa það. Erfiður við að hafa leikmann nr. 11 hjá Magna. Vinnur hvern boltan á fætur öðrum. Gabriel með boltan. Allar að hlæði skotið. Nei, Jón Barði. Jón Barði ætlaði að vera óeigingjarn þarna og reyna að finna Anitu inn í tegnum. Hefði kannski bara mátt skjóta, en auðvelt fyrir mig að vera vitur eftir á hér. Anita! Já, mikið kappið hér. Móan nær að koma þessum í innspark. Vel gert. Já, hér er sannlega staðurinn á einhvern móti til þess að fylgjast með framtíðar knattspyrnu fólki Íslands. Og þið getið gert það hér í bestu sætunum. Þó ég á KTV, þó ég mæli nú sannlega með því að koma á völlin, en það frábært veður búið að vera hér. Og barist hvern dropa af sólarvörn á hliðlínunni. F-áðingar með boltan. Góð sending inn. Hann er mættur. Sem fyrr, alltaf á vaktinni.
F-fæðingar með sparkið. Hittir hann ekki alveg nógu vel. Góð hugmynd samt. Taka frákastið. Sparkar öllu frá. Hermann Hreiðarsson Grenivíkur. Allir boltarnir frá. F-fæðingar með boltan. Þeir þurfa markið. Eru 1-0 undir. Gott spil hér. Kemur. Ennþá tími. Nægu tími. Jóhann með boltan í markinu. Sultuslakur. Vinnan hérna. Hættulegum stað. Já, það er útspark. Unnu boltan á hættulegum stað F-fæðingar og þetta hefði geta verið í jöfnunarmarkið. Langur bolti fram. Já, hér. Búið að dæma. Dómarinn búinn að vera með góð tök á þessum leik. Enda alvöru dómari hér á ferð. Hér kemur aukaspyrnan inn í teiginn, reyna flíkonum, gengur ekki, heldur boltanum, skotið! Halda boltanum ennþá F-fæðingar. Hafnfirðingarinn í mikilli sókn hérna þessa stundina. Magnamenn að reyna að koma boltanum fram, gengur ekki. Hafnfirðingar vinna hvern boltan á fætur öðrum. Komum nú fram, komum nú í spilið. Það er hóspilna. Nú er tækifæri. Það eru stórir hins vegar hérna í teignum. Nokkrir. Já, mikil barátta, öxl í öxl. Ekkert gefið eftir, ekki tóma. Aftur horn. Jóhann að skipa mönnum fyrir hann á að gera það. Hann stjórnar þessu. Hertoginn í marktegnum. Boltinn fyrir. Já, hann þarf að vera aðeins hærri en þetta til þess að drífa yfir þennan jaxl. Það er konar 21 á klukkuna og staðan er enn 1-0 fyrir Magna í hörkuleik. Sjáum við dramatíkir í lokin, sjáum við að fá eitthvað laumin einu marki, það skildi þó aldrei vera. Geisast ég upp, reynir að finna Aron, tekst ekki, Móa með góða stjórn á þessu, Anita með boltan, finnur Ingu Sóley, hægra megin, Inga Sóley, keyrir fram, sterk, en F-fæðingar ögn sterkari og vinna boltan. Nú er að finna spilið, hver er með þér? Já, finnur hann, í fætur, Móa hérna, först fyrir, já, sterk og vinnur þetta einspark. Svona á að gera þetta í vörninni. Glæsileg vörn að vinna Móa. Gefum boltanum upp. Hér er líklega aukaspyrna. Já. Dómarinn meitur þetta rétt eins og allar aðrar ákvarðanir í þessum leik. Aukaspyrna sem F-fæðingar eiga. Nú er kominum inn. Nokkur tilbúin í skallan, þetta er nú líklega of langt fyrir skotið og þó þessi er með fót. Þannig að kannski sjáum við alvöru sleggju. Já, dómar gefur merki, sparkar, en þetta endar, já, í axlinum sjálfum sem áður. Einspark
lítið eftir. F-áingar ætla að gera allt þess að ná þessu marki. Það er nægur tími fyrir mark. Alltaf tími fyrir mark á meðan að dómarinn ekki búinn að flauta af. En tíminn er samt að verða lítill. Við erum hérna að keyra inn í síðustu mínútuna í þessum leik. Það er kannski tími fyrir 1 mark í viðbót. Er það ekki önnum mark? Eða gera Magnamenn út leikinn. Hér er hættuleg. Mikil hætta. En, hann hirðir þennan bolta. Og hann kemur vantarlega með eitt langa núna. Jú, fram með þetta. F-áingar vinna aftur. Það er tími, strákar, það er tími. Magnamenn pressa að gera, reyna að vinna boltan hátt. 1 mark í viðbót frá Magnamenn myndi gera út leikinn. En hann er enn í átnum, Móa. Glæsilegt Móa. Hér flautar góðu dómar leiksins til leiks. Loka tölur. FH 5-0, Magni 1. Takk kærlega fyrir mig. Jú, komið sæl kæru áhorfendur og velkomin á þennan leik IBVF 2 og Selfoss 2 hér á N1 mótinu á Akureyri. Þið eru hérna að horfa á útsendingu KA TV. Skúli Geirdal heiti ég og með mér til hals og traust er Sindri Már Stefánsson. Velkomin Sindri. Sælir. Það má búast við hörku leik hérna í dag. Ég las knattspyrnu spána rétt áðan og það var góð spáð góðri knattspyrnu. Þetta er náttúrulega grannar slagur. Heldur betur.
Við erum hérna í geisladiska fórkeppninni eða CD fórkeppninni eins og hún einnig kölluð og við erum í raun að raða liðunum upp fyrir úrslitakeppnina sem verður hérna næstu daga. Já, það hárrétt. Þannig að mikil gæði búin að vera hérna í dag en við erum eftir að sjá gæðin fara, já, þráðbeint upp eftir því sem líður á mótið. Það held ég. Bæði liði búin að ferðast langa leið til þess að koma hérna í dag. Og þetta farið að stað. Þetta er komið að stað, Eyjamenn hérna, rúlla boltanum á milli sín, finna menn í fætur, aðeins að klappa boltanum. Selfyssingar vinna boltan á miðjunni. Þá getur allt gerst. Ætla að reyna að prjóna sig hérna í gegnum miðjuna. Stoppa þær aðeins í försinni. Þá koma Eyjamenn. Já, hér er mikið kapplaup. En Selfyssingar stöða þetta. Það búið gott viður hérna í dag, Sindri. Já, aðeins farið kólnandi núna. Aðeins, en það fara að líða á daginn þó að segja þó vel bjart úti. Algjörlega. En ég hvet fólk til þess að tryggja sér sólavörnina hérna áður en við höldum lengri inn í mótið. Hún fer að vera uppselt í öllu búðum. Það held ég. Sólarspá framöndan. Já. Spark sent tilbaka á markmanninn. Já, við tökum því. Það eru innspörk í mótinu. Það er ágætt að innbra á því. Það er ekki innköst eins og við eigum að venjast alla jafna. Langur bolti hérna fram. Já, þessi var ekki inn á vellinum. Ég held að hann var hérna í hörku hlaupi. Hann var það ekki. Hann var bara að sækja stakkin sinn. Það var ekki bara varamaður í BVF. Það var varamaður að sækja stakkin sinn. En hann svo sem sterti ekki boltan fyrir hann komin út af. Þannig að það var ekkert ólulegt við þetta. Selfyssingar í góðri sókn en bara mikið af hvítum treyjum hér í BVF þéttir tilbaka. Hér kemur skot. Það er beint í slána. Og fór hann allavega yfir eða hvað? Hann fór allavega yfir. Já, og það eru einhverju góðir menn að sækja boltan, sýnist mér. Já, það vantar ekki góða menn hérna á Akureyri. Nei. Þannig að koma inn aftur. Markmaðurinn á þennan, hann ætlar að nýta teyginn. Setur hann svo stutt í hliðar, missir hann þarna frá sér. Já, innspark hér, Selfoss á það, Óli tekur þetta endal í fátunum hjá IBVF en Selfyssingar samt með boltan. Hann kom hann fyrir þarna, gott hlaup tilbaka. Þetta sannar maður þarf að vinna varnarvinnuna líka. Það er nauðsynlegt. Sér leikur verið svolítið fram og tilbaka hérna svona fyrstu mínútuna. Og hér er færi, skotið aftur. Vel varið og svo rétt framhjá. Þessi hafi ekki endað inn í markinu, Sindri Már. Þetta er ótrúlegt. Svona er þetta. Selfyssingar sterkari hérna í upphæði. Jú, vissulega. En nóg eftir, við erum rétt byrjaðir. Já. Klukkan hér á Akureyri var núna að slá 8:30 þannig að þessi lið eru líklega búin að borða, sött og sæl. Já, góða bæjóni skingu. Við ætlum að vona að við séum samt hungruð í sigur. Mér sýnist það nú. Það vilja alltaf vinna. Já, þó bæjun skikkan sé góð þá settir hún ekkert sigur viljan. Nei, algjörlega ekki. Það er heldur betur nóg að leikju framöndan hérna á Akureyri. Við að sjálfsögum myndum við geta sýnt frá þeim öllum en það væri dálítið mikið verk. En við höldum úti útsendingum hérna allt mótið. Já, það eru 2 vellir í dag og morgun. Já, það er spilað á Akureyravelli, það er nýjung. Já. Það er nýjung í ár. Akureyrarvöllur. En svo þarf hann að fara í einhverja pásu, skils mér, á föstudaginn. Það þarf að passa upp á grasið. Já. Selfyssingar í sól, skotið. Ver þetta vel, en nær ekki að halda honum samt. Nei. En það skapast hætta, þá er
alltaf möguleiki á því að taka frákastið. Algjörlega. Nauðsynlegt að enda sóknina með skoti. Klárt. Takka þetta snöggt, Selfyssingar, gengur ekki. Þú skorar ekki nema að skjóta markið. Nei. Og þarna kemur skotið. Nú endar þetta í hraumunum. IBVF á í erfiðleikum með að komast upp völlinn. Selfyssingar eru með stífa sókn. En við höfum ennþá eftir að sjá fyrsta mark leiksins. Algjörlega. En það kemur. Það hlýtur á þetta inn. Því að við skulum alveg fara að venast því að hér erum við að fara að sjá nóga mörkum á N1 mótinu. Við höfum séð nóg og munum fá fleiri. Mörg komið í dag í beinni útsendingu. Aldrei of mörg Nei, samt. aldrei of mörg. Já, nú var að keyra upp strákar, nú var að setja sig på að pressa á þetta, reyna að vinna hann ofar, koma liðinu ofar, upp með ykkur, upp. Það er komið smá þreyta í menn, sérmaður, enda liðið langt á daginn, margir leikir búin að vera í dag. Það hófst klukkan 12 í dag. Já, það þarf að fara að snemma í hátinn. Ennþá lengri dagur á morgun. Já. Þá byrjum við 8 í fyrramálið. En þá kemst maður samt í gýrin sko, eftir því sem maður líður á. Selfyssingar með boltan, endar út fyrir. Lykillinn að því að halda út allt mótið, snemma að sofa, borða vel. Já. Hlusta á þjálfarana sinn. Þetta eru lykilatriði. Selfyssingar í zón. Hér er skotfærið, nær ekki alveg að mynda skotfótinn og IBVF í zón. Nú er að hlaupa. Selfyssingar stöða þetta. Fyrri hálfleikur hálfnaður, rétt rúmlega. Og við leitum á marki. IBVF komnir ofal á völlinn, loksins. Þá skapast þetta, en hann fer út á. Nú kemur sólin aftur. Við erum vanir að sjá hana hér á Akureyri. Algjörlega. Selfyssingar í sól. Við og guðirnir hafa verið yfirleitt í liði með þeim. Það er kannski ástæðan fyrir að sólin er komin. Það gæti verið. Það er í spark. Vinnur á hættunum stað, það er spurning, kapplaup, markmaðurinn, vel vakandi þarna. Vel vakandi þarna, kemur hún fram úr hættu. Mikilvægt að vera með vel vakandi markvörð. Já. Og sér lítið að gera, á ögurstundu þarf það að vera klár. Koma Selfyssingar. Róli með boltan, spóla sig í gegn. Þetta er laglegt mús. Vel varið hérna. Þessi taktar verðskulduðu mark, en það er ekki alltaf þannig. Það þarf að klára færið alla leið. Það er hróttspinnan. Á hótatakana stutt, gera það ekki, boltinn inn í. Grípur hennan, en það var tæft. Það var tæft. Menn þurfa að halda þessum boltum. Snerist þarna eitthvað í höndunum á honum. Já, þetta er meira en að segja það. Halda honum niðri. Þarna nær sendingunni, reynir að skjóta væntanlega. Með mann í sér erfitt. Fylgir honum eins og skugginn. Þetta eru bæði mjög sterk varnarlið. Man sér það. Það var legið á IBVF, en þeir hafa staðist þetta. Selfyssingar
Það verður að vera með augun opin og svona móti. Hér erum við að fylgjast með framtíðarleikmönnum okkar Íslendinga. Hér leynast landslýsmenn, meistaraflokksleikmenn. Já, nokkuð svafa. Boltinn fram. Boltinn í innspark. Það eru Selfissingar sem fá þetta. Innsparkið að má koma með boltan inn á völlin eða sparkonum. Já. Það er eitthvað, nei, eitthvað spurning hver á þetta. Það er 50-50 þannig að skæri plasti. Já, Steinþór er ekkert að flækja þetta. Nei. Já, hér geysast Eyjamenn upp. Góðu bolti. Þeir eru 3 á 4. En vel unnið tilbaka þarna hjá Selfyssingum. Mjög vel. Boltinn inn í... Nei. Aðeins og hár hérna. Aðeins og hár. Markmaðurinn með boltan. Nú er að bjóða sig. Selfyssingar með boltan, ætla að færa hann upp. Missa hann út af innspark. Aron Daði hér með boltan. Kemur hann fram. Hanna lagleg, hér er færi. Og við erum að sjá hér fyrsta mark leiksins. Og það er af dýrari gerðinni vel klárað. Virkilega vel gert. Náði þarna snertingun inn fyrir og chippa síðan niður markmanninn. Það verður að segja að þetta er aðeins á gangi leiksins. Selfyssingar búin að sækja meira. Algjörlega. En það er ekki spurt af því. Það er ekki spurt af því í þessu. Einn góð sókn hjá Eyjamönnum og það er mark. Og svo ég hann er bara... Það er bara beint í hálfleik. Þannig að við tökum okkur stutthlé. Jú, við erum komin aftur inn hérna. Það er seinni hálfleikurinn er að fara af stað. IBVF 1, Selfoss 0 var staðan í fyrri hálfleik og hún er það ennþá. Eyjamenn settu markarna bara á síðustu stundu í fyrri hálfleiknum. Engar glæsilegt mark. Það komur einhver auka bolti inn á völlin. Skilaboðin í hálfleik, Sindri, hver voru þau? Þetta er bara að halda áfram það sem frá var hálfið held ég. Já. Þeir eru þéttið tilbaka bæði lið. Og sjáu hérna. Skoti. Íslána. Selfyssingar tæpir bara að jafna leikinn hérna strax. Já. Jú, rétt. Selfyssingar náttúrulega voru mikið í sókn í fyrri hálfleik. Já. Þannig þeir voru í sjálfu sér á réttri leið. Vantaði bara að finna leiðina í markið sjálft. Svo kom einn skyndisókn frá IBVF sem var virkilega vel gert
Já, sóknarmanni Eyjamanna. Já. Potaði sér hann í gegn og chippaði síðan yfir markmannin. Og það er það sem telur. Það er það sem telur. En það eru 11 mínútur eftir á þessu. Nóg eftir. Heldur betur. Hérna geysist hann upp, vinstri kantinn. Heldur hann að vinna á IBF. Þetta er líklega aukaspyrna, já. Þetta er aukaspyrna. Selfoss-pappinn hann með helsendingu hérna á vellinu aftur. Já, smá taktar. Já, fá að vera með. Hér kemur langur bolti. Hann er hann ekki alveg. Nei. Beint í hendurnar á markverði Selfyssinga. Hann kastar hann beint til Eyjamanna og hér er sókn. Finnur ekki skotið með mann í sér. Dettur þarna, Eyjamenn vinna boltan aftur í spil, skotfæri. Já. Ó, hann grípur hann og heldur honum. Þetta hefði getað verið hættulegt. Já, og smá basl þarna á Selfyssingum. Selfoss geysist hér upp. Búið mikil spenna í þessum leik. Já. Þetta er 2 hörkulið. Og mark leið í loftinu. Ég held ég eftir að sjá fleiri. Já. Annað kemur mér á óvart. Hér flautar dómarinn. Eitthvað. Aukaspyrna dæmd. Réttilega. Selfyssingar eiga hana. Já. Rétt skal vera rétt. Hér er aukaspyrnan, leikurinn frá stað. Vandaðis menn með sér þarna. Sending og svo boð. Góð snúningur. Reyna alla þriðningsspilið, gekk ekki. Hér gæst IBF með hennu upp en vandar Eyjamennina með. Nú er undir 4. Þarna losnar skotið. Lengi að færa liðið upp en leið og gerðist þá var hætta. Já. Komst hérna í fínt færi en skotið rétt yfir. Snýr. Já. Mjög fljótur. Kemur úr kantinn. Er hann alveg opinn í teiknum en þeir ná að loka á þetta Eyjamenn. Aðeins lengi að þessu. Það getur rólur, lítil pressa hér. Komum bara í spil. Góðu bolti, sett ekki fyrir, nær ekki. Og aðeins á fastur hérna í seinni tilrauninni. Selfyssingar nálægt í, vandar herslumuninn. Vandar hennar herslumunn. Markverður Eyjamanna. Notar allan deginn. Já. Eins og fyrr. Já. Reynir hérna sendingun upp kantinn. Hérna koma Selfyssingar, honum í spil. Vel pressað. Góð vörn. Smá kuldi komin í okkur hérna svona undir lokdagsins. Já. Gólan. En leikmönnum inná er ekki kallt. Þeir hlaupa alveg nóg. Þessi fyrir yfir. Fín tilraun. Það tíminn líður og hún líður vel hjá IBF. Já. Selfyssingar þurfa aðeins meira að flýta sér heldur en Eyjamenn. Aðeins. En þetta er bara 1 mark. Já. Og allt er komið í háa loft ef það kemur. Þarna koma Selfyssingar. Reyna þarna skotið en það er viðkomið í varnarmanni og beint í hendurnar á markverði Eyjamanna.
sé það, barist hvern einasta bolta. Það ekkert gefið eftir. Myndatökumaður í þessum leik hann Logi og að standa sig með mikilli prýði eins og þið sjáið. Besta sjónarhornið. Gera vel. Hér dettur hann inni fyrir markmaðurinn vel með. Vel vakandi. Nei, segir hann. Ég á þennan bolta. Sparkar hann fram. Smá sókn hérna hjá Eyjamönnum. Þeir liggja lágt með liðið, Eyjamenn. Verjast vel. Svo taka þér þessar sóknir inn á milli. Algjörlega. Counter attacking. Það má sletta eins. Já. Hérna, reynir að finna Pétur í fætur. Gerir það. Pétur reynir að finna skotið. Og hann endar inni. Pétur að koma Eyjamönnum í 2-0. Hörku skot. Markmaður Selfyssinga var í honum. Það ekki að slá hann í burtu. Virkilega sterkt hjá IBVF að koma þessu í 2-0. Mikilvægt mark. Það 5 mínútur eftir. Já. Nú þurfa Selfyssingar að vera duglegir. 5 mínútur, það má alveg skora 2-3 mörk á 5 mínútum. Það má alveg gera það, annað eins og við séð. Hérna, góðu bolti. Heldur honum... Já, heldur honum inn á, Sigur. Hendurnar á markverði Selfyssing. Nei, Selfyssing. Eyjamann. Nýti teginn. Gaman að þessu. Já, tekur sér tíma. IBVF í zón, kemur hún yfir varnarmanninn, hættulegt! Vel gert þarna. Eyjamaðurinn liggur eftir þetta. Þetta var samstuð. Ég hugsa að markmaðurinn hafi samt verið undan í boltan. Já, ég held það. Steinþór stóði á leikinn aðeins. Stöpp á leikinn. Þjálfarinn og liðslæknirinn. Já, hann þarf ekki að koma. Þetta alvöru menn sem alast upp í Eyjum. Já. Lítið eftir þessum leik. IBVF 2 og Selfoss 2 í CT forkeppninni. IBVF eru yfir 2-0. Selfyssingar með boltaðinn í zón. Þeir þurfa markið. Góðu snúningur. Góðu snúningur þarna. Komin inn í teginn. Vantaði sendinguna aðeins fyrr. Já. Selfoss pappinn vel með á nótunum. Já. Passaði loga hann á myndavélinni. Já. Ánæði með það. Já. Mikilvægt. Erfitt að finna góða myndatökumenn. Já, og svona myndarlega myndatökumenn. Myndarlega myndatökumenn. Kemur nú í leikir, IBVF, geysist í zón, nærum ekki, hann er sof. Vastu. Selfyssingar ná honum ekki hann. Hérna gefa honum í gegn, nei. Hann vantaði aðeins meiri áreiðinni þarna, hann hefði alveg getað náð honum ef hann hefði ætlað sér það. Var búinn að ná kloppanum. Búinn að ná kloppanum. Það telur ekkert. Nei. Það er ekkert stig fyrir kloppa, því miður. Lítið eftir leiknum, 2 mínútur. Mark á mínútu fyrir Selfoss. Hver að vera síðastur að leggja sitt mark á leikinn. En auðvitað er þetta líka langklaup, þó að tapist eitt leikur. Já. Slíkt gerist fyrir bestamenn. Og alla knattspyrnumenn. Algjörlega. Það er enginn í gegnum lífið og vinnur alla leiki. Nei. Það væri bara furðulegt. Já, mjög.
Reyna að koma boltanum fyrir, gengur ekki. En við sjáum það er þema á þessu móti. Liðin hengja ekki í haus, sama þóttu sér undir. Hér er spilað fram á loka sekundu. Eyjamenn eiga þennan bolta. Já. Hér eru við bara... Sér tíma, en það þarf hann ekkert að flýta sér. Já, þekkir þess að barmannstakta sko. Kemur með hann langar inn á miðju. Pétur snýr vel. Reyna að prjóna sér þetta fram, gengur ekki. Selfoss í sókninni. Allir komin einu marki. Það er alveg góðu séns á því. Þarna, vel gert, góð snerting. Vel varið. Og aftur. Frábær björgun hann á línunni og svo lekur hann fram hjá hinni stönginni. Þessi hefði vel getað þetta henni. Hér flautar góðu dómur leiksins til leikloka. Þess loka tölur 2-0 fyrir IBVF gegn Selfoss í CT forkeppnin. Við þökkum fyrir okkur. Sjáumst eftir smá. Jú, komið í sæl, kæru áhörundur. Við erum að hefja hérna leik FH 7 Njarðvík 3 hér á N1 mótinu. Það er fallegur dagur hérna á fyrsta degi á mótinu í dag. Við erum að sjá mikla takta og knattspyrnuspáin. Já, hún spáir góðri knattspyrnu hér í þessum leik. Skúli Geirdal heiti ég og mér til halds og traust er Sindri Már Stefánsson. Blessaður og sæl. Já, þetta er hörkuleikur. Já. Búin að vera hörkuleikir á báðum sem liðum í allan dag. Og þau ætla sér að klára daginn vel áður en þau leggjast á kottan. Já, ekki spurning. Mögulega smá kvöldvaka samt í millitíðinni. Já, það fylgir alltaf. Það fylgir. F-fangur hérna með boltan í byrjun leiks. Þeir eru sínum bláu treyjum. Já. Í þessum leik. Sólin skín á okkur. Gólan leiðilega köld. En leikmennunum er alveg sama. Ég held hún sé bara svona
passlega köld til þess að kæla mig niður í öllum sem hita sem við erum hérna með fyrir norðan. Ég held það. Já, góð snúður, að smá bakgrýning þarna, heldur áfram, hagnaður. Já. Þetta er efnilega sókn hérna. Reynir að koma honum fyrir. Sparkar aðeins í gervigrasið. Já, þetta er eitt af stóru mótorum í sumarið í yngri flokkum. Já, mótið er alltaf að vera stærri og stærri en eitt mótið, þetta er 34. en eitt mótið sem er haldið. Já, skemmtileg staðreynd. Og nú er spilað einnig á Akureyrarvelli og við erum líka með útsendingu þar. Já, í dag er útsendingu þar og á morgun. Hér eru við á velli 8. Já, það er vellur 14 niður á Akureyrarvelli eða Greifavelli sem er í beinni útsendingu. Já. Þar er Andri Freyr Björgvinsson að stýra skútunni. Gerir það vel. Gerir það mjög fagmannlega. En F-áingar hérna með boltan á miðjunni, menn allt í kring. Vel varist hérna hjá Njarðvíkingum. Geysast hér fram, snöggur. Menn með, fyrir. Var þetta skothreinlega? Það held ég. Ég ætla að gíska að hann hafi alltaf að reyna að skjóta og freista á frákastið ef hann hefði ekki farið inn. Það er nú ekkert Frost úti en hann Frosti, hann er úti á myndavélinni og er að standa sig svona líka prýðilega. Frábær skipti úr Loga í Frosta. Já. Öll náttúröfli með okkur inn í dag. Njarðvíkingar snýr vel inn í teiknum. Skotið þessi endar inni. Stöngin inn. Fyrsta mark leiksins og það er vel grænt og vænt í boði Njarðvíkinga. Tvær og hálf mínúta búnar að þessum leik. Nóg eftir. Mark komið. Svona þetta að vera. Kunnum að meta svona. Algjörlega. En koma beint. Þeir eru ekkert að liggja í skotgröfunum. Nei, sama hvað maður sér mörg, þá verður það aldrei þreytt að sjá góð mörg. Og talandi það, kemur það hérna. Talandi mörg. Þeir eru að hlusta á lýsingunni hérna á vellinum. Og jafna leikinn. Staðan orðin 1-1 eftir 3 mínútna leik. Þetta er alvöru. Já, það á ekki að gefa neitt eftir hérna. Nei, það er spurning hvort þeir haldi þetta út allan leikinn. Skora bara á mínútu fresti, það er spurning. Það er í alvöru tempó. Njarðvíkingar með boltan. Þarna 3 á 2. Yfirtala. Góð sending. Nei, ekki taka alveg nóg vel á mótunum. Heldur honum samt en þá kemur honum. Já, vel gert. Leysir á ágætlegur þessari stöðu. Það kemur. Heyrðu. Heyr alltaf boltanum með þá. Dansar þarna inn í tegnum. Ekki mark. Þetta er vel getað ennið inni. Já. Vel unnið til baka á Njarðvík. Vinnan aftur. Allarið aftur á markmanninn. Negla fram. Mikil barátta. F-áingar enda með boltan. Skemmtilegu snúningur hérna en Njarðvíkingar vinna vel tilbaka. Mikil gæði hérna. Við erum að fylgjast með EF forkeppninni. Við erum í raun að raða liðunum í úrslitakeppnina fyrir næstu daga. Já. Ætla hann að reyna að taka á rás en F-áingarnir stöðva þetta í fæðingu. Heyrðu, hér er no pláss, Geistu kantinn, hann er ekki að fara lengra og bara gerir það, fær boltan aftur Al-1 fyrir skotið. Já. Glæsilegt mark. Þarna sofnuðu Hafnfirðingar heldur betur á verðinum.
Hann hafði heldur betur nóg pláss hérna hægra megin. Já, það var óeigingjarn að senda hann fyrir. Já. Og markið auðvelt. Það skiptir ekki máli hver skorar, það skiptir bara máli að skora. Það liðið skori, það er að spila fyrir liðið. 1-2. FH voru fljótir að svara síðast. Spurning hvað gerist núna. Já. Það er ekkert sem Hafnfirðingar hata meir en að vera undir í knattspyrnuleik. Það er rétt. Fyrri hálfleikur hálfnaður, staðan 2-1 fyrir Njarðvík. Hér er útspark. Boltinn skoppar hérna og endar hjá markmannum hínum einn. Á, aðlangur endar hjá Norgun, þeir vinna hann 3-3. Markvörður FH velvakandi. Já, engin hætta. Kastar hann fram. FH geysast upp. Þeir eru að leita sér að marki. Þá inn á hana. Þetta er næst síðasti leikurinn okkar í kvölda þegar ekki? Jú, það passar. Fáum Snæfellsnes 1, Breiðablik 11 hérna í lokaleik. Já. Hér er spilað langt fram til degi til þess að koma svolítið aðeins, það er margir leikir. Já. En hér er barátta, en hann er sterkur, nautsterkur. Heyrðu, hér er kapplaup. Hann kemur hann. Já, markvörður FH var komið með hann í hendurnar. Þetta er bara hár rétt. Já. Dómarinn með þetta á hreinu. Æja, nú þarf að menna að vanda sig. Njarðvíkingar að vinna þetta auðveldlega hérna. Æja, nú er færi, plás. Ekki alveg þessi sending. Mikið barátta. Kapplaup þetta. Þetta er nú spæntanlega aukaspyrna. Já. Hann meiti sig þarna. En hann er sterkur. Hún er harka af sér. Þetta var mikið samstuð. Já. Ætlaði nú sennilega að reyna að ná hann að öxl í öxl en Já. gekk ekki. En enginn verður óbarinn knattspyrnumaður. Það er bara þannig. Það er svoleiðis. Þetta er hann staðinn upp og ætlar að taka aukaspyrnuna bara sjálfur, syns mér. Aðeins að kvinka sér í bakinu. Já. En það er bara flott. Takk þetta sjálfur. Okkar maður hérna. Frímann. Það gerir hann. Hann lætur sig bara vaða. Aðeins of hár hérna. Aðeins hár, hann alveg með fótinn sko. Já. Spurning hvort bakið að eitthvað aðeins verið að trufla hann. Já, hann er ennþá eitthvað aðeins að kvinka sér. Já. En ég held að jafni sig á þessu. Staðan enn 1-2. Þetta er ekki alveg að ganga eftir að það sendir að sé marka hverju mínútu. Nei, því miður. Hins vegar hörkuleikur. Hörkuleikur. Hér er aukaspyrna. Mikil barátta í mönnum. Mikil. Brotið hann á Elías Óli sem brotið af sér. Hanna, flottu snúningur. Með nóg pláss út á kantinum. Reynir að koma hann fyrir. Var ekki alveg jafnvægi. Er að vera að finna plássi út á kantunum Njarðvíkingar? Já. Þeir eru snöggir hérna fram á við. Já, mjög. Nýta sér það. Vinna boltan aftur. Er þetta 3? Frábær sending. Það er ekki takkan alveg með sér eins og hann hefði viljað. Og káketlega hann aðfangarnir. Tilbaka. Já, það er loka vel á hann. En hann heldur bara áfram. Fyrir. Og hann endar í markinu. Hann endar inni. Vel gert.
Það varnar tröllið sjálft sem að setur þennan í netið. FH 1, Njarðvík 3. 1,5 eftir að fyrir áleik. Þetta var sterkt. Þetta var mjög sterkt fyrir Njarðvík. FH voru farnir aðeins að sækja í sig veðrið en Njarðvíkingar eru eins og tölum snöggir fram. Nú gildir að svara fyrir sig. Væri gott fyrir Njarðvíkinga að hanga á þessu fram að hálfleik. Sletta farin í hálfleikin við þetta. Já. Sömuleiðis gott fyrir FH að minnka þess munni fyrir hálfleik og hér kemur skotið. Hefðu vel geta minnka munni þarna. Markvörður Njarðvíkinga varði þetta þarna og stóð sig upp og fagnaði. Hann er stór. Já, hann er stór þarna í markinu og hefur spilað vel á þessu móti, það sem ég hef séð allavega. Já. Þetta kemur boltinn inn yfir pakkan. Alltaf gaman að markmennur sem láta í sér heyra, sko. Já, það þarf karakter til að vera í markinu. Það er svoleiðis, alveg sérstakka karakterar. Já, það eru sérstakki karakterar sem vilja láta negla einhverjum boltum í sig. Gera allt sem þeir geta til að stökkva til þess að fá það í sig. Já. Það er mjög... Þetta er sérstakku trúflokkur en að samanskapi algjörlega nauðsynlegur. Já, algjörlega. Þetta kom aðfangar. Boltinn dansar hann fyrir framan teginn. Njarðvíkingar koma þessi burtu. Já, vel gert. Góð gappreying hann að. Geysist upp. Flautar þetta af hérna Steinþór. Já, hann flautar þetta bara til hálfleiks. Já. Þá er komið tími á hlé, bæði á leikmönnum og okkur sjálfum. Og hérna er þetta að fara aftur af stað, síðari hálfleikur að hefjast, Njarðvíkingar rúlla boltanum af stað og klukkan er farin að tifa. Staðan er 1-3 fyrir Njarðvík og skilabóðin til FH-inga hafa nú væntanlega verið það að reyna að klára sóknirnar sínar. Já, það held ég voru óheppnir að bæta ekki við þarna öðru marki. Markvörður Njarðvíkinga átti flotta vörslu þarna til lokin. Algjörlega og þetta þriðja mark Njarðvíkinga það verður til þess að þeir geta andað aðeins rólegra en þeir eru samt komnir hér. Þeir eru ekkert sattir. Nei, þeir eru komnir til þess að skora mörk. Já. Já, hérna vinnur boltan vel, FH-ingar í sól. Geysist fram, já, þetta er mikilvæg tækling út af með þetta. Flott tækling þarna. Það er innspark. Laumon þarna inn í teginn FH-ingar. Gekk ekki alveg en þeir eru ennþá með boltan. Fínt spil. Skemmtilega gert þarna. Það komið svo frá. Í bili. Í bili.
F-fangar vilja vantilega fá mark frekar fljótt í þessum seinni hálfleik. Þá eru þeir alveg komnir aftur inn í leikinn. Mikil bara að taka boltan. Já, gerir vel með mann í bakinu. Ekkert annað að gera. Nei. Já, heyrðu, þetta er bara ágætt skaplega. Þannig að beint úr innsparkinu og nær ekki að koma fyrir. En þetta er hornspyrna. Hornspyrna, já. Það er eitthvað pínu að flýta sér F-fangar. Það er algjör óþarfi á þessum tímapunkti. Já, nú eftir. Þetta lekur hann í gegn. Nær að skoppa hann á boltinn inn í, sko bara alveg á línunni líka. Koma F-fangar, byrja nýja sókn. Auka spyrna. Það er dálítið aukaspyrnur í þessum leik. Já. Það er greinilegt. Greinilegt að það er ekki gefin tóma eftir. Nei. Þetta vilja menn vinna alla leiki. Já. Hér er leikmenn eina tómu og ætla ekki að gefa hana neitt. Skotið! Og það er varið. Vel varið þarna á. Virkilega vel varið. Stekkur á hann eins og köttur og grípur hann. Fljótur að koma honum í leik. Frábær hugmynd. Og hann nær honum. Þetta er með betri sendingu sem við hefum séð hér í dag. Frábær stungusending. Algjörlega glæsileg. Flott hlaup hann að náða honum fram í markmannunum. Rétt nær að pikka honum. Og mark. Fjórað markið komið hjá Njarðvíkingum. Þetta er líka við þannig að maður sendi áhorfendur að borga þess meira inn á leikinn þegar þú færir svona aukalega. Það líka við. Virkilega flott sókn hjá Njarðvík. Byrjaði á markvörðunum sem var fljótur að koma honum í leik. Svo þessi drauma sending. Skemmtilegt að fylgjast með hálfgreiðslunum sko. Hinrik hérna með númerið sitt rakaði í kollinn í grænum stöfum. En nú þurfa F-fáingar samt á markið að halda. Já. En þá tími. Það er þá nógu tími. Það er bara að hreinsa langt. Já. Tíminn vinnur með Njarðvíkingum. Sko, markmaðurinn er ánægður með þetta. Það er fátt sem markmenn elskar meira en að tefja smá leikinn sko. Já, þeir kunna það. Þeir kunna það. Nei, þetta er alvöru karakter í markinu hjá Njarðvíkingum. Það sést langa leiðir. Mjög ánægður með hann. Innspark. Það verður að segja, Sindri, að innsparkin er að koma vel út í hér. Þetta er að skapa meira spil, þetta er fallegt. Þetta er skemmtileg breyting. Hérna er boltinn farið út fyrir markspyrna. Markið Njarðvíkur. Kemur hann langan bara. Já, geysast hér fram. Þeir eru rosalega snöggir. Mjög snöggir. Aðeins og först sending hérna fyrir. Hérna mátti engum muna, hann við marga með sér. Já, þeir voru fjórir hérna komnir. Það eru spurningum að reyna að finna einhvern þeirra í fætur, en jæja. Óheppinn í sendingunni. Já, þetta hefði geta gert út um leikinn. Já, algjörlega. En F-fáingar eru greinafættir að setja þungan á sóknina. Já, þurfa að gera það dálítið. Bara 6 mínútur eftir af þessu. Staðan 4-1 fyrir Njarðvík. Gætu verið að vinna með þeim að Njarðvíkingar eru konur við sólina í augun núna. Já, það er spurning hvort það hjálpa eitthvað. Gæti verið sniðugt að skjóta á markið. Já, algjörlega.
En það Njarðvíkingar sem er boltan og í sókninni. Leikur sér fyrir utan, reynir að finna skotið, finnur það. Skemmtilega gert þarna, hljónaði sér bara gegn. Það var glæsilegt. Hann skorar 5. marki komið á Njarðvíkingum. Það er spurning hvort Njarðvíkingar hafa verið svona svangir í matnum. Það er þá væntanlega ekkert eftir. Nei, mér finnst það ólíklegt að þeir voru svona svangir. Það er erfitt að segja þessa menn. Það komið aftur á stað. Það er ekkert verið að tvína hún neitt við þetta en Nei, Njarðvíkingar, þeir vilja meira. En það fá enga stöðu þetta. F-áingar. Þetta endar í hrömmunum á markverði Njarðvíkinga. Þvílík barátta. Mikil barátta í þessu. Pakk í vörn, já, nei, takk, segja leikmenn. Hérna, það er séns. Frímann. Reynir að halda boltanum inn á. Erfitt samt. Já. Hann lætur hotfánan eitthvað að finna fyrir þarna Frímann. Ekki alveg nú ánæður. Nei. Hotfánan gerði honum ekki neitt allt. Nei. Það þarf við. Kannski. En maður þekkir þetta. Maður að vera blóðheitur. Þú hefur sporkaði þá nokkra hotfánana, skal ég segja ykkur. Það hefur gert það. Njarðvíkingar með boltan, mikil barátta hérna á miðjunni. 5-1 kannski ekki alveg tölur sem að lýsa gangi leiksins því F-áingar hafa verið mjög sterkir hérna í þessum leik. Algjörlega. Það er bara hraðinn fram á því á Njarðvíkingum sem hefur verið að skapa þetta. Og hérna geti eitthvað meira verið að gerast. En koma að vinna vel tilbaka þarna F-áingar. Vel tilbaka. Svona vinna, hún bjargar mörkum. Já. Það er bara þannig. Algjörlega. Vinna vel tilbaka. Nauðsynlegt. Það er að spinna sólinn í augun á mönnum. Það er boltinn. Njarðvíkingar frekar bara pirra árið því að það skulle eitthvað vera að tegja leikinn sko. Þeir vilja bara halda áfram að skora fyrir mörg. Ekkert rugl. Það kemur boltinn en F-áingar koma þessu frá. Hér fer boltinn út af í hinn spark. Nei. Jú. Gert á endanum. Það er hinn spark. Aðeins að komast í hann. F-áingar vinna hérna boltan á hættulegu stað. 3-2. Það er auka spinna. Á stór hættulegu stað. Með við skotið hérna á hann sem var á mun lengra færi. Það held ég að þeir geti vel sett þetta á markið. Það er alveg fótur á Hafnfirðingum. Já, algjörlega. En það er spurning hvort að það sé einhver meiðsli hérna í gangi. Já, hann er eitthvað að kvinka sér. Þjálfarinn og liðslæknirinn hleypur hérna inn á. Alltaf gott að fá. Það skal ekki vanmeta lækningamáttin í því að rífa menn á fætur. Nei, algjörlega. Það virkar. Það virkar alltaf. Hvernig er hann tilbúinn? Ég segi hann taka hann. Já, nú er þetta fast ristaskott. Ég held að. Ég vil heila ekki sjá neitt annað. Nú er að passa pung, Njarðvíkingar. Ekki snúa baki, koma. Kemur þetta, já. Þetta var hörku spinna. Hörku spinna rétt. Þú last þetta rétt? Yfir, já. Áfram með smjörið. Það er hann rukka spinna. Já. Ég hleypu þjálfarinn inn á. Hann er eitthvað að kvinga sér. Þetta var vont. Það lítið eftir að þessu rétt rúm mínúta bara. Það er að bera hann út af. Við vonum að sé í lagi með hann. Já. En sterkur strákur þannig að við höfum fulla trú á því. Fulla trú að hann verið búinn að jafna sig fyrir morgundaginn. Já. En við erum bara dett inn í síðustu mínútuna í þessum leik. F1, Njarðvík 5. Já. Mikill markaleikur. Það er spurning hvort við fáum að sjá fleiri. Það er þetta tími. Þetta er potteinurinn.
Innspark. Þetta er vel spilað, gott þrýtingsspil hérna fyrir Aðeins og hár. Aðeins og hár. Nú er bara 20 sekundur eftir að þessu. Það Steinþór sé farin að líta á klukku sína. Já, búið að flauta á öðrum völlum þannig að það fer að líða á þessum velli líka. Já. Þannig að gott. Njarðvíkingar bara rólegir, sigla þessi land. Já. Fara sáttir á kottan í nótt. Já, ekki spurning. Hann ætla bara að prjón. Já. Og hérna flautar góðu dómar leiksins til leiksloka. FH 1, Njarðvík 5 og við þökkum þessum liðum kærlega fyrir frábæran leik.
Jú, góða kvöldið kæru áhörundur, hér er að fara á stað leikur Snæfellsnes 1 Breiðablik 11 hér á N1 mótinu á Akureyri. Góðu dómari leiksins Ásgeir er að fara að flauta leikinn á, Skúli Bragi Geirdalíti ég og með mér er Sindri Már Stefánsson. Blessaður og sæll, þetta er leikur í EF fórkeppninni. Síðasta leikur dagsins. Já, síðasti af mörgum sem hafa verið hérna í dag. Búið að vera mikið af tilþrifum hjá þessum liðum í dag einmitt. Já. Þannig að það má búast við góðum leik. Algjörlega, býst ekki við öðru. Býst ekki við öðru. Veðrið hefur leikið við okkur hérna á fyrsta degi. Algjörlega. Sólavörnin selst upp í öllum apótekum, þannig að já, þetta er góð fyrirheit fyrir næstu daga hérna á mótinu. Já, skulum vona það. Við verðum hérna næstu daga með útsendingu, við erum með 2 útsendingar í gangi núna á KTV. Yes. Hann annars vegar hér og svo er hann Andri á Greifavellinum. Yes. En hér eru Snæfellsnes í sókn. Skemmtilega gert þarna. Já, vel leist. Skotið og hann grípur þetta vel. Náðu honum ekki alveg. Markmaður Blika. Nógu föstum hana. Á myndavélinni eru við með, já eins og sumir vilja meina myndalegasta myndatökumann í teiminu, hann Frosti, og hann er að standa sig líka svona líka vel. Mjög vel. Þarna komið Snæfellsnes í smá færi, skot framhjá. Líka með boltan, vinnan á hættulegu stað þarna Snæfellsningar og ætlar að prjóna sig hérna í gegn en stöðar. Stóð fast í fæturnar. Smá hætta. Taka með fótunum hérna. Já, gekk ekki alveg. Ef einhver var að velta því fyrir sér, þá er þetta EF-fórkeppnin, EF, og við erum að raða hér í, já, riðla fyrir úrslitakeppnina. Já, hárrétt. Hver leikur skiptir máli? Boltinn hefur farið eitthvað. En þótt þessi síðasti leikurinn hér í dag, þá þýðir ekkert að vera að sofna á verðinum. Þeir sofna bara eftir. Algjörlega. Skotið. Og það er varið. Vel gert. Öruggar hendur. Þarna svo snúa. Hér keyra Blikar upp. Vel gert. Leita skoturu. Þarna hefur nú bara mátt láta vaða, er það ekki Sindri? Já, jú. Með sólina í augun og þá getur nú allt gerst. Hér er mikill sprettur. Hörgufæri senda fyrir. Nei, hann setur það bara í markið. Við getum ekki kvartað neitt yfir því. Nei, virkilega vel gert. Fyrsta mark leiksins mjög vel gert. Og það eru svona taktar kæru áhörður sem þið að venjast þeir eru að fylgjast með leikjum hér á N1 mótinu. Algjörlega. Í síðasta leik sáum við liðin svara fljótt. Það er spurning hvort að Blikar eigi svör við þessu. Áhorfendur vilja sjá fljótandi bolta. Já, og það viljum við líka því að við erum líka með hérna, við bjóðum upp á innspörk en ekki innköst og það er ymmið til þess að láta boltan fljóta og koma til spil. Algjörlega. Langur. Hér er smá kapplaup. Já, setja pressu, alveg hárrétt, pressa ofarlega, fylgja með. Kópressa hana innspark sem Snæfellsnes á. Blikar vinna boltan. Þetta er vel gert. Hérna finna skotið. Skjóta svo strákar. Kemur hana. Fínt spil hjá Breiðablik. Mjög fínt spil. Mark liggur í loftinu. Á, 2-2. Lyftur honum upp, aðeins erfiður bolti, skildi hann halda honum inn á. Nei. Og hann heldur erfiður útspark. Já, sýnist það, já.
Spark niður staðan. Já, Ásgeir veit hvað hann er að gera. Já. Þannig að Spark. Já, bláur við boltan. Sittur pressa á hann. Já, nei, þetta er bara ekkert rugl. Skemmtilega gert þarna að Blikum. En ná ekki þessari lokasendingu. Ja, eða hvað? Nei. Blikar er að komast ágætlega í yfirtölu hérna já, fyrir fram að mark Snæfellsnes. Ákveðlega. Tilbaka og fram. Liðin byrjuð af miklum krafti. Aðeins rólegra tempo akkurat núna. Já. Nú eftir að leiknum. Nú eftir. Fyrri hálfleikur ekki hálfnaður. Boltið fram. Finnur pláss. Já, keyrði í plásið, nóg pláss. Menn með þeir inn í. Góði varnarleikur. Mjög góð varnarleikur. Já, klukkan núna, hún er 9:30, langur dagur og morgun sömuleiðis. Já, og eiginlega bara ennþá lengri. Borða vel, drekka vel, sofa vel. Lykilatriðin. Og svo hlusta á þjálfara sinn. Yes. Það vitum við betur en okkur. Það fór í baki á honum. Já, hárrétt. Hárrétt. Eitthvað spilna. Þarna, tekur þetta sagt, þetta er bara flott, vel gert. En margir bláir þarna. Já. Snæfellsnes koma þessu frá. Geta nú að sótra. Nei. Og hann hættu bara að vaða. Já, geta þessu. Það er meiri þungi í sókninni frá Blikum akkurat núna. Já. En góð pressa. Heyrðu, hér er færi. 2. Reynir að prjóna sig þetta í gegn. Gekk ekki en ekki hættur. Þeir eru hættulegi fram á við. Já. Fljótir, stórir, lungnir. Varið. Fer hann út fyrir. Já, staðan 1-0. Þetta er enn galopið. Algjörlega, nóg eftir. Blikar reyna hérna að byggja upp smá sók. Spil. Bolti, hann er snöggur og hann heldur honum inn á. Vel gert. Góð barátta hana. Mikil barátta. Stendur bara upp. Aftur komin í boltan. Svona á að gera þetta. Stoppin eitt í gegn. Skotið. Frábærlega varið. Glæsileg markvarsla. Snæfellsnes ennþá. Þarna koma þér í burtu. Flottu sprettur þarna. Þarna hefði staðan hæglega geta verið orðin 2-0. Já. Snæfellsnes hafa verið að hlusta og gáfu í. Algjörlega. Við hafa verið að skiptast á að leggja mikið þungi í sónina. Hilmar nær þessum ekki. Guðjón, laglegt. Sleppur í gegn. Einn á móti markverði. Þetta var ekki flókið. Hann endaði inn í þessi. Hann endaði inn í þessi. Ég síntist hann að hafa farið í stöngina. Þú sást þetta betur. Markmaðurinn hefði þurft að vera aðeins fyrr að koma og mæta honum. Já, en virkilega vel klárað. Já, þetta var hörkufæri. Og hörku vel gert. 2-0 hér í þessum leik. Já. Og hérna er hann að sleppa aftur í gegn.
Þetta er að fara að loka á þessa sendingar og þessi hlaup hjá númer 9. Hann er sprækur. Mjög. Og með blátt hár líka. Við höfum ekki svoleiðis framtök. Hættulegu boltinn. Blíkarnir ná að hreinsa þetta í bili. Já, grípur þetta vel. Já. Nú er spurningum að reyna að færa Blikarliðið aðeins ofar á völlin. Snæfellsnes hefur verið að stjórna sókninni algjörlega núna. Góð pressa hérna að stoppa þetta uppspil Blikana. Já, sólinn skín hér en alveg eins og, já, klukkan gæti hreinlega verið 8 morgun eða bara hádegi. Algjörlega búið að vera topp fótboltaveður í dag. Já. Og topp fótbolti. Algjörlega. Það er 1 mínúta eftir að þessu hérna í fyrirháleik. Blikarnir freista þess að ná að setja 1 mark hérna. Væri sterkt. Hilmar. Vel lokað. Setja hérna Snæfellsnes aðeins og nálægt hérna. Hér geysast þið fram. Þetta er alltaf hættulegt. Vel gert. Þetta var að hann á að drepa þessu són alveg með fæðingu. Flottu varnarleikur hérna. Boltinn hefur farið hérna eitthvað undir. Undir bílinn. Já. Það verður að leita á honum. Það er ná honum. Þetta tók ekki langa tíma. Nei. Guðjón hérna á Miklusbretti. Enn og aftur, númer 9. Þarna þeir eru fattir að þekka þetta. Nú lokar á hann 3. Hér flautar góðu dómar leiksins til hálfleiks. Við tökum okkur stutthlé. Hér er leikurinn að fara aftur af stað. Blikar eru klárir og Snæfellsnes er að koma sér í stöður. Við erum von á frábærum seinni hálfleik. Breiðablik ætla væntanlega að setja svolítið kraft í sóknina og reyna að jafna leikinn. Nægur tími til þess. Já, þetta eru síðustu 12 mínúturnar í dag. Nú má alveg gefa vel í því það er hvíld framöndan. En það er spurning, Snæfellsnes getur líka gefið vel í og 1-2 mörk upp frá þeim myndu nú loka þessum leik. Já, Blikarnir eru staðránir í að lifa því ekki að gerast. Algjörlega. Já,
vinna hér boltan á mjög hættulegu svæði. Innspark, Snæfellsnes reyna þrýðningsspilið. Blikarnir stöðu þetta. Þarna nú plás hérna vinstra megin. Já, sækja upp. Á, nei, Snæfellsnes vinnur boltan og snúa Örn í sól. Reyna að koma hérna fyrir hotspinna sem fínur. Snæfellsnes á. Ekkert að þessu. Gilsi klárar hann að taka þetta. Það eru nokkrir hávaxnir þarna sem getur nú vel skallað þennan inn. Þarna Já. Kemur þriðja markið á Snæfellsnes. Þriðja markið. Það er alltaf hættuleysi í föstu leikatriði. Já, boltinn hann að Blikarnir náðu ekki að koma svo frá. Nei, þetta var líka einstaklega á hættulegu stað þessi hótspilna. Já, algjörlega. Nú þurfa Breiðablik að koma inn marki. Eitt mark myndi nú koma vel inn í þennan leik samt. Já, algjörlega. Og setja hann í svolítið uppnám. Hristi upp í hlutunum. Gott stopp hérna. En mönnum fyrir vestan er kennt að sigra. Þarna, flott vörn. Það er eðlilega komið svolítið þreytt í menni. Þetta er náttúrulega síðasti hálfleikur í síðasta leik dagsins. Já. En það þarf einhvers staðar að finna auka byrðina núna. Nú er að duga að drepast. Boltinn inn fyrir færi. Flott vörn hana. Mjög flott vörn. Björgun. Hann er búinn að vera með og alveg í vasanum. Algjörlega. Hann hefur eitthvað mitt sig hérna. Og svo að tæklingin hafi verið löglega. Það verið einhver smá snerting hérna. En huggandi orð frá þjálfaranum eru nú, já, með töluverðan töframátt þegar kemur að lækningum. Algjörlega. Það er skipting. Hotspinna. Sá mark. Úr slíkri hérna rétt á hann. Slæna frá. Og nú er færi á skyndisón. Vel gert að setja hann það fram. Nú þarf að hlaupa. Þetta er bara frábær vörn. Algjörlega. Vel unnið tilbaka hana. Glæsilegt. Þeir snúa sér sér í hag. Komið sér spil. Það eru margir grænir hérna í kringu þá. Þetta er erfitt, þetta er að finna sér plás. Þá spurningum að senda hann yfir. Skipting yfir getur oft gert. Yes, heyrði í mér. Aðeins og föstur. En það verður þéttur dagur hjá okkur á morgun og að gera að fylgjast vel með útsendingunum á KTV. Já, algjörlega. Það byrja strax klukkan 8 í fyrramáli og verðum fram á kvöld. Snæfellsnes með boltan. Þarna vel spilað og það er mark. Já. Það er mark. Vel klárað hana. 4-0 fyrir Snæfellsnes. Nú þýðir ekkert að hengja haus. Nei. Ekki neitt. Bara reyna að klára þetta. Halda áfram. Berjast. Eitt mark. Já, það getur komið bros á vör fyrir kottan í kvöld. Algjörlega. En þetta leikmenn Snæfellsnes ætla ekkert að gefa það neitt frá sér auðveldlega. Nei. Það þarf að vinna fyrir mörkunum. Það þarf að vinna fyrir þessu. Já.
Þessi endar út af, það hornspyrna. Já. Líka eru fann að læra það þarf að passa mennina vel af því að ef menn sóna verðum hér þá er því það bara mark. Svo einfalt er það. Búið hættulegar hornspyrnur. Mjög. Kemur hérna inn á fjárstöngina. Farinn í bakið. Enda hefur farið í hendina á honum. Í hendina. Engin mótmæli þar. Nei. Enda bara hárrétt. Algjörlega hárréttu dómur. 6 mínútur eftir á hérna hjá okkur. Snæfellsnes með boltan. Það bara prjóna sér þetta í gegn. Rosalega vel gert. Nokkar maður hann mættur. Já, hann er búinn að stöða nokkur uppleipin. Heldur betur. Vel með á nótunum. Snæfellsnes heldur pressunni bara áfram. Sjá okkar mann nummið 3. Hann er til í að fara í alla tækningar. Já. Það er hornspyrna. Hann tekur svona ekstra langt í burtu. Mátti alveg koma aðeins nær. Já, gerir það. Það er bara að taka hornið á næsta velli. Það eru nokkur horn náttúrulega hérna. Já. Ekki skrítið að menn ruglist. Markmaður slær þetta frá. Skotið. Skotið og vera aftur frábærlega. Og skot sem endar inni. Við erum að fá hér 5. mark leiksins og það er Snæfellsnes sem skorar það. Skemmtilegt skot þarna niður í hornið, óverjandi. Já, þessi var óverjandi, við verðum að segja það. Gekk erfiðlega fyrir blikana að koma þessu í burtu og Snæfellsnes refsaði. Við verðum að gefa markmanninu það að hann var búinn að slá hann frá og verja hann vel þarna rétt á undan. Já, algjörlega. Blikar byrja að rúla boltanum á milli sín. Ekkert stress á þessu, bara spila sín bolta. Hærinspark, Guðjón setur hann út af. Þegar það eru 4 mínútur eftir. Já, 4 mínútur eftir. Við getum vel verið hérna í 4 tíma í viðbót. Já, algjörlega. Alltaf gaman að horfa á góðan fótbolta. Algjörlega. Já, hér liftaði boltanum úr innsparkinu og það má auðvitað ekki. Nei, þú mátt taka pínu snertingu og síðan skjóta hann með sátt og þú getur. Já, en ekki beint. Það voru Snæfellsnes að sleppa í gegn en hann misti aðeins jafnvægið þarna á lokasprettinum. Þessi endar í hönskonum hjá markmanninum. Sér kemur hann fljótt í leik. Fram í boltan. Mikil barátta í Blikunum núna. Já. Klára þetta. Þarna, góð sókn. Það er svo fórsendingarna. Þetta var efnilegt. Já, gekk ekki alveg eftir. Það eru fullar rólegir hérna. Já, pollar rólegir. En það gengur eftir. Koma blikarnir aftur. Flottur bolti og þarna kemur markið. Þarna kemur markið. Þetta er það sem við erum að segja. Það borgar sig að halda áfram. Algjörlega. Þýðir ekkert að hengja haus og hætta. Það skila mörkum. Já. Eitthvað verið að hlúa leikmanni Blika hérna. Staðan 5-1 fyrir Snæfellsnes. 2 mínútur eftir á þessu. Ánægð með Blikana að ná að koma inn marki. Já. Þetta skiptir allt máli fyrir sjálfstöðið. Það koma Snæfellsnes. Geysast þeir í són, margir bláir. Það getur verið að skilja neitt marga eftir. Nei. Tilbaka. Sækja allir saman. Já.
Erfiður bolti. Bolti inn í hættuleg. Hver tekur frákastið? Það eru bláir. Og þeir taka boltan, reyna að finna skotið, finna það ekki. Blikar enda með boltan. Koma hans í burtu. Mikill barningur hérna fyrir framann Teig. Blika. Og það enda með sendingu fram. Skyndisól, hlaupa nú. Maður með þeir inn í Teig. Kemur væntanlega fyrirgjöf. Hún kemur en endar beint í fótunum á Snæfellsnesingum. Hér eru við í síðustu mínútu leiksins. Það er hóspilna. Þetta er með í síðasta. Og hér flautar frábær dómari leiksins til loka. Lokatölur í þessu leik 5-1 fyrir Snæfellsnes. Þetta er síðasti leikurinn í kvöld. Já. Þannig að við þökkum bara fyrir okkur og sjáumst í fyrirmáli. Já, hlökkum til að sjá okkur þá. Já.